síðlasumars, getum við sagt. Það margt í boði hér í kvöld. Hérna aftast í þættinum kemur MC Gauti. Marja Lilja ætlar að ræða við hann plötu sem hann að gefa út, en þau ætlar líka að ræða bara samfélagið og stöðu rapparans í samfélaginu. Áður en að því kemur þá fær Marja Lilja hingað gesti við rauðaborðið. Það eru strætófarþegar. Það er svona ákveðin áfangi sem var í gær. Það var verið að bæta leiðakerfið. Veitir kannski ekki af. Við sem höfum ferðast götur Reykjavíkurborgar, vitum það eru allar götur stíplaðar og það þarf eitthvað að gera til þess að aftra því. Í dag byrjaði háskólarnir byrjuðu í dag og framhaldsskólarnir byrjuðu í dag og ég held að allir hafi átt að segja á því umferðinni áðan að það væri ansi gott ef að fleiri fari í strætó og strætó að bæta þjónustuna. Ég vonu það að fleiri fari í strætó. Ég hef verið hérna með, eða var fyrir 2 vikum, tók upp þráð sem ég kallaði rauðaþráðinn. Þá fékk ég hingað fólk til þess að ræða svona stöðu vinstrisins og sósíalismans á Íslandi og í okkar heimshluta. Og ég ætla að halda því áfram núna í kvöld, taka upp þráðinn með Sólveigu Önnu Jónsdóttur, formanni Eflingar og sósíalista og ætla að ræða aðeins við hana stöðu vinstrisins, stéttabaráttunnar og sósíalisma hér heima og erlendis í svolítið ítarlegu viðtali. Áður en að því kemur þá kemur Ólafur Þór Harðarson. Hann kom hérna fyrir viku síðan á mánudegi og var svona að fara yfir stöðu flokkana í aðdraganda þess að þingið að fara að koma saman og fleira. Hann ræddi þá við Björn Þorláks en þeir náðu ekki alveg að klára yfirferðina, þannig að Ólafur kemur hérna á eftir og klárar þá flokka sem hann náði ekki að fara yfir áðan en núna í viðtali við Sigurjón Magnús. Það voru fréttir af því í síðustu viku að það fundust annarlegir laxar í ám og Jóhannes Sturlaugsson, líffræðingur, fiskifræðingur, sérfræðingur í laxum, var þá að segja okkur frá hættunni og hann hefur svo sem gert það áður, hérna við rauðaborðið og miklu víðar, að benda á að strandeldið tímasprengja sem að mun springa og þá munur laxar ganga upp í ár hér og það verður erfiða mengun og íslenski laxastofninn gæti hirt sögunni til. Marja Lilja fær Jóhannes hérna á eftir og þau ætla að fara yfir þetta mál. En þetta er það sem í boði núna í kvöld á rauðaborðinu. Við vorum með fréttir hérna áðan og við verum með fréttir aftur á morgun og rauðaborðið aftur á morgun. En ég ætla bara að minna á eitt að það sem að drífur rauðaborðið áfram er sá hluti áhorfenda og áheyrenda sem hefur gerst áskrifandi og færir okkur afl til þess að halda út í samstöðunni og vonandi aukið afl til þess að byggja hann upp. Ef þú vilt slást í þann hóp, bakkjarla samstöðunar, þá hvet ég til þess að fara inn á samstöðun.is, það er hnappur sem ástendur áskrift og skráði fyrir áskrift. Grunnáskriftinn er aðeins 2.750 krónur sem mér er sagt að sé hlægilegt verð með það efni sem við búum hérna til. Þú mátt borga meira þú vilt og þið sem að kjósið getur látið áskriftina að renna þessi félagsgjöld inn í Alþýðufélagið og það er Alþýðufélagið sem á og rekur samstöðuna. Þetta er tilraunaverkefni, bæði það svona hvernig við búum til efni og hvernig við búum til sjónvarp og útvarp, en þetta er líka tilraunaverkefni það hvort að það sé möguleiki að byggja upp öflugan umræðuvettvang og vonandi öflugan fjölmiðl í framtíðinni sem er fyrst og fremst í eigu áhorfenda og áheyrenda. Sjáum til hvernig það gengur. Ef þú vilt taka þátt í þessu, þá áttu að kýla á það og fara inn á samstöðun.is. En við ætlum að skjóta hér inn örstuttum auglýsingum og svo kemur Marja Lilja og ræðir við Jóhannes Sturlaugsson, laxasérfræðing. Ég heiti Þórhildur Þorleifsdóttir. Á samstöðunni er fjörug, opin, skemmtileg og gagnrýnin umræða allt milli himins og jarðar. Samstöðin á erindi inn á öll heimili. Húnavellir gistihús. Gisting og tjaldstæði á góðu verði. Morgunmatur og kvöldmatur, sundlaug, heitur pottur og íþróttasalur. Tjaldstæðagestir hafa aðgangað öllu sem tilheyrir gistihúsi. Ef þú átt ekki tjald eða svefnpoka þá höfum við það á staðnum. Upplýsingar í símum 848 7012 og 861 2319. Tölvupóstur hunavellir@hunavellir.is. Hvar skrái ég mig í áskrift? Samstöðin.is. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum.
Já, komið sæl og velkomin að Rauðaborðinu. Ég heiti Marja Lilja og hjá mér Jóhannes Sturluson, líffræðingur og hjá Laxfiskum, rannsóknar maður. Er það ekki rétt deilað? Jú, ég með rannsóknar fyrirtæki Laxfiska. Það hefur borið svolítið á laxafréttum. Síðasta vika var svona svolítið undirlögð og þú átti nú þinn þátt í því. Hefur verið að taka sýni meðal annars af fiskum sem hafa verið að hafa fundist í ám og ekki þótt svona eðlilegir. Já, nei, það eru þessir sjókvíaldislaxar eins og vitna til. Þeir gerðu vart fyrir sig, sást fyrst á mynd hjá veiðmanni í Haukadalsá og það var brugðist skart við, Stangveiðifélag Reykjavíkur sem leigir stangveiðiréttin í ánni og veiðifélag Haukadalsár. Fengum við til að fara á svæðið sama kvöld og það nú stutt nóttin þessa sumarvikurnar þó að það sé nú fara að halla hausti en ég veiði sem sagt í náttmyrkri með ljósi og mér gafst færi á að kíkja á aðstæður þarna varðandi þessa sjókvíalaxa og náði 2 og svo einhvern 6 sem voru á þessu stærðabili sem að sjókvíaldislaxarnir voru af sem ég tók til að geta fyrsta öryggi síni af líka. Þannig að já, ég fór þarna síðan til þess að kannski að klára hvernig þetta gekk fyrir sig. Þá var það nú þannig að sjálfboðaliðar á vegum Verndarsjóðs villtra laxa eða sem heitir North Atlantic Salmon Fund fóru daginn eftir nokkrir með net og dró á og þá bættist einn sjókvíaeldislax við og síðan var einn gruggur veittur í net upp í vatni fyrir viku og ég fekk hausinn á honum þannig að þessi sýni eru öll komin í greiningu hjá Matís og væntanlega fæ ég niðurstöðurnar í vikunni og þá greini ég frá því þá erum við að tala hvaðan þeir eru upprunnir, það er að segja úr hvaða sjókvíum. Ég er búin að greina þá samkvæmt útliti og að hluta til samkvæmt reistri þannig að þeir séu sjókvíaeldislaxar og svo kemur hitt á daginn en kannski bara til þess að Getur þú þá greint, bara nú spyr ég eins og leikmaður, getur þú þá greint úr hvaða kví þeir koma með sýninu? Já, erfðasýnið gerir það að verkum að við fáum erfðamengi þeirra og það eru ákveðnir partar sem eru skoðaðir þarna í þessu tilviki af því og það er haldið utanum erfðagögn frá hængum sem eru notaðir til undaneldis til að framleiða norsk laxaseiði sem eru notuð í þessu sjókvíaeldi þannig að utan haldið á þeim gögnum hjá Hafró þannig að ég fæ sem sagt gögnin frá Matís tala við erfðafræðinginn og Hafrannsóknastofnun hann samkeyrir gögnin og þá sjáum við úr hvaða kví þeir koma og svo er hægt að nýta þetta áfram og gögnin sem að mitt rannsóknarfyrirtæki safnar eru síðan nýtt inn í gagnagrunn á landsvísu yfir þessa fiska því það er landshagur að þetta sé allt á einum stað en það eru sem sagt 2 aðilar í rannsóknum á sjókvíaeldislöxum hérlendis, það er Hafrannsóknastofnun sem er stóri bróðir og svo mitt rannsóknarfyrirtæki en það er þegar að vera að tala það er verið að tala þetta margir fiskar og hitt þá er þetta erfitt að stramma sig af hvað þýðir það. Við vitum í fyrsta lagi að það er sjókvíaeldislax eða eldislax hefur sloppið úr kvíum hér við land. Það er fyrsta stigið í þessar alvarlegu stöðu sem nú er uppi og þá kemur upp spurningin í hvaða mæli og hvaðan og það og það er dálítið athyglivert reyndar að alltaf skal þetta vera með sama laginu það er að segja
þeir sjást fyrst í ánum og þá einhvern veginn allt í einu dúkka upp upplýsingar, jú það var akkurat gat hérna á einni kví eða tveimur eða hvað það var. Og er það þá upplýsingar sem koma frá hennu opinbera eða er það frá fyrirtækjunum sjálfum? Það frá fyrirtækjunum sjálfum í þessu tilfelli sko kemur allt í einu, já það var hérna gat á kví hjá okkur og jú, býtu, hvenær var það gat komið? Já, það var nú tekin mynd af gatinu hérna 3. júlí en býtu við, 5 vikur setna þá koma upplýsingarna. Þetta auðvitað það sem maður fer fram á að sé rannsaka hvað veldur því að þetta sé svona því að kerfið, það er alltaf verið að segja okkur að kerfið utan þetta sjókvíaeldi sem auðvitað stór hættulegur iðnaður sko af því að hann eyðileggur náttúrulandsins á landsvísu með erfðamengun og innfjörða með annarri mengun en okkur er alltaf sagt, já þetta er orðið svo gott kerfi hjá okkur, það er alveg sama hvar þú lítur á þetta, þá er þetta að virka. En meiri segja það sem er sko einfaldast og ætti að virka strax frá fyrsta degi þegar vandamálin byrja, það er ekki að virka. Það er til dæmis þetta, okkur voru þessar upplýsingar ekki komna fram. Jæja, menn koma kannski með einhverjar útskýringar á því. Er tilkynningarskylda? Þá í auðvitað tilkynningarskylda og leyfin byggja á því og ég meina í rauninni á að taka starfsleyfi af aðilum eða ástunda svona trassaskap. En ég verð að bæta við, það er líka nauðsynlegt að heyra núna þetta mörgum dögum seinna, hvernig stendur á því að Matvælastofnun er ekki búin að gefa út yfirlýsingar það hvað voru margir fiskar sem að hugsanlega slupp úr kvinni því að í þessu tilviki er búið að slátra upp úr kvinni. Einungis 3 dögum eftir að gatið fannst, kannski var það ekki til unni, ég spyr, en allavega það er búið að slátra upp úr kvinni og okkur er sagt að þessi Excel-skjöl eða þessi töflureikningsskjöl yfir hvað fer í kvinna og síðan hvað drefst á hverjum tíma meðan að eldið er í gangi og síðan á lokum allir sem öllum fiski sem slátraðir að þetta sé allt lagt saman og upp á fisk þannig séð og niðurstöðan liggi alltaf fyrir. En býtu við, það er búið að slátra upp úr kvinni 5 vikum seinna vitandi að það er slysaslepping í gangi og hætt á ferðum í ámlandsins, varðandi erfðablöndun. Nei, það er ekki ennþá komið, það er engin æmt eða skræmt. Hver var fjöldin? Ef það var ykkur óvissa, nú svona, af því að þetta er svona, þá hljómar það þannig að það sé eitthvað slæmt mjöl í pokahotninu og ábyrgðin sko á að alveg sama hversu illa hefur gengið að ná í upplýsingar hugsanlega frá eldisaðalunum, þá ber Matvælastofnun fulla ábyrgð á því að vera ekki búin að tjá sig almennilegum málir. Vantar einhverjar upplýsingar, ef upplýsingarnir eru ekki nægilega marktækar sem eru til, þá að lágmarka birta þær og vera með þá fyrirvara sem er á gögnunum og það gildir sko fjöldi laxana og stærðar bilið, bæði í lengd og þyngd því að menn verða að hafa aðeins fyrir sér sko að hverju eru þeir að leita og það er nú ekkert auðveldar en í þessu tilfelli því að það er nýbúið að slátra fiskum þarna og það er bara hægt að fara í bókhaldi býtu hvaða stærðir voru þetta. Þannig að þetta er svona sko... Já, þannig að þú ert að segja þannig að það er í rauninni, ef það sleppa fiskar úr svona kví, þá fer það svolítið eftir aldurspilinu á þeim og stærðinni, svona hvert er í leita og hvað er fara? Það er nú eitt, en líka bara viðbragði sem að menn eru að undirbúa. Það skiptir öllum máli. Er þetta 100 fiskar? Er þetta 1000 fiskar? 2000? Fleiri? Það þarf að koma fram og það þarf ekki að fara að bjóða mann upp á það að það sé einhver skekkjumörk í gangi varðandi kví sem er með fullorðnum fiski, við erum ekki að tala um seiði. Það sé leyfilegt að vera með kannski það sem að mann grunar að menn komi svo fram með einhver upplýsing og segi, já skekkjumörkin eru eitthvað ótrúlega hátt. Ég vil ekki segja að mann grunar að sé eitthvað á leiðinni því að þá þetta gengur þetta ekki upp. Við getum ekki verið með skekkjumörku upp á 100 fiska, ég tala ekki 1000 því að náttúran þolir það bara ekki og síðan er af því að við erum að tala um þetta sjókvíaeldi sem að svona formlega heitir
eldi í opnum sjókvíum af því að þær eru opnar og þetta eru netpokar sem eru notað. Þetta bara eðsta útgáfan sem búin að vera í gangi í meir en hálfa öld frá því þetta byrjaði í Noregi og það svona dálítið það nú einhver teikn á lofti að menn vilji gera betur. Það var nú viðtal í sjónvarpinu áður en ég gleymi því við umhverfismála ráðherra í gær, Jóhann Pál, að það væri verið að útbúa eitthvað frumvarp sem væri, ég get ekki betur skilið en svo að það ætti að láta fjara undan þessu með einhverjum sólarlags ákvæðum, bara þessa hefðbundnu þetta hefðbundna eldi í netkvíum og annað tæki við, því að það eina sem að í rauninni getur bjargað málunum, því að meðan þetta stunda þá gengur ekki upp að vera að tala einhverja framþróuna svona. Ég sá að atvinnumálaráðherra datt í þann pitt að vera að tala að það væri bullandi framþróun á þessu sviði sem myndi hjálpa til. Sú framþróun búin að vera í gangi í hálfa öld og hefur ekki skilað neinu. Já, maður kannski má sín lítils ef að gögnin eru til staðar en það ekki tekið til þeirra eða... Já, það eitt, en framþróun, tæknilega framþróun, þú getur ímyndað, þú ert með netpoka, eins og þessar kvíar eru, og bara netpokar, alveg saman hvort þeir eru í trollum eða þarna eða annars þar, það kom alltaf gott á. Það ekki hægt að framþróa það. Þess vegna eru menn neyddir orðið í dag eins og það sem er leyft en þá, til að vera með lokaða sjókvíar. Þeir eru að færa sig sjálfur normenn í lokaða sjókvíar, búið að banna eldi í Kanada og víðar á viðkvæmustu stöðunum og bara á sömu svæðum algjörlega. Það ástæða fyrir því og ástæðan fyrir því að menn fari ekki í lokaða sjókvíar af því að þeir eru ekki neyddir til þess og þá af því að þeir græða minna að vera, þetta alltaf spurningin, hversu lengi erum við tilbúin að sætta okkur við það að menn geti sagt, já við þurfum að græða svo miklu meira heldur en að eðlilegt eða við þurfum að græða þetta mikið, jável þó að kosti náttúruna einhverja laxastofna og kannski alla á endanum, af því að við getum ekki sætt okkur við það að græða minna með því að nota lokaða sjókvíar eða að nýta landeldi þar sem að hægt að komast í vatn og heppilegt svæði fyrir það. Þetta á ekki að vera í boði og ég segi bara, það að stætt að gera meiri segja með þetta rusl sem að sjókvíarnar eru, þá þetta, meðan það að fjara undan þessu, meðan menn sem ganga frá málum þannig að finna leiði til að hjálpa þeim út úr þessum geira þegar að þessum leifum lokið. Það segja svona, ef ég mann það rétt, einhvers staðar kringu 2030, eða í kringum 3. áratugin núna, það eru nokkur áriðast, þeir hafa nokkur að þá getum við nýtt þennan tíma og ég sé bara að ríkisstjórnin getur byrjað á því strax að framþróa stjórnsýsluna. Þar óplæður akur sem hægt að yrkja bara strax í dag. Bara láta kerfið virka, fyrsta lagi eftirlitskerfið sem að atvinnumálaráðherra var nú einmitt spurð úti núna í vikunni og svari var nú ekki nógu gott, þess vegna ætla ég að hjálpa henni aðeins með það. Það ekki eðlilegt að menn hafi eftirlit með sjálfum sér. Á þessu sviði þar sem þeir eru búin að sýna alveg endalösa, við getum kallað það bara eins og brotavilja. Því það brotavilji þegar þú stendur ekki þína plikt og veist að náttúran undir. Og svarið sem hún gaf að þeir hefur gott aðgengi, auðvitað hefur maður gott aðgengi að sjálfum sér, en eiga þá bara ekki allir að hafa eftirlit með sjálfum sér. Veitingageirin, hvaða geiri sem með þessi rök, þá getum við sleppt öllu opinberu eftirliti. Þetta einmitt staðurinn þar sem að opinbera eftirlitið ætti að vera algjörlega fölskvalaust og helst ríkisrekið, þannig að einhverju peninga geti ekki spilað inn í. Þannig að framþróun í stjórnsýslunni meðan að við erum að losna við, segi það bara eins og auðvitað vill ég losna við sjókvíaeldi, því að það eyðileggur lífríkið okkar. Við höfum aldrei sætt okkur við það að flytja inn framandi dýrastofn og viljandi og með handafli núna, blandan við innlenda dýrastofna. Við erum með framandi dýrastofn því að þetta Atlantshafslax, norski laxinn, en hann á allt öðrum uppruna en okkar og hann kynbættur áratugum saman líka í ofanlag og við erum að keyra hann inn og blanda við villtalaxinn sem búin að þróast árþúsundum saman, þróast til þess að aðlagast ákveðinu þróast ákveðnum
ætisvæðum í hafi þróast að ám þar sem hann þarf að stökkva eða ekki stökkva og svo framvegis. Þetta ætlum við að eyðileggja og þar með eyðileggja eiginleika laxastofnana og þar með eyðileggja laxastofnana. En hvað hérna bara hvað þýðir það í rauninni ef að þeir myndi blandast og hvaða þýðingu myndi það hafa til dæmis fyrir lífríki, annað lífríki í ám, af því að nú er allt auðvitað tengt. Myndi þeir síður ganga upp í árnar, hver er munurinn? Munurinn sá bara að þeim gengur verð að lifa af. Það er nú fyrsta versið og þeir munu verslast upp og ég er ekki að segja að við getum þetta setið eftir með einhverja norska stofna hérna all land sem er á allt öðrum meiði. En þetta er eins og þú segir allt samanskúað. Af hverju förum við ekki bara og aftur í tíman, við vitum það sem við vitum í dag og það er krosstengsl í vistkerfinu. Þetta er fæðuvefur, þetta er svona allt samtengt og þegar þú ert að eyðileggja eitt, þá ert að hafa áhrif á annað. En svo ofan í kaupið, þá erum við með þessa laxastofna að þeir eru að berjast fyrir tilveru sinni í dag af því að það eru breytingar, umhverfisbreytingar sem við höfum heyrt mikið talað sem er í gangi og gera þeim lífið erfitt, bara svona í grunninn, erfiðara heldur en verið hefur. Við höfum kannski haft það svona skást kannski af þessum þjóðum sem eru með laxinn í sínum ám hérna á Íslandi, að segja má, bæði út af svona landfræðilegri staðsetningu okkar og síðan hérna út af því að við höfum hugsað vel laxastofnana og það er kannski ágætt að taka það áfram því að af hverju erum við Íslendingar hérna? Af hverju erum við þjóð? Af því að við höfum gengið nægilega vel lífríkið, náttúruna okkar. Og ætlum við loksins þegar við höfum alveg endalausa þekkingu á því hvað það þýðir að fara illa með náttúruna. Ætlum við þá að segja, já, það eru þarna einhverjir forríkir kallar sem að þurfa að græða þetta mikið. Þeir segja bara, þetta gengur ekki, við erum vanir að græða þetta mikið og það bara kostar það að við eyðileggjum hjá okkur náttúruna. Er það virkilega eitthvað sem við getum sætt okkur við? Ég segi nei og það undanlátssemin er það mikil að það er búið að aflið sem þessir aðilar, þessir peninga aðilar hafa er alveg greinilega gríðalegt. Því að bara þegar að síðasta frumvarp var lagt fram, lagafrumvarp, og ég gekk nú þá fyrir atvinnum veganefnd þingsins til þess að miðla því sem ég veit þessi mál, þá var einmitt búið að fella burtu ákvæði sem bytu á þá. Af því að eins og ég nefndi nú með þessi viðtali hérna það peningasekti fyrir einhverja kalla sem maður veit ekki aura sinna tal og setja það bara í einhvern dálk, það skiptir engum máli. Þeir verða að missa réttin til að ala fiskinn til þess að skipta einhverju máli, eins og ég nefndi til skýringa hérna það ef einhverjir væri að keyra fullir á bílum og þeir sem væru ríki fengi alltaf að borga sig út úr því og hinir eru settir í steinum og mistu prófið. Ég meina, hvers konar bít eru það? Það vita allir hvað það hefur í för með sér. Þeir sem eiga nú pening, þeir halda bara áfram að keyra fullir. Og það er það sem þeir hafa gert í kvíaeldinu. Þeir keyra bara fullir að því leytinu til að eftirlitið með sjálfum sér sem er svona ægilega aðgengilegt og þægilegt fyrir þá, já, fyrir þá það skilar bara ekki því sem það á að skila. En ég er að velta fyrir mér svolítið einmitt þessu eftirliti hins opinbera og svona er það þá háði að fá upplýsingar frá þeim sjálfum, tilkynningar göt og annað, og er það þá hérna og bara þú og svo sjálfboðaliðar eða eigendur ána sem eru að sinna í rauninni eftirlitshlutverkinu? Í ánum er það þannig að þetta verður að koma fram annarkvort í veiði eða við eitthvað eftirlit svona, en í eftirlitshlutverkið í kvíunum það fer algjörlega fram af þeirra eigin hálfu og það er bæði þessi
netbókamál en það miklu meira því að við erum búin að heyra fréttir núna vikum og mánuðum og árum saman af því dýraníði sem á sér stað því að það 4/5 hver fiskur að veslast. Já, þetta er virkilega sorglegt að horfa á. Já, og það nú eitt. Hvað eiga mörkin að vera þar? Á þetta að fara niður í það annað hver fiskur drefst til þess að menn séu sáttu við að segja stopp. Eins það með drullun og skítin sem fer á botnin og drefur all lífríki þar. Svo það eiturefni sem eru notuð til þess að eyða laxalúsinni sem búið að vera bara á eilífum undanþáum núna sem átti víst aldrei að nota hér í upphafi að sagt var og þau eyðileggja krabbadýrin og annað og síðan allt upp í marflætnar í fjörunni því að þetta nú stutt undan landi og hitt og þetta og það eru fuglarnir og eins og við vorum að tala þetta er allt. Dæmin eru bara, við þurfum ekki einu svona að vera að ganga í gegnum þetta allt sjálf, þetta vissum við þegar við byrjuðum á þessu. Ég meina við höfum þetta dæmi, minkaræktin fór nú svona. Já, en þetta er miklu verra því að við lifum núna á 21. öldinni. Við erum alla þessa þekkingu. Við erum með dæmi frá Noregi, Kanada, hvað sem þessi iðnaður hefur verið það sem allt hefur farið til andskotans. Við segjum það bara eins og er. Meirihluti ána erfðablandaður í Noregi, mesta hættan sem steðjar á laxinum er þetta sjókvíaeldi og umhverfis áhrifinu sem hann að gangi í gegnum eins og aðra lífverur. Og á þessum tíma að velja það að bæta þessum ófugnuði við, það er þetta gjörsamlega óásættanlegt. Þannig að núna verða menn bara að girða sig í brók og segja við bara finnum leið til þess að hjálpa þessum aðilum ef þeir vilja halda áfram í eldi þegar þessi sjókvíaeldis leyfi renna út með því að færa sig yfir í lokaða sjókvíar eða færa sig upp á land í landeldi en við ætlum ekki að láta náttúruna sem sagt fara til, við getum bara sagt, fjandans. Því að hvað er laxinn annað en mikilsverður hluti á náttúrunni? Hann í öllum helstu ám sem renna til sjávar hér á landi og við erum að tala ótrúlega fjöldastofna. Þetta er ekki bara svona málfarslega þá segja mann oft laxastofnin, en þetta eru ekki bara tugir, þetta er á annað 100 stofna. Þarna sem að það vissi ég ekki. Þannig að þeir eru allir búin að aðlagast hver sínu svæði. Ég sá alltaf fyrir mér svona íslenskan lax sem að vera svona við værum að venda en það er sem þetta ekki þannig. Nei, en þeir eru í rauninni allir jafn mikilvægir og við höfum engan rétt á að ákveða að þessi skuli lifa og þessi skuli deyja og það er nú einn anginn á þessu að þegar ég tala að laga og fara í framþróun og stjórnsýslunni þá er ég líka að tala framþróun á því sem er nota þar sem viðmið. Það eru þetta eins og mínar rannsóknir hafa sýnt að þá er ekki nema tæplega helmingurinn af því sem sleppur úr þessum kvíum tilkynnt. Það er málið. Það er alveg stór mál. En þegar það er að sleppa svona, nú kannski ég gerir mér ekki alveg grein fyrir því hversu margir einstaklingar eru í kví og svona þegar svona slysaslepping verður, eru við að tala 100 fiska, 20 eða? Þetta verður 10.000. 10.000? Við erum bara þér að segja allar þessar ár og þegar að illa gengur hjá laxinum í hafinu og illa kannski gekk hjá seiðunum sem voru að ganga til hafs, þá getum við þessna verið með allt nýri 20.000 laxa hrygnandi hér í ánum. En við erum kannski frekar nærði að vera 40, 60 og þessna upp í 80.000. Já, ég er að meina í kvínum. Já, ég er að tala hvað þetta er hlutfastlega, að þá ertu bara með einni kví. Jável eins og, þú veist, meira heldur en í öllum af fjölda fiska. Þetta eru svo geggjaðu tölur. Svo er spurningin hvað fer upp í árnar og ef við færum okkur aftur til þess sem er að gerast núna þá er eitt að við vitum að þetta er alvarlegt bara leið og við sjáum þarna að það er ekki bara einn, það eru 2, það eru 3 staðfestir á einum svæði í ánni, Haukadalsánni. Hvernig var þetta þá 2023? Það er forvitnilegt að fara til þess tíma. Þá fóru sérhæfðir kafarar eftir allt var komið í bál og brand yfir allána. Hvað skildu þeir hafa fundið marga? Þeir fundu 7 og náðu 5. Og eins var það með mig, ég sá fleiri en ég náði þarna fiskum. Þetta er ískyggilega nærri. Hvað voru margir sem sluppu þá? Tæplega 3.500 að því sagt var, samkvæmt bókhaldinu. Núna eru þetta enga tölur komnar fram eins og ég nefndi. Er búið að finnast eitthvað staðar annar staðar sjókvíaeldislax? Jú, í einni á í Skagafirði.
Býttu, hvernig var það þá 2023? Já, nákvæmlega í sömu á einn og nokkri til viðbótar. Þannig að við fyrstu sýn lítur þetta mjög illa út. Væntanlegur staður vandans, rót vandans væntanlega í dýraferði í þessari göðdóttu Kví Arctic Sea Farm sem nú sami aðilend takk fyrir og var að með þennan skussahátt þarna árið. Að það eru milli þessar staða þá kvíarinnar sem var í Patreksfirði og þarna núna í Dýrafirði, þetta eru bara, ég var að segja mestalegi loftlínu einhverju 35 kilometrar eða hvað þetta er. Þannig að það ekki skrítið að minnstri sé eitthvað svipað sem við erum að byrja að sjá. Þess vegna þarf að taka þetta fullri alvöru. Þess vegna vænti ég þess núna að atvinnuvega ráðherra gangi fram fyrir skjöldu, tali við sitt fólk og segi þeim að koma á framfæri í fréttum upplýsingum hve mikið vantaði í Kvína. Ef það vantaði ekkert í Kvína þá nú enn frekar að segja frá því og ef það eitthvað skekkjumörk, hver eru þau? Og ef þau eru eitthvað óeðlileg, hvernig stendur að það leyft? Því að þetta á að vera þannig að ef þetta ekki að virka, þá að loka búlunum í rauninni. Þetta er mjög einfalt. Ég meina, ef þú veist að þú ert með 100 fiska, síðan slátrar upp úr Kvinni og þeir eru bara 98, þá veistu að það vantar 2. Já, akkurat. Þannig að upplýsingar það liggja svo litið fyrir. Algjörlega og maður auðvitað fær roll sko að það skuli ekki að komna fram því að vanalega þegar það gerist þá þetta sko algjörlega maðkað mjölið í pókahotninu sko. En málið að þegar ég var að tala framþróun og stjórnsýslunni það sem sagt þetta eftirlitskerfið í mólum en svo líka þetta kerfi sem á að vernda villtalaxinn, það ekki að virka og ég búin að tala það árum saman hversu handónýtt þetta áhættumat Hafrannsóknastofnunar Þeir höfðu tækifæri 2023 þegar að hamfarasleppingin átti sér stað. Þá gátuður... Það voru seiði, það rétt muna hjá mér? Nei, það voru nefnilega fiskar á sömu stæði og stóri fiskar. Já, að þá gátu þeir sagt með kannski réttu, já, við gerðum okkar besta en við, af því að það kom svo glöggt í ljós, en áhættumatið okkar greinilega handónýtt. En hvað gera þeir? Þeir eru ennþá að hanga á þessu handónýta áhættumati og samkvæmt lögunum þá átti að vera búið að afgreiða þetta áhættumat 2023. Það eru semst komið 2 ár síðan. Heyrðu, slysið á sér stað 2023 þá maður búist við að kæmi allavega bráðabirgða áhættumat svo að þeir sem að þurfa að verja sig þeir sé róra sem sagt veiðifélög og aðrir áreigendur. Nei, það ekki komið enn. Og það eitthvað sko, saman við þetta alls saman því að sko... Nú þetta 2 svona sterk svona hagsmunaöfl hérna, þetta sko svona stangveiði, sportveiði, þetta orðin svona vaxandi atvinnugrein. Og meira en það því að ef ekki að segja það bara eins og bændur og búalið og einhverjir aðrir áreigendur, þeir lifa á þessu. Þetta mikill iðnaður sem nú þegar farin að gjalda fyrir þetta eldisvandamál því að menn bara afbóka sig og sumir eru hættir að koma í ákveðnar á þeir eru búin að lenda í því að veiða þetta þeir eru að heyra sögurnar og annað og það alveg sama með þetta eins og að þrífa upp skítin í ánum eftir þá alltaf skal það vera sko sá sem lendir í vandanum hann á að sitja uppi með vinnuna og kostnaðin og skítin staðin fyrir að byggja það inn í kerfið alveg fastmótað að það sé aldrei spurningum það að skussinn hann sé látin borga brúsan og það þýðir það eins og maður skrifast á við ráðuneyti og alþingismenn í gegnum tíðina að það þýðir ekkert að gefa afslátt á því alveg sama hvað þú ert með að hegningar ákvæðum og einhverjum ákveðnum fésektum fyrir eitthvað ákvæðum marga fiska eða hvað þú þarft líka húftryggingu, kaskótryggingu eins og allur iðnaður þarf að borga allstaðar sem mengar og þetta eru auðvitað alveg snar mengandi iðnaður. Nei, þeir eru ekki með eina einustu tryggingu í gangi
Hvað skildi gerast ef að fyrirtæki fer á hausinn til dæmis sem er búið að valda okkur alveg óbærilegum spjöllum í náttúrunni? Það ekkit aftur tekið og þó að peningar leysi ekki allt, þá geta þeir hjálpa til að bæta skaðan og reyna að verja sig. Þannig að það eru sko milljandi hlutir þarna. Áhættumatið eru þetta eitthvað sem þarf að laga í hvelli. Það ég og aðrir hafa bent á stærstu misfelluna sem eru alveg hræðilegar og það að svona einhvern veginn með þögnin að reyna að komast áfram með það. Annarkort áhættumatið í lagi og mönnum líður þá eitthvað skár því að það bara til að lágmarka skaðan. Þetta ekki spurning að bjarga neinu algjörlega, það til að lágmarka skaðan á laxastofnum. Það vita allir að það verið að valda spjöllum á laxastofnum eða verið að lágmarkan, en þá ábyrgðarhluti að vera með eitthvað viðmið og annað sem að ég og aðri sem að tilþekja sjá bara míluvegar og strax í byrjun að ekki að virka eins og eitthvað 4% mörk á fiski séu leyfileg varðandi ágengni að hausti, að það sé í lagi að það sé 4% af einhvern sjókvíeldislax í ánni, það ger ekki neitt. Bara segi mér eitthvað annað sko. En hvernig, nú kannski horfum við mikið á Attenborough, en ekki hægt að taka bara eitt svona lax úr kví, sleppa honum og fylgjast með honum, sjá hvernig hann hagar sér, hvert hann fer og kortleggja svona, þannig að ef það verður, ef þeir sleppa, þú ert betri í þessu en margur skal ég segja, þú hefur þurft að vera þarna í vinnu upp að því. En málið það. Þannig að allt búið að borga sig. Já sko, þessi leið sko sem þú ert að tala um, það nú einmitt eitt sem manni flaug í byrjun sko svona til að lágmarka af því að auðvitað vill enginn sjá þetta sem að hefur sko rétt að sýn á hvernig við viljum byggja landið okkar og náttúrun að halda utan náttúrun okkar. En og nú þetta í gangi á einhverjum árum, að það getur hjálpað, sko það kannski, mann langar eiginlega ekki til að fara í þetta núna, en við erum að tala um sko 1000 og 2000 laxar sem að sleppa úr þessu. Því að það kemur bara sjálfkrafa af því að það einn á hvert tonn eða svona og þó við sjáum fæsta þeirra yfirleitt af því að þeir sleppa á einhverju því skeiði og svona, að þá nettó söfnuðurinn sem skila sér í átnar sko óbærilegur, en það mundi vera til gagns eins og þú segir að vera með merki á fiskum og sem þú getur fyllt og læra hvernig þeir haga sér og þá myndur þú nota örfáa fiskast til þess, en í dag höfum við verið með sko 1000 fisk á ferðinni og svo bara býðu eftir hvar þeir koma, en við vitum ekki hvað þeir gerir í sjónum. Sínu hvaðan hann kemur og allt þetta? Ég myndi aldrei segja, sko það myndi aldrei vera ásættanlegt í mínum huga að fara að reyna að redda einhverju sjókvíaeldi með því. Við höfum bara ekkert að gera við það að elda einhverja sjókvíaeldislax í sjónum. Þeir hefðu kannski þurft að gera þetta svona áður en þeir fóru af stað. Það hefði það ekki verið eðlilegu hluti af áhættumati. Já, það hefði verið þar og ég held að þú ætti nú bara að hringið og bjóða þeim aðstoðinu því að þú getur bara á nokkrum mínútum bætt þetta helling. En málið þetta virkar mjög einfalt. Já, en allavega við erum með handónýtt áhættumat, við erum með stjórnsýslu sem virkar ekki af því að eftirlitskerfið er svona ágætt að þeir sem eru út af góða aðgengi að sjálfum sér, þeir standa sig ekki. Tilkynningaskyldan engin sko og síðasta dæmi auðvitað alveg hræðilegt sko að það skuli ekki enda að vera komið formlega fram hvað voru margir fiskar sem sluppu og þetta ber alltaf sama brunni, núna sem sagt falla öll til Dýrafjarðar eins og sagt og það gerir það líka í þeim skilningi að það verður ekkit aftur snúið með það að pakka saman þessum netkvíum og ég segi bara eins og senda með fyrstu ferð til Noregs og þeir geta þá endurnýtt þetta í einhverja pókastarfsemi þar. En þeir eru sjálfur farnir í lokaða sjókvíar, þeir eru sjálfur búin að banna meira eldi. Það er búið að banna þetta í Kanada? Já, og það er búið að banna þetta víða? Og það nú bara hægt að þess að brýna okkar kjarnakonur í ríkisstjórnir sem ég hef fulla trú á því ég sko fyrir utan góð orð hans umhverfisráðherra í gær þá hef ég svo trú á þessum konum og einmitt hún nefni Kanada, þar var náttúruverndarsinni Alexandra Morton sem er búin að gera kraftaverk og það þarf stundum sko ótrúlega elju til þess að stoppa svona hluti af. Og ég segi sko
af því að þegar ég er að tala framþróun í stjórnsýslunni þá er það ekkit smáraði mikilvægt því að við erum svo óheppin að því að við erum svo það er ekkit svona illa ment hjá okkur í grunninn en við erum að henda inn umhverfis eftirlitinu inn í ráðuneytin sem sjá nytjamál. Eins og atvinnumála ráðuneytið er með sjávarfiskan okkar og ferskvatnsfiskana og þar er ekki bara nytjaparturinn af þessu, þar er umhverfisparturinn líka. Ég hef auðvitað talað fyrir því mörg ára að umhverfisráðuneytið myndi sjá það, því að það eru andstæði pólar þarna, nytjar og hitt, svo versnar þetta helming þegar að þú ert með innan sömu stofnana eldi og ferskvatn og það dugar ekki af því að það kannski ekki alltaf allir saman. Veitu hvað er gert þá? Auðvitað búið til deild sem heitir eldis og ferskvatns og hver skildi þá ráða, hvaða sjónarmið og hvað erum við ekki með? Umhverfisráðuneytið verður umhverfis, orku og auðlindaráðuneyti. Þetta enda með því að verður bara eitt ráðuneyti og eitt kall á toppnum eða kelling, svo að sé auðvelt að stýra þessu öllu og þá getum við sleppt allir í náttúruvernd. Þannig að hún hefur svolítið svona, já það hefur komið mikið bakslag mitt í náttúruverndina, það hefur búið að vera svolítið átaklegt að fylgjast með af því að það var auðvitað mikið hreyfing bara í kringum 2020 en síðan er bara eins og eftir COVID þá bara svona. Já, það er sorglegt upp á að horfa og engin stjórnmálaflokkana í rauninni gerði sér gildandi með náttúruverndarmálinn síðast. Ég held að sé bara valla ákvæði í náttúruvernd í stjórnmálsáttmálanum. Menn voru í hálfgerðu losti eftir framgöngu Vinstri grænna því miður þarna í síðustu ríkisstjórn þar sem að menn höfðu nú trú á því að myndi eitthvað hreyfa við þessum málum en ég, eins og ég segi, menn þurfa nú ekki að vera skilgreindir í náttúruverndar, hvorki menn eða náttúruverndarflokkar til þess að breyta rétt og þarna eru manneskjur sem að vilja vita alveg hvað er rétt og ránt og viljum við ekki íslenskri náttúru allt gott. Ef við viljum henni allt gott þá leggjum við af sjókvíaeldi eins hratt og hægt er og við bara allt í lagi hjálpa þessum rekstraraðilum til að finna aðra leiðir til að ala auðveldan það, skulum við segja, en það er ekki eins og þau séu peningalausir, það er alltaf eins og maður sé að horfa ykkur á staurblanka aðila, byrju hvað getum við gert til að hjálpa þeim? Þetta eru ríkustu menn veraldar, ríkustu fyrirtæki veraldar og það er alltaf verið að horfa á það eins og að við séum að stúta reksturinn hjá þeim. Já, en ég segði mér svona lokum, þú færð úr sínunum og segjum svo að þar komi í ljós að þetta sé úr tiltekinni kví. Hvaða þýðingu hefur það? Já, það hefur þá þýðingu, þá er þetta beina sjónum þangað varðandi að rekja sig áfram. Það er þá þekktur upphafspunktur. Síðan þarf auðvitað að ég fann að halda að það þurfi ráðherra til allavega að kreista út þessar upplýsingar hvað vantaði í kvína. Matvælastofnun, það er auglýst núna, ég auglýsi eftir því við Matvælastofnun með hjálp vonandi ráðherra að þeir skili frá sér hvað vantaði í þessa blessuðu kví og ef það er ekki þessi kví, ef það kemur í ljós að þetta er einhver staðar annar staðar frá, þá kemur það allavega í ljós og þá beinum við sjónum okkar þangað. En viðbragðsáætlanir þurfa að taka mið af þessu auðvitað. Hvar byrjar vandinn og í hve miklu mæli sluppur laxar og við erum að tala um laxa af verstu gerð, alveg eins og 2023. Þetta eru laxar sem eru kynþroska og ég heyriði nú að hann var nú með ávæning af því þarna, eða ekkert ávæning, hann var bara að segja það að þeir væru algjöru snillingar í því að halda kynþroskanum niðri, hann sem stýri fyrirtækinu. En þeir sem ég veiti þarna nóttina, þeir voru kynþroska, þannig að snildin hefur brugðist þar ef þetta er frá þeim. Og það er búið að tala um þetta, það er eitt af þessum framþróunardæmi, það er búið að tala áratugum saman hversu vel er þetta að nýta ljósastýringu, það er hægt að nýta hana til þess að halda niður í kynþroska og annað. En svo þegar þessir aðilar þarna sem að hafa eftirlit með sjálfum sér og nenni ekki að gera hlutina rétt, eru með bæði töglin og haldirnar, þá endar þetta alltaf svona. Við skulum bara átta okkur á því. Það eru meir en hálfrar aldar reynsla af því. Hinn snildin með að þróa þetta netbókaævintýri er gelding. Ég meina, ég var að vinna
á 9. áratugnum sko í fiskirannsóknum á síðustu öld og þá voru menn að gelda hérna bara þegar ég var að vinna upp í laxeldisstöðinni í Kollafirði og þá var maður á vegum ríkisins á veiðimálastofnun í gamla daga. Býtu, hvað voru menn að gera? Jú, það er ekkit vandamál að gelda þetta. En þetta bara vex miklu hægar, meiri afföll gjarnan. Hver nennir að græða minna? Það er ekki þetta snýst bara um það fyrirgefðu. En hvernig bara svona lagaleg staða annars vegar bara okkar fólksins í landinu og svo þeirra sem að eiga árnar ekki hægt að fara bara í mál við þessi fyrirtæki sem að eru einmitt með þessar sleppingar. Ég meina til dæmis bara eigendur á Haukadalsá geta þeir ekki farið bara í einkamál gegn þessu fyrirtæki, fengið það einhvern veginn í gegn eitthvað svoleiðis? Þetta góð spurning á því að þetta hljómar allt svona á yfirborðinu eins og þetta sé allt einfalt en við erum ekki með nógu gott lagaumhverfi til þess að og svo það sem alltaf kemur við sögu hvernig að berjast við svona risa þeir eiga endalausa peninga það bara að draga það frá í bókhaldinu kemur sér bara vel að hafa þarna endalausan lögfræði kostnaði upp á 100 milljónir skiptir engum máli, bara verður aðeins minni gróði en fáum að færa tapið yfir á næsta ár. Þetta það er Davíð gegn Góliat og viljum við vera að búa til módel þar sem að við erum alltaf bara undir og gagnvart þeim sem við erum að leyfa að yrkja náttúrun okkar því að þetta er ekkit annað, það er bara takmarka pláss í þessum fjörðum fyrir kvíar og við skulum bara vera svo góð hafa þær lokaðar. Við skulum bara staðin fyrir að það endurtaki sig sem búið að gerast í Noregi að firðirni bara verði lífvana. Sko fólk verður bara að átta sig á því hvað þetta þýðir. Það er að eyðast út sko fisk, þorskstofnar, rækjustofnar. Það er eins og fólk vilja ekki sko koma auga á það sem liggur fyrir. Við þurfum ekki að fara í gegnum alla katastrófuna til enda. Því að sko auðvitað vilja þeir það sem eru í eldinu því að akkurat á þeim tímapunkti þá sendaði bara síðustu peningagreiðsluna heim til sín og eru farnir og skilja ruslið eftir og ruslið þá í þessu tilfelli er ónýtt náttúra, ekki kannski endilega netakvíarnar sem við þurftum að farga svo sem en það meiri sér hugulegur að horfa á sko múrsteinsskorsteinuna eftir hvalfangarana sem sögðu skil við Ísland þegar við voru búin að rústa hvalastofnunum. En þá var ekki þekkingin til staðar, ekki frekar heldur en þegar við ofðutum síldin eða hvað það var, allt með hjálp Normanna auðvitað og reyndar í byrjun sjálfsagt gengu þeir af öðrum stofnum hér eins og rostungstofnum dauðum sko áður en þeir fluttu síðan endarlega hingað til landsins. En þetta er sem sagt þannig við þurfum að treysta á stjórnvöld af því að það er þeir sem eru að vinna að þessi mál fyrir okkur. Við þurfum bara að ákveða og bara maður treysti því að íslensk náttúra sé höfð í fyrirrúmi, hennar heill. Já, hún er fyrir framtíð barnanna og allt það og bara allra. Ég ætla bara að þakka þér kærlega fyrir Jóhannes Sturluson fyrir að Sturluson fyrir að koma hér. Ég hefði gjarnan viljað vera reyndar eins og Snorri Sturluson, þetta er miklu svona meira grand. Og helst skildur hún. Já, það er reyndar, svolítið flott. Jóhannes Sturluson, náttúrufræðingur og líffræðingur. Þakka kærlega fyrir að koma hérna og ræða við mig og svona svara spurningum um þessi miklu laxamál. Já, ég er ánægður að hafa fengið að koma og þetta skiptir svo miklu máli að fólk viti um hvað þetta snýst og stjórnvöld taka auðvitað sínar ákvarðanir en það skiptir öllu að við setjum allar upplýsingar fram. Getur fólk sett sig í samband við þig eða þitt fyrirtæki svona ef að það bara sér eitthvað óeðlilegt í ám landsins? Já, það er ég með síman, það er mín skrifstofa og síðan er Hafrannsóknastofnun og Fiskistofa bara ekki hika við sko bara þann sem næst í öllu skiptir að ef það er einhverju grunsemdir að tjá þær og það er miklu betra heldur en að vera liggja einhverju sem kemur síðan á daginn að var vandamál. Það er eitthvað ónæði, það skiptir engum máli í þessu. Akkurat. Takk kærlega fyrir þetta og tókið við, það er meira hér handan við auglýsingar. Alþýðufélagið er frábær hugmynd. Félagsgjöld í Alþýðufélagið eru krónur 2.750 á mánuði
og renna óskipt til dagskrár og útsendinga samstöðvarinnar. Samstöðin.is. Ég heiti Kristinn Sigmundsson og styð Samstöðina. Samstöðin óháð sjónvarpsstöð sem fjallar þjóðfélagsmál á vandaðan og yfirvegaðan hátt. Ég skora á ykkur að styðja hana með því að gerast áskrifendur. Samstöðin ómissandi. Hjálpið okkur að byggja upp dreifikerfi samstöðvarinnar með því að læka síður samstöðvarinnar á YouTube og Facebook. Komið sæl, til mín kominn Ólafur Þ. Harðarson, prófessor emeritus í stjórnmálafræði. Eva Hönnudóttir ætlaði að vera með okkur líka, en það COVID á hennar heimili og hún kemst ekki þess vegna. Já, það verðist vera COVID út allt núna. Já, og ég sitt hérna í stað Björns Þorlákssonar sem heima með COVID. Já. Það bara svona. Já. En hérna, þið búin að voru að ræða fyrir viku, voru að ræða stjórnmálaástandið og búin að fara svolítið yfir flokkana. Já. En þú sagði mér áðan að þið áttu eftir að ræða flokk Ingu Sæland, flokk fólksins. Hann varð eftir á mánudaginn og svona, við getum kannski rifið upp að gróft tekið, þá hafa hlutföllin, styrkleika hlutföllin milli stjórnar og stjórnarandstöðu í könnunum sáralítið breyst frá kosningunum. Stjórnin í mælingum Maskín og Gallup núna síðast í júlí, þá voru stjórnarflokkarnir sameiginlega að mælast með vel yfir 50% og stjórnarandstöðuflokkarnir líka með álíka fylgi og þeir höfðu fengið í kosningunum 2024 reyndar örlítið tapað fylgi. Helstu breytingar þar hafa verið þær að samfylkingin hefur bætt verulega við sig í könnunum en flokkur fólksins hefur tapað það bil helmingnum af sínu fylgi. Og við vorum nú búin að skoða aðeins hvernig fylgið hafði verið að streyma á milli flokkana en áttum eins og segir flokk fólksins eftir og við getum skoðað nýjustu maskínukönnunina frá því í júlí og þá sjáum við að af þeim sem að ef við skoðum sem sé hvert fylgi flokks fólksins 2024 hefur farið á undanförnum mánuðum þá sjáum við að núna í júlí þá heldur flokkur fólksins það bil helmingnum af þeim kjósendum sem að þeir fengu síðast. Þeir hafa fengið eitthvað á móti en er miklu minna. Og hvert hefur þá þetta fylgi farið? Og margir halda að það hafi bara farið beint frá flokki fólksins yfir á samfylkinguna en það nú miklu flóknara. En samt sem áður sem sé myndin svo að helmingurinn af fylgi flokks fólksins 24 áfram hjá flokknum en það bil eða sem sé fjórðungur hefur farið til hinna stjórnarflokkana tveggja, samfylkingarinnar og Viðreisnar og þar hafa 15% farið til samfylkingarinnar en 9% til Viðreisnar. Það líka vekur athygli að 12% af fylgi flokks fólksins síðast fer núna á litlu vinstri flokkana 3 sem að fengu engan mann á þing síðast. Þannig að yfir 90% af fylgi flokks fólksins hefur annarkvort farið til stjórnarflokkana eða til litlu vinstriflokkana 3 sem komust ekki á þing. Það eru sem sé innan við 10% sem fara til hægri flokkana miðflokks og sjálfstæðisflokks og líka tiltölulega fáir til framsóknar. Og þetta verður kannski sérstaklega áhugavert vegna þess að við skoðum fylgishreyfingar til og frá flokki fólksins undanfarin ár, þá hafa þær verið meira í allar áttir, bæði við hægri flokka og vinstri flokka, heldur en á við flesta hina flokkana því að venjulega fylgja þessar hreyfingar milli flokkana
tiltölulega vel hægra vinstra mynstri. Þannig að það er mjög óalgengt að menn sé að fara á milli vinstri flokkana til dæmis og sjálfstæðisflokks og miðflokks. En þetta er sem hefur verið að gerast með flokk fólksins, fylgi flokks fólksins. En er þetta eitthvað nýtt í þeirra sögu? Nei, þetta er ekki nýtt í þeirra sögu og það sem að er kannski sérstaklega áhugavert í þessu er að í bókinni sem við gáum út í íslensku kosningarannsókninu núna síðustu kosningar, Lognmolla í Ólgursjó, þar eru bornar saman niðurstöður skoðanakannana og niðurstöður kosninga. Og þar kemur skýrlega fram að það sem Inga Sæland hefur hamrað á eiginlega frá stofnun flokksins sem er að kannanir mæli flokk fólksins alltaf vitlaust, sem nú að vísu ekki alveg rétt hjá henni, en hún hefur heilmikið til síns máls í því og það kemur þannig fram að flokkur fólksins hefur kerfisbundið mælist minni í könnunum heldur en hann fær síðan upp úr kjörkössunum. Til að mynda ef við skoðum síðustu könnunarfyrirtækjana fyrir kosningar, síðustu mælingu, því það eru auðvitað miklu vitlausari kannanir á miðju kjörtímabili eins og allir vita, þeir hafa mjög lítið forspárgildi niðurstöðuna, en ef við skoðum bara síðustu könnun fyrir kosningar og síðan úrslitin, að þá hefur í öllum kosningum sem flokkur fólksins hefur tekið þátt í 2016, 2017, 2021 og 2024 þá hefur flokkurinn alltaf fengið meira upp úr kössunum heldur en fær í könnunum og þessi skekkja hefur hjá sumum könnunarfyrirtækjum verið upp í 5-6%. Að meðaltali hefur flokkurinn verið vanmældur svona 2-3-4%. Þannig að í rauninni partur af skýringunni á því að flokkur fólksins hefur núna farið niður gæti einfallega verið mæliskekkja. Annað en auðvitað kemur fleira til. Flokkur ráðherrar flokks fólksins hafa lent í svona óþægilegum málum og það hefur verið hart sótt að flokki fólksins harðar heldur en af hinum stjórnarflokkunum svona af ýmsum andstæðingum ríkisstjórnarinnar og síðan náttúrulega kemur líka til að flokkur fólksins er í fyrsta skipti ríkisstjórn og flokkur fólksins er auðvitað sumpart svona andofsflokkur sem hefur lagt megin áherslu á að berjast gegn fátækt og hefur stundum þótt vera með tillögur sem að mörgum öðrum finnast kannski ekki sérstaklega raunhæfara því að þeir kosta mjög mikið. En nú er hann orðinn stjórnarflokkur og það hefur oft reynst gömlum svona andofsflokkum erfitt að koma í ríkisstjórn og þurfa að axla þar ábyrgð. Þannig að það er margt sem þarna kemur til. En flokkur fólksins hann hefur nú sýnist mér komist algjörlega lifandi frá þessu stjórnarsamstarfi og ég myndi ekki kannski hafa neitt allt og miklar áhyggjur af fylginu. Megin málið fyrir flokkin held ég að sé að hann komi einhverju af sínum baráttumálum í gegn. Og þegar að stjórnin var mynduð, þá var náttúrulega alveg augljóst í stjórnarsáttmálanum að flokkur fólksins kom ýmsum veigamiklu málum inn í þann sáttmála, málum sem að stjórnarandstaðan hefur sagt að kosti allt og mikið, málum sem að ýmsir halda kannski að sömum í Samfylkingunni og Viðreisn hafi líka fundist að kosti það mikið. Mörg þessara mála fóru ekki í gegn á þinginu út af málþófinu veiðigjöldin. En þau eru öll áfram á stefnuskrá ríkisstjórnarinnar og það skiptir auðvitað miklu máli fyrir ríkisstjórnina og miklu máli fyrir Viðreisn og Samfylkinguna að þau fari í það að fullri hörku að koma þessum málum sem að flokkur fólksins ber sérstaklega fyrir brjósti að koma þeim í gegn á komandi þingvetri.
Og jafnvel haustinginu. Já, í rauninni þá held ég að það sé alla líkur á því að þessi mál sem að voru komist ekki í gegn síðast, mörg þeirra voru komin mjög langt. Já. Sum þeirra voru búin að fara í nefnd og voru í rauninni tilbúin í atkvæðagreiðslu. Það þarf að vísa flytja þau núna aftur. Já. En ég gerir ráð fyrir að þau verði bara meir og minna öll flutt strax í haust og að það verði lögð mikil áhersla á að koma þeim fljótt og vel í gegnum þingið og málefnalega ekkert sem að ætti að hindra það vegna þess að þau eru búin að fá umtalsverða umfjöllun á síðasta þingi. Já, sko, Inga Sæland hefur nú reynst bara ólíkinda tól og rekið bara góða kosningabarátt eins og við segjum, mælist alltaf lægri en sko, niðurstu kosningar eru, þannig að það of snemmt að afskrifa hana. Já, maður myndi aldrei afskrifa Ingu Sæland og í rauninni þá má segja að ráðherrar fólksins gerður svona mistök ef þú vilt sko í sérstaklega í byrjun. Það var greinilegt að þarna voru ekki mjög sjóaðir sko ríkisstjórnar menn eða ráðherrar en mér sýnist nú að þau hafi verið tiltölulega fljót að læra og gæti sín miklu betur séu orðin miklu ráðherralegri heldur þau voru sum hver fyrir 5 eða 6 mánuðum. Það var Davíð Oddsson sem sagði með ríkisstjórnina 2013 að þar í þeirri ríkisstjórn hafði enginn verið ráðherra áður. Já. Og þá sagði hann að sumir ráðherrar verða mjög fljótt húsvanir. Já. Þannig að það kannski getur verið einhver svona byrjendaskrekkur hjá þeim sem aldrei hefur komið áður að ríkisstjórnarborði. En hins vegar náttúrulega þarf ríkisstjórnin í augnablikinu ef að menn að velta fyrir sér fylginu þá þarf hún aldrei ekki að hafa neinar áhyggjur. Því að hún henni hefur tekist að halda fylgi sínu algjörlega í einhverja 7-8 mánuði og það nú kannski ekki einsdæmi en það mjög óvenjulegt eftir hrun vegna þess að venjulega hafa stjórnarflokkar reyndar allar stjórnir frá hruni, þær hafa mjög fljótlega, þær hafa byrjað með kannski 60-80% stuðning og kannski helming eða yfir helming sem ætla að kjósa stjórnarflokkana en hvorutveikja þetta hefur minnkað mjög hratt og þessi stjórn hefur haldið sínu fylgi betur en eiginlega allar aðrar nema kannski stjórn Katrínar Jakobsdóttir fyrir stjórnin en þetta verður að teljast mjög góður árangur hjá ríkisstjórninni og reyndar hafa alla ríkisstjórnir eftir hrun fallið í kosningum nema fyrir ríkisstjórn Katrínar sem að vann 2021 nokkuð örugglega fyrst og fremst út af því sem herjar nú á menn hér nefnilega COVID. Já og sko Framsókn náttúrulega vann kosningasigur þarna. Framsókn vann mjög mikinn kosningasigur 21. Bæði reyndar í borgin í þingkosningunum 21 og svo aftur í borginni 24. Nú hefur fylgið þeir í borginni gjörsamlega hruni, þeir eru að mælast með einn eða engan borgarfulltrúa. Fylgið hefur líka hrundi náttúrulega gríðarlega í kosningunum. Þeir fóru úr 17-18% í 8%, þeir mistu helming fylgisins og það hefur bara haldið áfram í könnunum og versnaði við eitthvað Flokkurinn hefur verið að tapa fylgi í könnunum núna undanfarna mánuði og í síðustu könnun, ég man nú ekki hvort það var Maskín eða Gallup, var hann komin niður í 4,9% sem að undir þröskuldinum. Þannig hann með við þá könnun fengið engin jöfnunarsæti. Hann hefði hins vegar fengið í þeirri könnun 2 kjördæmakjörin sæti í norðvestur og í norðaustur. En þetta engan í suðurkjördæmi. Engan í suðurkjördæmi. Held ég að ég muni rétt. Jú, það rétt. Og sko hér
fyrir nokkrum árum hefði maður sagt, heyrðu þó að einn af gömlu fjórflokkunum sé að mælast eða undir þröskuldi, þá trúir því engin maður að það mun í rauninni gerast. En hins vegar gerðist það nú samt 2016 að Samfylkingin fór niður í 5,7%. Var að vísu þá nokkuð örugglega inni með jöfnumenn. Hins vegar þá datt einn fjórflokkurinn út í síðustu kosningum, Vinstri græn, og meira sig að fóru niður fyrir 2,5%, þannig að þau fá ekki núna fjárstyrkin sem flokkar fá ef þeir komast yfir 2,5%, jafnvel þó þeir fái enga þingmenn. Og þess vegna sko sér maður að þetta veldi fjórflokksins kannski hefur ekki bara látið á sjá eins og hefur verið að gera alveg frá hruni, heldur sá möguleiki fyrir hendi og hefur gerst sem sé að einn að dettur út af þinginu. Þannig að manni finnst að raunhæfara heldur en áður að Framsóknarflokkurinn gæti hreinlega dottið út af þingi. Í þeirra sporum. Sem verið ótrúlegt sko. Það verið náttúrulega gjörsamlega ótrúlegt. Elsti flokkur þjóðarinnar, mikill valdaflokkur. Fyrir frá 1960 og ég held nú reyndar að ennþá að það sé mjög ólíklegt. Já, ég líka. Að Framsóknarflokkurinn myndi detta út af þingi. En þeir hljóta að þurfa að sýna ykkur viðbrögð. Það sem ég hef, já, og það sem ég hef ekki alveg skilið hvaða taktík Framsóknarflokkurinn hefur verið með í stjórnarandstöðunni. Mér hefur sýnst að hann hafi í rauninni að stjórnarandstöðan hafi að mörgu leyti verið mjög samstíga til dæmis í veiðigjaldamálinu eða kannski og sem var náttúrulega þetta mikla hitamál á vorþinginu og þar sá maður í sjálfu sér ekki mikinn mun, kannski einhvern áherslumun, ekki mikinn mun á málflutningi Framsóknarflokksins annars vegar og hægri flokkana, miðflokks og sjálfstæðisflokks. En þeir flokkar hafa nú verið mjög samskipa í mjög mörgum málum enda sína kosningaransóknirnar að kjósendur sjálfstæðisflokksins og kjósendur miðflokksins þeir hafa mjög líkar skoðanir bæði á hægri vinstri ást þar sem að sjálfstæðisflokkurinn nú enn töluvert lengra til hægri eða dálítið lengra til hægri en miðflokkurinn og líka á svona svo kallaða menningarást þar sem að við sjáum að kjósendur miðflokksins eru mestir þjóðernissinnar og minnst frjálslyndir en sjálfstæðismennir eru ekki mjög langt þar frá þannig að málefnalega eiga kjósendur sjálfstæðisflokks og miðflokks heilmikið sameiginlegt. Kjósendur Framsóknarflokksins eru hins vegar allt öðruvísi. Framsóknarflokkurinn miðjuflokkur og hans kjósendur hafa bæði komið af miðjunni og frá vinstri og frá hægri. Þannig að það svolítið skrítið að með því að svona líma sig upp við sjálfstæðisflokkin og miðflokkin þá á Framsóknarflokkurinn á hættu að rekja frá sér hugsanlega kjósendur sem að eru aðeins vinstra megin við miðju eða svona alveg í kringum miðjuna og þess vegna hefði ég búist við því að Framsóknarflokkurinn myndi reyna að móta sér dálitla sérstöðu og vera með dálítið öðruvísi stjórnarandstöðu heldur en hægri flokkarnir tveir og reyndar heyri ég þegar ég segi það við ráðamenn að það viti nú allir að ef að Framsóknarflokkurinn hefði orðið nógu stór í síðustu kosningum til þess að hann gæti mynda ríkisstjórn með Samfylkingunni og Viðreisn að þá hefði verið mynduð stjórn Samfylkingar, Viðreisnar og Framsóknar en ekki með flokki fólksins. Það var bara ekki hægt. Nei. Og það sem ég finnst athyglisvert því að ég nú svona aðeins að prófa menn, þessa stjórnmálamenn þegar ég að segja þeim þetta. En það hefur enginn verið andmælt mér ennþá. Nei. Þannig að ég held að þetta hafi að minnstakosti verið algjörlega raunhæfur möguleiki. Og í rauninni kannski hefði virkað áhættu minna fyrir Samfylkingu og Viðreisn
sem eru auðvitað flokkar sem eiga mjög mikið sameiginlegt og það sjáum við líka í kosningarannsóknunum að kjósendur þeirra eru mjög líkir þó að kjósendur Viðreisnar séu svolítið lengra rétt hægra megin við miðjuna en Samfylkingakjósendur eru svona vel vinstra megin við hana. En flokkurinn þar? Flokkurinn... Samfylkingin, hún vinstra megin við miðjuna? Hún vinstra megin við miðjuna, það sína allra aðtóðanir sko, eða menn geta náttúrulega flokkað eins og þeir vilja sko. Jú. En ég nú bara miðað við það hvernig kjósendur upplifa þetta og hvaða viðhorf kjósendur flokkana hafa á vinstri hægri kvarða og þá það alveg ljóst að kjósendur Samfylkingarinnar eru vel vinstra megin við miðju, hafa kannski aðeins fæst nær miðjunni í síðustu kosningum heldur en í kosningunum þar á undan en þeir eru samt sem áður klárlega vinstra megin við miðju. En það hefur kannski verið svona áhættu minna fyrir Samfylking og Viðreisn að fara með Framsóknarflokknum sem náttúrulega reyndur stjórnarflokkur frekar heldur en að veðja á flokk fólksins eins og þeir urðu að gera. Það var í rauninni engin annar kostur, engin annar málefnalegur kostur við stjórnarmyndun síðast. Því það hefði náttúrulega verið mjög slæmur kostur málefnilega fyrir Viðreisn og Samfylkingu að fara í stjórn annarkvort með miðflokknum eða sjálfstæðisflokknum þannig að í mínum huga var það aldrei líklegt. En hins vegar kannski má bæta við að svona málefnilega að þá það að ýmsu leyti áhugaverðara að flokkur fólksins sé inn í þessari stjórn frekar heldur Framsóknarflokkurinn af því hann hefur töluvert aðrar áherslur og að það gerist núna sem að hefur nú ekki gerst nema hvað einu sinni sennilega í meirihlutastjórn að bæði Framsóknarflokkur og sjálfstæðisflokkur, þessir gömlu valdaflokkar séu utan ríkisstjórnar og menn geta svo sem velti fyrir sér hvort það sé gott eða slæmt en það allavega fyrir stjórnmálafræðinga mjög áhugavert að sjá hvernig einhverjir sem að hafa miklu minna verið í stjórnum, hvernig þeir spjara sig í ríkisstjórn. Sem eru hrein skipti. Það eru hrein, já, þú getur sagt að það séu hrein skipti. Má ég segja hverju ég hef mikið náhuga á núna? Já, það máttu gera. Já, ég vil að gera það. Það í Skólakonum, þá býð ég eftir að þau smelli saman í fylki Sjálfstæðisflokkun og Viðreisn, að Viðreisn sé að svona nálgast sjálfstæðisflokkin í fylki bara ekki óðfluga en hægt og bítandi. Já, þetta bara áhugaverð spá. Já. Ég hef ekki sérstaka tilfinningu fyrir því sko, menn staðreyndin að segja okkur bara að báðir þessi flokkar hafi verið tiltölulega nálægt kosningaúrslitunum. Já. Með svona 19%, 15-16%, 14-15-16% verið svolítið minni. En það náttúrulega munurinn á Viðreisn og sjálfstæðisflokknum óneitanlega orðin mjög lítill. Já, og ef að þetta gerist, ef að þessi kenning sem að þú ert með gæti gerst á minnst kosti 2 vegu, annars vegar að eitthvað umtalsvert fylgi sem í sjálfstæðisflokknum færi yfir á Viðreisn og við vitum að innan sjálfstæðisflokksins eru bæði kjósendur sem að eru málefnalega tiltölulega nálægt Viðreisn og auðvitað gætu þeir farið þangað en síðan líka stór hópur í sjálfstæðisflokknum sem að málefnalega miklu nær miðflokknum og það náttúrulega hugsanlegt að sjálfstæðisflokkurinn misti eitthvað af því fylgi yfir á miðflokkin þannig að Viðreisn gæti farið upp fyrir sjálfstæðisflokkin annars vegar með því að vinna kjósendur af sjálfstæðisflokknum en það getur líka gerst þó að það færu ekki margir kjósendur frá sjálfstæðisflokknum yfir á Viðreisn ef að margir kjósendur færu frá sjálfstæðisflokknum yfir á miðflokkin og það gæti enda þannig að Viðreisn væri þá næststærsti flokkurinn en þannig að þetta allt saman hugsanlegt en þetta auðvitað bara vangaveltur. Já, ég veit það, en þetta samt að það ekki nema 2% stig á milli þeirra sko. Já, 2-3, 4 eftir konunum sko, svoleiðis, já. Þannig að það ekki svo mikið bíl í sjálfu sér. Nei, það tiltölulega mjög lítið bíl sko. Mér finnst líka sko, Kristrún og Þorgerður Katrín, mér finnst þær vera mjög vænar við flokk fólksins. Takk upp hanskan fyrir hann og segja mæra Ingu í þannig viðtölum. Þannig að það svona verja sitt bú svolítið, sem svona kvenlegt svolítið.
Já, það er heimilið sitt. Kannski það sé nú bara kvenlegt, já, það skildi þó ekki vera. Það að minnst kosti svona fyrir þá sem hafa lengi fylgst með stjórnmálum, þá það svona skemmtileg tilbreyting að sjá hvernig þessar konur koma fram, hvernig það svona andin virðist vera á milli þeirra, því að það virðist vera tölvöld öðruvísi heldur en gömlu kallpungarnir sem eins og við sem hafa öllu ráði hér í áratugi og það blærin annar. Mér sýnist líka að ýmislegt í starfsháttunum sé annað. Og það náttúrulega alveg augljóst sérstaklega þegar að margir töldu að flokkur fólksins væri veikilhekkurinn í ríkisstjórninni og þar eru náttúrulega margir ósjóaðir stjórnmálamenn sem eru vanir því að vera háværir í andstöðu. Þess vegna voru ýmsir að tala það fyrir kosningarnar og reyndar eftir líka að flokkur fólksins væri í rauninni það sem að stundum kallað óstjórntækur en ennþá ekkert sem bendir þess. En partur af því auðvitað það að það mjög mikilvægt fyrir Kristrúnu og Þorgerði að halda góðu sambandi við Ingu Sæland og verja flokk fólksins þegar að honum sótt af mikilli hörku. Það í rauninni bara partur af því að halda ríkisstjórninni saman sem tiltölulega heillegri einingu. Þannig að þær í rauninni að reyna bara að stuðla að einingu ríkisstjórnar. Og ég held reynda að það muni reynast þeim miklu auðveldara heldur en það reyndist Katrínu Jakobsdóttur að halda saman ólíkum sjónarmiðum, einkanlega Vinstri grænna og Sjálfstæðisflokksins í síðustu ríkisstjórn. Þó að ég meti að þannig að Katrín hafi unnið mjög gott starf í því að reyna að halda þessum flokkum saman en sérstaklega og það náttúrulega gekk mjög vel meðan að COVID var aðalmálið og það var ekki rætt pólitík í langan tíma en síðan kom bara á seinna kjörtímabilinu í ljós að Vinstri græn hugsjónir Vinstri grænna og Sjálfstæðisflokksins fara bara ekkert saman. Þannig að ég held að menn séu nú farnir að segja það almennt núna að og það auðvelt að vera gáfaður eftir á að það hafi verið mikil mistök bæði fyrir Sjálfstæðisflokkinn og Vinstri græn að halda stjórnarsamstarfinu áfram eftir kosningasigurinn 2021 en það náttúrulega líka svolítið erfitt þegar að þú gegn öllum fyrri kosningum eftir hrun og gegn því sem að flestir bjökkust við að þú bara vinnur kosningarnar og segir svo ok, við unnum kosningarnar en við ætlum ekki að halda áfram. Það er svolítið kannski skrítið að gera það en málefnalega hefði það verið í rauninni miklu hyggilegra. Eftir á hyggja. Þegar að Vinstri grænir og hrunin að þingi. Það þurfti náttúrulega ekki mikla spámenn 2017 þegar að stjórnin var mynduð að þá sagði ég til dæmis og margir fleiri að þetta væri mikið afrek og gríðarlegur áfangi fyrir Vinstri græn að fá forsætisráðherrann og sem að hafði bara gerst einu sinni á Norðurlöndum og það var í Finnlandi rétt eftir síðari heimsstyrjöldina og var í mjög stuttan tíma. Þannig að flokkurinn sem að hafði ekki mátt aldrei fengið utanríkisráðherrann hafði lengi vel mátt hann ekki heldur fá fjármálaráðuneytið, hafði aldrei fengið dómsmálaráðuneytið, að hann fær bara að vera með forsætisráðherrann og Sjálfstæðisflokkurinn eins og það var orðað, Sjálfstæðisflokkurinn situr í stjórn í skjóli kommunista eins og það hefði verið orðað. Þetta náttúrulega var mjög freistandi og að margan hátt mjög flott fyrir Vinstri græn en ég sagði strax 2017 þetta stjórnarsamstarf ávísun á fylgistap Vinstri grænna vegna þess að meðal annars vegna þess að við höfum samskonar reynslu frá Norðurlöndunum þar sem að vinstri sósíalistar höfðu farið í ríkisstjórnir ekki með íhaldinu heldur með krötunum og hafði verið refsað grimmilega fyrir það í kosningum og stofnaðir nýjir flokkar lengra til vinstri heldur en hefðbundnu vinstri sósíalistaflokkarnir á Norðurlöndunum og þetta gekk náttúrulega eftir, það að segja að þeir höfðu verið með ég man nú ekki 17% eitthvað svo leiðis eða eitthvað á því bilinu 2017, það fór í milli 12 og 13
2021 og síðan í þarna einhver 2-3% 2024. Þannig að þessi mikli sigur í einu skilningi, það að segja að fá forsætisráðurann sem er nánast einstakt í ekki bara Norðurlöndunum heldur í Vestur-Evrópu að vinstri sósíalistar fái þá stöðu að þá var þeim svo grimmilega refsað af kjósendum því að auðvitað vilja vinstri sinnaðir kjósendur, róttækir vinstri sinnaðir kjósendur, þeim finnst auðvitað ekki eðlilegt að þeirra fólk sé í ríkisstjórn með höfuð óvinninu sjálfu íhaldinu. Einmitt, sko. Og það auðvitað, venjulega það náttúrulega þannig að þegar að samsteypustjórnir eru myndaðar í Vestur-Evrópu, að þá auðvitað algengast að það séu flokkar sem eru tiltölulega líkir málefnilega sem mynda ríkisstjórnina. Það getur að vísu gerst og til dæmis á Norðurlöndunum eru náttúrulega þessar skýru blokkir, rauðblokk og bláblokk. En það hins vegar undantekningar frá þessu, það eru gjarnan myndaðar svona grand coalitions, allra flokka þjóðstjórnir til dæmis á stríðstímum. Og við sérstakar aðstæður getur verið óhjákvæmilegt að mynda stjórnir þvert yfir miðjuna. Það nú reynda stjórnin í Danmörku núna sem er bæði með flokkum úr bláu blokkinni og rauðu blokkinni, það mjög óvinnilegt. Og núna í Þýskalandi var verið að mynda ríkisstjórn á dögunum þar sem að eru kristilegi demokratar, hægri flokkurinn og sósíaldemókratarnir. En það í rauninni gert vegna þess að þessir flokkar segja sem svo Nú eru ástandið þannig með tiltölulega mikið fylgi öfgahægri flokksins AfD að meginmálið í þýskum stjórnmálum núna að reyna að vernda lýðræðið og til þess að gera það verða bara hægri menn og vinstri menn, þessir hefðbundnu klassísku hægri og vinstri flokkar sem að eru í rauninni báðir tiltölulega hófsamir flokkar, að þeir verða bara semja til að forðast þessa ógn frá andlýðræðislegum populistum. Þetta hefur auðvitað vandamáli för með sér vegna þess að menn eru vanir því að þú eigir að fá að velja á milli þess hvort að hægri flokkurinn sé í stjórn, hryggjarstykkið í stjórn, eða vinstri flokkurinn sé hryggjarstykkið í stjórn, en hins vegar þá virðist mann í Þýskalandi að þetta sé í rauninni að þarna séu aðstæður sem þar sem þetta kannski eina lausnin fyrir þá sem vilja varðveita lýðræðislegt stjórnarfar og hefðir lýðræðisins í Þýskalandi. Sem við viljum öll einhvern veginn, eða ekki? Já, við viljum það minnst að kortið flest. Já, en sko, ég meina lokaspurningu. Heldur þú að Samfylkingin og Kristrún sé búin að toppa í þessu sem að mælast núna upp í 35%? Heldur ég ennþá eitthvað inni? Það engin leið að fullyrða það. Það gæti nú til dæmis ráðist af því hvernig stjórnarandstaðan hagar sér á næsta þingi. En ef við skoðum þetta almennt og sögulega, þá náttúrulega væru líkurnar yfirgnæfandi á því að þeir fari nú ekki mikið hærra. Og það eru yfirgnæfandi líkur á því að flokkurinn myndi aldrei fá svo mikið fylgi í kosningum. Nei. Þannig að það segja gömlu mynstrin okkur. Og það segja, eða mynstrin sem að hafa verið í íslenskri pólitík eftir hrun, þá segir það okkur að það í rauninni miðað við þá mynd afskaplega ólíklegt að nokkur flokkur komist yfir 30% í kosningum þó það sé auðvitað ekki útilokað. Kerfið sem við höfum verið með er þannig að við höfum verið að flokkunum hefur fjölgað, þeir voru orðnir 8, eru núna 6. Í næstu kosningum getum við gert ráð fyrir því að þeim fjölgi. Sérstaklega ef að vinstri flokkarnir 3 sem komast ekki inn á þing núna, þeir myndi einhvers konar bandalag eða hryggjast ekki úr þeim myndi einhvers konar bandalag því að þessir vinstri sósíalísku kjósendur
í síðustu kosningum voru nú yfir 9% kjósenda þó þeir fengju engan mann á þing. En af hverju tekur þau Pírata þar inn? Mér finnst þeir ekkert vera vinstri fólk. Nei, þér finnst það. já, tala hver fyrir sig. Og margir þeirra segja að við erum ekki vinstri flokkur. Það sem ég byggi þetta á er hins vegar að kosningaransóknirnar hafa sína fram á það að ef við skoðum viðhorf kjósenda Pírata, kjósendur sósíalistaflokksins og kjósendur vinstri grænna, að þá eru þeir þegar við skoðum hægri vinstri málefni, þá eru kjósendur þessara þriggja flokka nánast á alveg sama stað. Og ef við skoðum menningaráðsinn, frjálslyndi íhaldssemi eða frjálslyndir alþjóðasinnar versus þjóðlegir íhaldsmenn, þá eru kjósendur þessara þriggja flokka líka nokkurn veginn á sama stað. Þannig að það sem ég hef verið að segja er að það er kannski minna alvarlegt ef að þú ert með 3 flokka sem eru út og söður í flokkakerfinu sem koma engum manni inn á þing. Þá er það bara, er það bara hægri menn, miðjumenn og vinstri menn sem allir eru að sem sé að tapa eða sem sé komast ekki inn í þingið. En þarna erum við með þá sérstöku stöðu að tiltölulega einsleitur kjósendahópur sem að er bara mjög sammála mörg megin viðfangsefnin í stjórnmálum, að þeir komast ekki inn á þingið. Það er 9% kjósenda sem eru sammála mjög margt fá engan þingmann og það finnst mér lýðræðislega ekki heppilegt. Það er engar líkur á því að þröskuldinu verði breytt, það er stjórnarskrárbreytingu fyrir næstu kosningar þannig að það er ekki hægt að breyta honum fyrir næstu kosningar og reyndar ólíklegt að menn muni vilja það. Þess utan, þannig að eina leiðin fyrir þessa 3 flokka eða hryggjarstykkið í því minnstakosti fyrir utan náttúrulega bara stórauka fylgi sitt, þannig að allir þrír byðu fram og fengi allir yfir 5%. Að þá virðist nú vera að eða allavega miða við stöðunni eins og hún var síðast, að þá er skynsamlegasta leiðin að sameina krafta sína. Þannig að það verði einn vinstri sósíalískur flokkur eða minnst að kosti einn aðal vinstri sinnaður sósíalískur flokkur. Núna eru náttúrulega uppi svona spurningar hvað verður núverandi forystu í sósíalistaflokknum. Flokkurinn hefur verið að tapa fylgi í kosningum og það er kannski erfitt að sjá þá forystu vinna saman með VG eða Pírötum. En ef drúgur hlutin af þeim sem helst hafa verið í forsvari fyrir sósíalistaflokkin, til dæmis Sanna Magdalena, færu inn í svona nýtt vinstra bandalag, að þá finnst mér nú langlíklegast að sósíalistaflokkurinn undir núverandi forystu yrði mjög lítill flokkur, þó að það sé engin leið að fullir það en mér finnst það langlíklegast. Þetta með Píratana, ég kynki því að ég hef átt rangt fyrir mig þar. Það er nú alltaf gott að skipta skoðun, sérstaklega ef það byggist á vísindalegum upplýsingum. Segðu. Ólafur, þakka þér mikið vel fyrir komuna og þáttun heldur áfram eftir augnablik. Alþýðufélagið er eigandi samstöðvarinnar. Markmið félagsins er að auðga og bæta umræðu í samfélaginu. Allir geta gengið í Alþýðufélagið með því að skrá sig fyrir áskrift að samstöðinni. Samstöðin.is. Við lifum á tímum þegar þörfin fyrir opna og gagnrýna umræðu er brýnni en nokkru sinni fyrr. Ég heiti Ólína Kjerúl Þorvarðardóttir og ég styð og vel samstöðina, sjálfstæðan og óháðan fjölmiðil. Gerist áskrifendur á samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Við ætlum að reyna að taka upp þráðinn, taka upp rauðaþráðinn. Það er eitt af merkilega sem að gerast í stjórnmálum okkar tíma er náttúrulega uppgangur popúlisma og fasisma. Það er líka ráðaleysi vinstrisins og heimilisleysi sósíalismans. Ég fengi hingað fólk til að koma hérna og spjalla við mig um þetta og mun halda því áfram og nú er hingað komin Sólveig Anna Jónsdóttir, formaður Eflingar. Ráðaleysi vinstrisins, er það staðan?
Já, vinstrið þetta í tómtjóni. Þú sagði populismi og fasismi. Það auðvitað til hægri populismi, en svo auðvitað líka til einhvers svona vinstri populismi, ekonomískur vinstri populismi og það ekki svo hans í að skora. Nei, en ef að, það allavega mín bjargfasta trú og skoðun, að ef að vinstra fólk sem ekki bundið á að klafa sjálfsmyndar stjórnmálana og fært að tala hagsmuni venjulegs fólks út frá ekonomískri sín, ef það væri tilbúið til þess að tala með svona vinstri ekonomískum populískum hætti, þá held ég að hlutinir gætu mögulega farið að breytast. Við sjáum það til dæmis hjá honum Mam Dani, að þú skoðar bara hans plattformur, hann ekkert að íta hann ítir ekki sjálfsmyndaðar pólitíkinni til hliðar, hún ávörpuð þarna, eða sem sagt réttindi fólks, alls fólks. Framboð hans náttúrulega einhver leyti þannig að þinn og muslimi og brún. En fókusin á efnahagsleg mál og tilveru skilyrði venjulegs fólks í efnahagslegum skilningi, vegna þess að þetta gengur alvöru vinstrimennska og alvöru sósíalismi út á það það sem undirbyggir allt annað. Jeremy Corbyn, hann hefur líka verið þar í allri sinni pólitísku nálgu, alla þá áratugi sem hann hefur verið á pólitískum vettvangi. Það mætir jáfnframt á alla fundi og all mótmæli allra hópa. Já, en hann líka með mjög konsistent sósíalíska sýn á heiminn og það auðvitað það sem líka... Ég bara benda á að hvort þeir að yfirgefa eitthvað svona plattform. Nei, og það svona sá sósíalismi sem að ég taldi vera svona sósíalismann og það svo sósíalismi sem ég vilja kenna mig við, það með þessi svona stærri heimssýn sem að skilur að það að vinnuaflið arðrænt til þess að byrja með, að við eigum ekki atvinnutækin og þurfum að selja aðgang á vinnuaflinu okkar, það skapar okkur vissa stöðu sem að við getum svo nýtt í ýmsum tilgangi, en að þessi sín og þá baráttu að vinnuaflsins fyrir efnahagslegu réttlæti verður ekki aðskilin baráttu gegn heimsvaldastefnu, baráttu gegn stríðum, baráttunni fyrir friði, baráttunni fyrir diplomasi á alþjóðlegum vettvangi og svo framvegis. Þannig að friðarbarátta, kvennabarátta, réttindi fyrir ýmsum mannréttindum verður að vera hluti af stéttabaráttunni. Já, stéttabaráttan fyrir mér, þar byrjum við, svo komum við saman þar og náum svo árangri í öðrum baráttunum sem við teljum okkur þurfa að heyja vegna þess að við búum yfir þessu einstaka afli sem vinnuaflið okkar, sem grundvöllur allrar verðmæta sköpunar og vitneskjan, stéttavitund okkar það, hún getur nýst okkur sem afl í öðrum hlutum sem að við viljum svo taka okkur fyrir hendi. En mér langar aðeins að tala áfram populisma því að ég var að ljúka við að lesa bók eftir konu sem heitir Joan C. Williams, bandarísk fræðikona. Hún skrifaði bók sem heitir Outclassed, þar sem hún fer í gegnum vandamálin sem að snúa að bandarískum progressives, eins og þeir eru kölluð, sem við skulum bara kalla einhvers svona vinstra fólk. Hún auðvitað mikið að tala demokrataflokkin og hann auðvitað heil súpa vandamála, en þar innanborðs þó fólk sem hefur ákveð eins og Mam Dani að nota flokkin til þess að koma sínum málstað og málstæðum félagsins á framfæri. En hún einmitt að ráðleggja með mjög málefnalegum hætti og vísar í kannanir og greiningar og þetta allt svona mjög baserað í þetta ekki bara hennar skoðun, heldur hún að basera sína skoðun á raunveruleikanum, að einmitt svona það sem hún kallar svona left populism, economic populism, skorar mjög hátt þegar það kemur að því að sjá hvað fólk styður, hvað fólk vill kjósa hjá verkafólki, fólki sem að tilheyrir amerísku verkalýðsstéttinni, hvítu, brúnu, svörtu og svo framvegis, og hún basically að segja við fólk sem að vill ná árangri og vill geta snúið af þeirri braut sem að Bandaríkin og Vesturlönd eru á, að þetta sé leiðin til þess að fara.
Þetta svo sem kom líka fram þegar Corbyn var formaður verkamannaflokksins sem svona annað samfélag það sem tveggja flokka einmenningskjördæmi búa til svona annað pólitískt umhverfi og róttakara fólk oft inn í flokkum sem kannski ekkert svo íkja róttakir að hans kosningastefnuskrá 2017 þegar hún var almenningur spurður hana það var almenningur mjög sáttur við þær tillögur allar. Akkurat. En flokkurinn náði þá eftir að hafa ágætis kosningu þá náði hann ekki meirihluta þar. En vandamál þess flokks og margra flokka sem hafa haft þessa stefnu að þeir hafi ekki náð árangri í kosningun. Nei, akkurat. Þá getur verið að einhver tíman var fyrir meirin öld, eða næstu í öld, sagði einhver maður það að sko stefnan væri það sem að fólki vildi, en vörumerki væri ónýtt. Það verður sósíalisma, en það getur verið þannig að flokkarnir að þeir flokkar sem hafa verið að berjast fyrir þessu, annarkvort hafa þeir spilst og hætti að berjast fyrir því sem almenningur helst vill fá, sem er þá populismi í svona jákvæðri mynd sem þú ert að vísa til. Eða þá að það bara eitthvað í stjórnmálumhverfinu sem veldur því að þetta kemst ekki verður ekki raunverulegur valkostur. Það ekki vera of mikil ógn, það náttúrulega verið barist gegn því í okkar heimsluta þessum breytingum. Lítið á þetta sem að myndu umturna samfélaginu og eyðileggja það. Væru runnar undan rifjum erlendra stórvelda og þarfandi gotur. Þannig hvort það? Er það að andstæðingur var svona öflugur eða mistu vinstri þá? Fyrst þú nefnir demokrata þá verður það tala vinstri í svona freka breiða fylkingu. Mistu þau bara fókus? Við búum þetta í bara flóknu samfélagi og við búum í samfélagi þar sem það er á heims sviðinu hvarf alternatífið við kapitalismann. Nýfrjálshyggjan tók allt yfir, það var bara ekkert alternatív og það var presenterað með þeim hætti. Þetta talaði Sovétríkin? Já, augljóslega. Og sumir segja að það versta sem hafi gerst fyrir stétt verkafólks á Vesturlöndum hafi verið hrun Sovétríkjanna. Kannski meira í gríni en alvöru en öllu gríni fylgir einhver alvara. Og svo erum við með fragmentera samfélag, við erum með flókið blanda samfélag, við erum með samfélag sem ekki einsleitt lengur þar sem að mikill innflutningur á vinnuafli frá öðrum stöðum, þannig að því fylgir auðvitað svo áskorun að það erfiðara fyrir verkafólk að koma saman. Hlutinir ekki einfaldir eins og þeir voru að einhverju leyti fyrir þessum 100 árum eða á síðustu öld. Svo gerist það líka að fólk verður svona karriérpólitíkusar, vinstrið á jafn mikið af karriérpólitíkusum og hægrið á miðjan. Karriérpólitíkusar þeir fara auðvitað á einhverjum tímapunkti að hugsa pólitík sem vinnu, ekki sem einhvers konar köllun frekar skilur, þetta fer að snúast bara vinnu og þegar fólk fer að sjá pólitík með þeim hætti, segi ég, þá er það svona byrjunin á ágefinni fyrir mannesku þá persónulega og verður að sjá að þetta er ekki venjuleg vinna og pólitíkin skuldar þér ekkert og kjósendur skuldar þér ekkert, þú aftur á móti skuldar pólitíkinni og kjósendum og svo auðvitað hverfur geta flokka og líka verkalýðsfélaga og verkalýðshreyfingarinnar til þess að skipuleggja sig. Þannig að flokkar rúlla frá einum kosningum til annara með karriérpólitíkusa að fremsta í röð, með mjög laskaða innviði, með kjósendahóp sem er ekki sérstaklega lojal og hefur engan áhuga á að vera lojal vegna þess að á einhverjum tímapunkti þá förum við náttúrulega öll að skilja að okkar vonir sem við bindum við flokkana sem við kjósum, þær eru náttúrulega alltaf einhvers konar hvað segir maður, svona tálsýn, það er enginn að meina það sem hann segir á endanum. Og þá þetta kemur svona apathía, áhugaleysi og fólk hefur þá enn minni áhuga á að einmitt ganga til þessu flokka og skipuleggja sig pólitískt og svo framvegis. En núna ég er alltaf tilbúin til að vera jákvæða bjartsýn af því að ég held að engin mannski sem að tekur þátt í einhverju svona
pólitískri baráttu, verkalýðsbaráttu eða sósíalískri baráttu getur gert það án þess að vera jákvæð og bjartsýn. Núna til dæmis horfi ég til Bandaríkjanna, ég horfi til New York og þar komin þessi glæslegi ungi maður sem að talar með flottum hætti, hefur greinlega mikla skipulagsferðni, leiðtogaferðni, hefur mikið karisma sem auðvitað þarf líka að þú ætlar að fá fólk þess að kjósa þig. Sérstaklega á okkar tímum þar sem að félagsmiðlar og mikið svona media presence er bara raunveruleiki. Þetta ekki kannski populísmannum í hinni merkingunni? Já, og svo eru þetta gamli góði Jeremy Corbyn sem er bara alltaf áfram og ekki gefist upp þrátt fyrir allt og þrátt fyrir það einmitt að hafa verið hrakinn burt af ógeðslega krata hyskinu í verkamannaflokknum með upplögnum ásökunum að hann veri gengahatari, maður sem hefur einmitt staðið framvarða sveit fyrir réttlæti fyrir alla sína pólitísku ævi. Hann er þarna ásamt öðru góðu fólki og þetta eru einstaklingar og fólk í kringum þau sem að trúa einmitt á það að gott samfélag sem að byggja á efnahagslegu réttlæti þar sem að fólk raunverulega á rétt á því og á heimtingu á því að geta lifað sæmilega góðu lífi, þessi gömlu góðu gildi velferðarsamfélagsins og sósíalismans í okkar heimsluta. Eins og er ágætlega orðað í baráttunni í New York sem svona eiginlega affordable living er eiginlega það sem maður kemur oftast fyrir. Affordable living. Að borgi sér þannig að við getum lifað hérna og ef venjulegt fólk getur lifað sæmilegu lífi án afkomóta þá verður þetta fín borg. Já, og svo að tryggja einmitt fólki sanngjarn laun, tryggja fólki aðganga heilbrigðiskerfi og menntakerfi, bara þetta sem við þekkjum öll hér líka. Já. En svo auðvitað er eitt að fara fram með rosalega glæst plattform og þú veist, vera með fullt af fólki með sér í liði eins og Mamdani hefur gert og það er hægt að lesa viðtöl og greinar eftir fólk sem og hlusta á podcast, fólk sem var að vinna með þessari campaign og ég meina þetta er ekkit þannig að það bara gert svona og svo græjast þetta, heldur eru þetta þaulreyndir aktivistar, þetta þaulreyndir svona skipuleggjendur sem að vita að það er ekki nema þú farir bara af stað og bankir á hurðir og takir upp síman og talir við fólk og svo framvegis sem að þú átt einhvern sens á að eitthvað gott geti gert og eins má náttúrulega segja Corbyn. En þú veist, þetta getur allt verið, en svo getur auðvitað engu að síður þér verið hafnað og flokknum í kosningum og eða mótspyrna valda elítunar verið svo geigvænleg og þau augljóslega svífast einskis, ég meina það er hægt að kalla Corbyn gyðingahatara, þú veist, hvað er hægt að segja Mamdani. Ég hef sjálf bara mikla persónulega reynslu af því að lenda í slíkri hakkavél þannig að það þarf líka sterka einstaklinga og sterkt fólk til að geta komist í gegnum svoleiðis storma og þetta er flókið mál, þetta er bara mjög flókið. Fáum tekist eins og það nú verið satt Demókrataflokkinn að það sé stærsti kirkjugarður hugsjóna sem til það fáum tekist að breytunum, margir reynda. Já, en þú veist ég held að þú getur ekki... Trump tókst að breyta republikanum. Já, en sko eins og með Demókrataflokkin núna, hvað tekst þeim þarna í New York, sko, það er bara allt eftir að koma í ljós, en það er ég ekki að segja að við höfum öll að horfa þangað og sjá hvort að hlutinni takast þar eða misheppnast og það sé einhver svona dómur sem að við verðum eitthvað sætt okkur við, jafnvel þó að sé þannig að þetta mistekist. Þannig er í gangi mikil svona motivasjón sem er alltaf hluti af baráttunni. Og þetta, við höfum að læra af því hvernig þau gera þetta, við höfum að læra af því að þú getur ekkert gert neitt af þessu nema með bara absolutt dedikasjón og færni og viljanum til þess einmitt að halda svo verkefninu bara stöðugt áfram, fara úr fasa svona þessar borgarlegu svona teknokratísku karriérpólitík þar sem einhvern veginn þú verður eitthvað embætti, þú ferð einhverja kosning og þú einhvern veginn gengur inn í það og þá bara ertu þar og það verður eitthvað svona aðalmálið að þú operir þar rosa vel inn í kerfinu og sýnir kerfinu hvað þú sést ótrúlega klár og snjöll og dugleg, en hvað með fólki sem kaus þig, hvað með
baklandið þitt, hvað með þau sem þú ert að representera, þau ekkert að fylgjast með þér til þess að sjá hvort þú fáir, 10 í því að standa þig vel í prófinu sem kerfileggur fyrir þig. Það má segja hann að við leggja fram kröfur almennings og sé ekki að ritskoða það með sjónarhóli í kerfisins hvort að það séu við hæfi þessar kröfur, hann leggur það bara fram, til dæmis að borgin reki maturubúðir sem að þykir ábyggilega að vera svolítið djart. Ímyndaður að einhver myndi stinga upp á því hér, það náttúrulega bara leifur. En hann telur að vera nauðsynlegt að leggja fram þessa tillögu. Tillagan eiginlega bara að sé ein búð í hverfunum, sko. Það var ein á Manhattan og ein í Queens. Þannig að þetta ekkit stórvægileg breyting. En hann telur sig þurfa að hafa þetta til þess að bara minna á það. Það líka bara mjög skynsamlega nálgun. Hérna stundu verið að tala það á ekki verkalýðshreyfingin að stofna banka og maður hugsaður, ok, kannski byrja mitt á því að prófa að stofna eitt lítið co-op. Eða alþjóðabröðgerðina. Þú veist, akkur ekki bara byrja einmitt á því að þú veist ekki ráðast alltaf einhvern veginn á garðin þar sem hann hæstur og mótstaðan verður mest og verkefnið flóknast og allir þurfa að vera einhvern veginn einmitt expertar í því að lesa eitthvað mjög flókið fjármálakerfi. Gerum eitthvað skynsamlegt sem við gætum actually succeedað við að gera og svo byggjum við á þeim árangri sem við höfum náð og þetta er ég búin að segja 1000 sinnum og þetta er bara líka rétt. Hver svo árangur sem við náum, hann fítar svo inn í möguleika okkar á að ná betri árangri næst og það hlýtur náttúrulega mitt að þurfa þá að velja sér verkefni sem hægt að vinna einhvern sigur í, sem eru bæði hughristandi fyrir þann sem unnu sigurinn, hughristandi fyrir hina sem að fylgjast með. Þannig að þetta er mjög flókið en þetta er líka mjög einfalt. Þetta er mjög einfalt, þetta er bara, þú ert dregin áfram að árangri, þannig að þú ætti að velja verkefni sem geta skila árangri. Það sem að Jane McAlevey sem hefur verið mentor okkar í Eflingar sagði, hún því miður látin fyrir aldur fram, bara mikill missir af henni og hennar orku og skynsemi, hún sagði þetta, ég vakna á morgnana hugsandi það hvernig ætla ég að vinna og ég hef ekki áhuga á því að vera að taka þátt í verkefnum þar sem að fólk ekki á þeim stað og það var ekki af því hún var í vond og leiðinleg og hún var ekki með eitthvað svona skipta heiminum upp í winners and losers heldur að ef þú ætlar að ná árangri fyrir hönd venjulegs fólks, verkafólks, láglaunafólks þá þarftu bara að hafa þetta mindset þú þarft bara að hafa það. Þú talar stéttabaráttuna og afl almennings að stéttabaráttan og afl almenning sem almenningur hefur þar sem líklega það hótunum að fara í verkföll og beita sig í verkfallsbaráttu sé vogar aflið til þess að breyta samfélaginu. Já. En þá verð ég að spyrja hvernig skilgreinir verkalýð? Það fólkið í Eflingu? Eða kennari verkalýður? Nei. Hvernig skilgreinir verkalýð? Þú tilheyrir stéttvinnuaflsins, þú ert verkamanneskja ófælar verkamanneskja. Ef þú ert að vinna verkamannavinnu, þá ertu verkamanneskja. Þú verður að skilgreina því að við vorum að fara yfir eitthvað heimur hefur breyst mikið. Þetta var auðvelt fyrir 150 árum. Já, og við getum ekkert verið þar og mér finnst ekki gaglegt sem að sumir marxistar gera að segja mitt að við séum bara ennþá stödd þar, þetta sé bara það sé eigandastéttin og svo séum við öll hinn bara einhvern veginn á sama stað. Það má vel vera að þegar það kemur að einhverjum skuldadögum að þá endi það þetta svoleiðis, skilurðu, og þú veist, ef það kemi einhver ég veit ekki, einhver katastrófa, þá kannski yrði láglaunakonan í Eflingu skyndilega mikill bandamaður konunar sem er kennari og vice versa, en eins og samfélagið okkar er uppbyggt núna, þá finnst mér ekki gaglegt að skilgreina þetta með þessum hætti. Það eru margir hópar og margar stéttir og þetta er ekki bara mín einmitt einhver svona skoðun sem að ég kokkaði eitthvað upp í hausnum á mér heldur finnst mér þetta augljóst ef við skoðum bara síðustu ár á Íslandi og hvernig kjarabaráttan hefur farið fram og hvernig málflutningur vissra hópa hefur verið, hver svona markmiðin hafa verið, þá finnst mér þetta mjög augljóst að það er þarna skýr mörk á milli kjarabaráttu vinnuaflsins, verkafólks og láglaunafólks og svo þeirra sem eru með menntun og starfa sem einhvers konar fagstéttir, meðlimir fagstéttana og svo framvegis. Að kjarabaráttu þeirra sé andstæð ykkar kjarabaráttu? Skaðana? Málið er að
ef við til dæmis horfum til Bandaríkjanna og skoðum til dæmis það sem að Jane McAleer var að skrifa sem að voru iðulega lýsingar af þeim baráttum sem hún hafði tekið þátt í. Þar sjáum við dæmi samfélög, Chicago og víðar, þar sem einmitt þessi svona harkalega skipting ekki til staðar, þar sem það verður til svona community operasjón til dæmis að lyfta upp launum kennara, lyfta upp launum hjúkrunarkvenna og svo framvegis. En hér á Íslandi þá hefur stemningin verið svo að það eigi að mynda menntun til launa og fólk hefur túlkað það með þeim hætti að það sé einhvern veginn skrifað inn í alla kjarastefnu að manneski sem hefur lokið einhverju námi og komið með einhvers konar svona sérfræði þekkingu eigi bara á nokkrar umræðu að fá töluvert mikið hærri laun heldur en þau sem hafa ekki gert það. Og stærsta baráttumál BHM á undanförnum árum hefur einmitt verið þetta að koma í veg fyrir að það sé hægt að semja krónutöluhækkanir þar sem allir eru bara að fá nákvæmlega sömu hækkun sem augljóslega dregur úr misskiptingu og minnkar mismun í samfélaginu og tryggir einmitt að hækkanirnar nýtast láglaunafólki betur heldur en hinum hærri launum. En þá ekki verið að deila einhverju svona köku eða sneið eða hvað sem þetta orðað á all launafólk og það verið að gera það með jöfnuði en mest í ójöfnuður náttúrulega milli launafólks og þeirra sem að eiga auðvælsis. Það hefur ekki að stækka sneið launafólks alls. Já, ég bara mér hefur nú verið helkansilerað af fólki sem að kalla sig sósíalista og einhvers konar verklýsina fyrir það til dæmis að halda þessu fram og það bara mín staðfasta afstaða að fólk í langstærstur meirihluti fólk sem að tilheyrir íslenskri millistétt hefur það bara mjög gott. Það auðvitað með há húsnæðislán en það hefur góð laun, það hefur háa lifistandarda bara í öllum mannlegum samanburði, bæði í okkar samtíma og bara gegnum mannkynssöguna. Það getur leyft sér mikið af hlutum og það getur séð með góðum hætti fyrir börnunum sínum að þú berð þetta svo sama við því miður allt og stóran hóp fólk sem að tilheyrir vinnuaflinu þá þetta alls ekki sambærilegt með neinum hætti og svo þegar þú bætir við þetta að menntu millistétt auðvitað iðulega íslensk, talar íslensku, með íslensk tengslanet og svo framvegis og ber það saman til dæmis við félagsfólk Eflingar sem að 60% eru innflytjendur þá aftur bætist við, þetta einmitt það sem hefur verið kallað svona intersectional nálgun sem að auðvitað þarf að vera til staðar þegar við erum að skoða þessa hluti, þá bætist það við stöðu manneskjunar í þessu svona efnahagslega hierarki og gerir það líka erfiðara fyrir hana að færast upp og svo framvegis. Þannig að, ef við værum á einhvern svona stað þar sem það væri almennt í samfélaginu hjá fólki sem eru ekki meðlimir eigenda stéttarinnar sterk stéttavitund, sterk svona vitneskja það, eða réttara sagt samþykki á því að við vildum ekki byggja upp samfélag með þeim hætti að fáir ættu atvinnutækin og auðguðust óhóflega og flestir þyrftu bara að vera í launavinnu, þá gætum við þetta staðið öll saman, þá værum við líka mögulega einhverju svona forbyltingar ástandi. Það ekkert sem bendir til þess að við séum þar, aftur á móti margt, mögulega allt sem bendir til þess að samstaða þeirra sem ekki eru í stétt verkafólks með verkafólki sé reserveruð fyrir 1. maí, þar sem við löpum einhvern veginn öll saman og syngjum nallan 200 sinnum. Allt launafólk. Allt launafólk lappar saman og syngur nallan bara aftur. Þar sem að sumir sem að lappa þekkja það sem að verður að lýsa í textanum, þekkja skortsins glímutök og svo framvegis, en aðrir eru bara eitthvað, þú veist, geta alveg eins verið að syngja bara ég veit bara ekki einu svona hvað, þú veist, ég komin heim með eitthvað. Þú veist, fyrir mér þetta svo rosalega augljóst og af hverju ætti verkafólk að láta
þetta, þá erum við líka með svona false consciousness sem náttúrulega það versta sem að meðlimi verkastéttarinnar geta lent í, þar sem við erum farin einhvern veginn að samsama okkur fólki sem að hefur bara áhuga okkur á tyllidögum og svo bara í fílu við okkur og móðgast og vill bara hrekja okkur einhvern veginn burtu ef við segjum ekki allt nákvæmlega svo þau vilja við segjum það. Ef við erum bara sjálfstætt fólk sem ber höfuðið hátt og þekkir sitt virði og segir bara, ég er jafn mikils virði og þú, mér þykir letta þessara tilfinninga hennar en ég bara get ekki samþykkt að þú ert eitthvað merkilegur en ég, þrátt fyrir það að þú hafir sittið á skólabekk 5, 10, 15 árum lengur en ég. Börnin mín og börnin þín eða bara bæði jafn gott skilið, þú veist þegar þessu er bara tekið sem stórkostlegri árás og bara allt gott og heilagt, þá hlyti manneskja sem myndi samt vilja halda því fram að allir okkar hagsmunir væru þeir sömu, að vera annarkvort bara einfeldningur, óheðleg eða innflykt af svona false consciousness og allt af þessu er mjög slæmt. Sumir eru með þetta allt í einu og þá er það alveg ekstra slæmt og það er ekki hægt að tala við slíkt fólk en sumir eru kannski bara með eitthvað eitt af þessu og þá er kannski auðveldara fyrir fólk að leggja þetta til hliðar og setja sjálft sig í fyrsta sæti sem er nú svona einn af stóru boðskapum nútímans. Það er boðskapum vinn til verkafólk. Sittið ykkur sjálf í fyrsta sæti, sittið börnin ykkur og fjölskyldunar ykkur í fyrsta sæti og ekki vera að velta ykkur upp úr því að einhver manneskja, vilja hennar vandamál sé einhvern veginn meira vandamál en ykkar. Þetta er nú bara ekki mjög flókið, En ég er nú samt að reyna að skilja. Þetta er bara staða stéttabaráttunum. Þú skilur þetta alveg. Ég þarf að skilja þetta fyrir alla sem er að hlusta. Ef við tökum bara samfélagið sjálft. Maður gæti hlusta á því og með þess að svo að þú varir að þú erum vitnað til þess í skorsinsglímutök að það sem er raunmurlegt breytiafl í samfélaginu er skorturinn og viljinn til þess að breyta sínum eigin stöðu og þess vegna mikilvægt að fólk sitji sjálf á sig í fyrsta sæti. Og sjálfsvirðingin. Þarf ekki að vera skorturinn og þú veist, ég er ekki þar að það þurfa einhvern veginn að vera að manneskja geti ekki komið og ekki þátt í baráttu verkafólks, einhvern veginn ekki gjaldgeng nema hún geti sagt einhverja persónulega sög af skorti. Ég er ekki þar. Ég er þar að, já, það er auðvitað fullt af fólki sem að þekkir skortsinsglímutök og þess vegna er mótiverað, en svo er líka bara fullt af fólki í Eflingu sem er að taka þátt í baráttunum vegna þess einmitt að það þekkir sitt virði og það lítur svo á að það eigi meira skilið vegna þess að það veit að það er algjörlega ómissandi faktor bara í verðmætaframleiðslunni og það mótivera það og það er ekkert ómerkilegri mótivasjón en hinn. En svona heilt yfir þá er skorsinsglímutök ef maður taka því þú nefndir það því að það verið munurinn og ykkur í fyrstu maígöngunni og mörgum öðrum sem hefðu það ágætt og bara í samhengi við Ísland og söguna og allt saman eins og þú lýsir að þú ert með skorsinsglímutök og þú vilt breyta ykkur og þú gengst við því að þú hefur rétt á því sem er sjálfsvirðingin og þú gerir kröfur það að það sé breytiaflið og ef maður horfir á allt launafólk að þá er þetta kannski ekki svo stór hluti þjóðarinnar sem að þú ert að segja sem er með stöðu og hefur möguleika svona í náinni framtíð á okkur í svona sjálfsskilgreiningu það að þetta sé verkefni mitt til þess að bæta mitt líf er að taka þátt í þessari baráttu og breyta samfélaginu að þá er það kannski ekki svo stór hópur og svo líka maður horfa á vogaraflið sem er tæki sem að verkafólk hefur til þess að knýja á kröfur sínar að þá líklega metur þú að það sé frekar líka hjá þessum tildulega fámenna hópi ef við erum að bara saman það er að vera að tala allt launafólk þar sem við verðum kannski að tala 80% af þjóðinni en þú ert kannski að tala 20%. Þannig ég er að tala bara sem hreyfiafl breytinga sem að skipta miklu máli fyrir sósíalíska baráttu og vinstri baráttu hvernig fólk sér það. Að þú ert líklega að leggja til að hlaupa ekki til of mikillar samfylkingar með fleirum og snemma því að það þinnir bara út erindið og boðskapin og kemur ekkert út úr þessu. Þannig ég er að byrja að útskýra hvernig þú sér þetta fyrir þér, hvernig út úr þessari greiningu, hvernig samfélagið breytist til góðs. Já, til dæmis eins og þetta hlaupa ekki til og verða partur af of stóri samfylkingu. Það er til dæmis það sem að var svona vandamál verkafólks innan íslenskar verkalýðshreyfingar og þar innan Alþýðusambandsins og höldum okkur bara þar, ég þekki það innan Alþýðusambandsins, þá var það er mjög vítt tekju spektrum innan Alþýðusambandsins eru, ég veit ekki 130.000 manns á vinnumarkaði sem tilheyra félagunum sem tilheyra Alþýðusambandinu
og þar fólk sem alltaf lægst í öllum kjarakönnunum og öllum skýrslum kjaratölfræði nefndar og þar eru verkakonurnar auðvitað alltaf langlægstar og svo ertu með hátekjuhópa kallastéttirnar, félag verkstjóra og málumtæknimanna og stór hópur af iðnaðarmönnum og sjómennirnir og svo framvegis sem eru með mjög há laun. Og þetta var og reyndar enn einhvers konar tabú að taka þetta til umræðu á stóra vettvangi Alþýðusambandsins og því miður þá sé ég ekkert að það muni neitt breytast á næstunni. Þetta bara rosalega það erfitt að komast úr þessum fasa, ég held á þessum tímapunkti að það sé bara eiginlega ekki hægt. En það sem að við í Eflingu höfum gert að fara þá bara áfram okkar róttæku baráttu leið og neita að skrifa upp á það til dæmis að það sé bara sjálfsagt og eðlilegt að einungis sé samið prósentuhækkanir, neita að skrifa upp á það til dæmis að tillögur Alþýðusambandsins í efnahags- og skattamálum eigi einhvern veginn átómatist að gagnast öllum sem að tilheyra Alþýðusambandsfélagunum jafn vel, heldur við höfum sagt nei, þetta bara fráleit nálgun. Ég meina við þurfum ekki til dæmis að krefjast þess að fjármunir ríkissjóðs séu notaðir með sama hætti til þess að liðsinna fólki sem að þegar hefur mjög góð laun og svo þeim sem að ná ekki endum saman og svo framvegis. Þannig að eina leiðin þarna fyrir okkur til þess að ná árangri var að gangast ekki inn á þessa sýn að við værum einmitt bara öll partur af einhverjum verkalýð, við værum bara öll í baráttunni saman, vegna þess að við sáum með mjög skýrum hætti að ef við myndum samþykkja það, þá myndi það einfaldlega þýða að áframhaldandi ástand myndi bara endur skapast að verka á láglaunafólk yrði það bara alltaf áfram aftast í röðinni. En hefur þetta ekki verið oft svona í sögunni að til dæmis eins og Dagsbrún fóru verið Eflingar, voru stundum í verkamannasambandinu, stundum í Flóabandalaginu, náði svo inn í ASÍ með einhverjum kröfum þar sem að þurfti að vera allur hópurinn til þess að ná fram eins og í húsnæðismálum og menn hafa bara þurft að velja stöðu. En það ég er ekki og alltaf vitandi það að þú ætlar að fara með allar ákvarðanir upp í efstalagi þá verður það svo útþynnt að þú nærið einhverjum árangri, þannig að kaupkröfunar okkar verða hér. Þessar kröfur eru hér. Hérna höfum við ekki afl einn til þess að ná þessu fram í skattamálum eða húsnæðismálum, þess vegna verðum við að gera það með hinum. Já, en þá þurfum við samt ef við ætlum að gera það með hinum að í það minnstu þar þá allan lágmarkskrafan að kröfurnar gagnist þá okkar fólki en ekki að við kvittum upp og skilur eitthvað nonsens það að þarna og þar var stemningin og þetta komin mörg ár síðan, en stemningin til dæmis þegar við vorum að undirbúa almennu kjaraviðræðurnar 2018-19, þá allt í einu voru til dæmis meðlimir iðnaðarmanna félagana mjög hrifnir af því að það væri svona einmitt krónutölu nálgunin á það sem ætti að koma úr ríkiskassanum til launafólks. Þá allt í einu var það bara ekkert mál, en God forbid ef við tölum það inn í launakröfunum. En það sem ég að segja að hvaða manneskja sem að telur að hún geti farið fram og með bara einhvern veginn svona sínum eigin samfæringarkrafti eða með því að berja einhvern í hausinn með einhverjum töfrasprota geti snúið tilbaka síðustu áratugum af hrörnandi stéttavitund, af aukinni misskiptingu, af samfélagi sem núna mjög fragmenterað, búið til úr gríðarlega mörgum mismunandi hópum og stéttum og við getum einhvern veginn lagt síðustu áratugi bara til hliðar og verið komin inn í einhvern nýjan samtíma bara af því að við viljum það, augljóslega það ekki að fara að gerast. En ég að spyrja hver leiðin svona sirka? Já, ég núna formaður í þessu félagi og leiðin fyrir félagið sem ég formaður fyrir, hún þessi að við sjáum að innan við sjáum að innan félagsins okkar þar koma saman allir þessi mismunandi svona identity hópar
verum með þau þarna, þannig að við bara fögnum öllum, það eru allir velkomnir, en við erum aldrei að velta okkur til dæmis upp úr þessu og okkar stefnumótun, hún snýst ekki það. Félagið er stéttarfélag og verkalýðsfélag og þeir eru saman komin út á því. Já, en til dæmis eins og Alþýðusambandið, BHM, BSB fyrir gríðarlega mikið púður og gríðarlega mikið vinna inn á þeim vettvangi í að vera í þessari svona identity politík og vera einhvern veginn að stefnumótun verði identity politík og mikla vangaveltur og mikla orka starfsfólks og annar sem fer í það. Við erum ekki að gera það. Við erum að fókusera á það sem að sameinar okkur. Það hefur verið okkar stærsta gæfa og það sem sameinar okkur að við tilheyrum þessu félagi og tilheyrum þessari stétt. Svo förum við af stað og við höldum að byggja upp félagið okkar og fá fleiri til liðs við okkur. Vegna þess að á endanum þá það leiðin fram á við. Svo á þessum tímapunkti getum við auðvitað ekki annað en óska þess að fleiri fylgi okkar fordæmi og vilji fara sömu leið, fleiri félög. Það ekkert sem að bendir til þess. En við getum samt eins og þú varst að nefna áðan verið í svona coalitions með hinum og þessum þegar það hentar okkur. En við gerum það ekki nema að það hendi okkur. Við trúum því ekki að Efling sé byltingarhreyfing. Við erum ekki stjórnmálaflokkur, við erum ekki með byltingu á stefnuskráni, við erum ekki að agitera fyrir slíkum hlutum. En bylting með svona litlu stafa því að það eiginlega orðið algengar í notkun orðinu, það orðið byltingar. Jú, það gæti vel eins og verið byltingum að auka hér stéttarvitund fólks þannig að eftir... Þú veist, mér langar bara ekkert að tala svona, mér finnst þetta líka einmitt, af því þetta orðið eitthvað svona, þetta bara algjörlega meaningless, þú veist, þetta bara svona, þegar allir eru bara eitthvað, já, ég ætla... áhrif að kennarar, segjum það, því ég nefndi það á þann, að þeir hefðu þá stéttarvitund að þeir upplifðu, að þeir hefðu sambærilega stöðu með ykkur og stæðu með ykkar baráttu, þess að þeir áttu sig á því að það væri leiðin til að breyta samfélaginu. Sérðu að sú þróun getur orðið eða verðið þið bara ná fram ykkar breytingum fyrir ykkar fólk inn í því þjóðskipulagi sem nú er? Það náttúrulega augljóslega það þjóðskipulagi sem nú er. Við búum bara inn í því þjóðskipulagi. Ég meina, já, það bara augljóst. Það svolítið þrengt að stéttabaráttu þar. Það eru takmarkaður verkfallsréttur, raunverulega. Já, en til þess að við getum þá komist á næsta stig, bara ef við ætlum að hafa þetta eitthvað svona mega einfalt, þá erum við bara að skoða þetta bara eins og eitthvað svona tölvuleik. Þú þarft til þess að komast á næsta stig, þú þarft að vinna stíi sem þú ert á. Þú getur ekki sleppt því. Hver er endakallin á þessu stíi sem þú ert? Sem ég er á núna? Já, segjum sem svo að Efling haldi áfram á þessari vegferð sem hún er á og það gangi áfram vel. Við fáum frið til þess að starfa, við höldum áfram að fjölga trúnaðarmönnum, við höldum áfram okkar svona bara uppbyggilegu stéttavitundar baráttu að fleiri og fleiri gangi til liðs við þannan svona baráttu kjarna sem er í félaginu og félagið verði þar af leiðandi stærra vegna þess að þetta er ekki bara spurning það að vera með stórt félag eins og Efling er með 28-30 félagsmönnum. Þetta er spurning það hvernig félag ertu. Þetta er ekki bara spurning það og þetta er líka það sem Íslensk verkalýðshreyfing hefur gert. Bara, já, 90% allra vinnumarkaði eru í verkalýðsfélagi af því leiðir við erum með bestu verkalýðshreyfingu í heimi. En þetta er náttúrulega bara spurning það hvernig félag ertu með, hvernig hreyfingu ertu með. Ég vil vera með félag sem að þegar að það mætir til kjarasamningsviðræðna þá vita bara allir að við meinum það sem við segjum og það er eins gott að okkur sé sýnd virðing og það sé tekið mark á okkar kröfum og að hagsmunir félagsfólks Eflingar séu þannig að fólk skilja þeir eru mjög mikilvægir og þá að virða þá. Ef að við getum gert þetta áfram og eftir 5 eða 10 ári ég get hort tilbaka og séð með mjög skýrum hætti að ég hef náð miklum árangri með félögum mínum í þessu, þá kannski verða einhverjir á leiðinni búnir að líta til okkar og eru tilbúinir til þess að gera eitthvað sambærilegt. En ég ætla líka bara að segja að það er líka mikilvægt fyrir okkur í Eflingu að vera jarðtengt í því sem við erum að gera. Það er bara mjög mikilvægt að vera þar og að við erum ekki að búa til þá hugmynd inn í hausnum á okkur sjálfum eða inn í hausnum á öðrum að við séum eitthvað byltingarafl
ég meina við búum í kapitalismanum, við búum inn í nýfrjálshyggjunni, við búum í frjálsuflæði vinnuafls og fjármagns, við búum í heimi þar sem að það er bara erfiðar aðstæður allstaðar. Vogarafl breytinga var orðalagi sem ég notaði fyrst. Við erum vogarafl breytinga. Við erum vogarafl breytinga. Breytinga sem eru á kjörum ykkar fólks eða á samfélaginu. Mér finnst þetta skipta máli vegna þess að svona endurnýjun sósíalismans eða vinstrisins sprettur það upp úr verkalýðsbaráttunni. Svona klassískt væri ekki hægt að svara öðruvís en já. Já, en þú veist, ég ætla ekki að vera að svara hlutunum einhvern veginn þannig af því að einhver mannski hefði svarað þeim þannig fyrir 50 eða 100 árum síðan. Ég bara vil það ekki. Það er líka bara, ég ætla ekki að vera að halda einhverju fram sem ég sjálf er ekki viss Það sem ég veit, ég er tilbúin til að halda því fram og ég veit að okkar aðferðafræði og okkar nálgun, það er svo nálgun sem að getur látið okkur ná árangri og það er sama nálgun og Mamdani er að nota og það er sama nálgun og Jeremy Corbyn er að nota og það er sama nálgun og fólk sem er að ná einhverjum árangri eða er að fá fólk til liðs sem er að nota. Það er að bjóða öllum til leiks sem að vilja taka þátt, það er að vera opin og lýðræðisleg, það er að vera ekki að setja einhverjar reglur það hvað þú mátt og mátt ekki segja, hvaða hugsanir þú mátt eða mátt ekki hugsa, heldur íta þessu til hliðar og halda áfram mörg og sameinuð. Það er svona svarið sem ég hef við þessum spurningum og það er það sem ég byggi á reynslu annarra, minni eigin reynslu. Það er það sem ég treysti mér til þess að fullir það að virka vegna sem ég hef sjálf séð að virka og ég séð að virka líka hjá öðrum. En ég er ekki heima hjá mér, ég vinn ekki við það að setja heima hjá mér og búa til memes eða skrifa status eða það er ekki það sem ég er að gera og það er ekki ég vinn í erfiðu umhverfi, ég vinn í raunveruleikanum, ég vinn við það að reyna að fá fleira fólk til liðs við mig og til liðs við félagið. Og ég veit líka af því ég er þar að það er erfitt. Svo ég veit líka að það er erfitt. Varðandi svona samfylkingar einstök mál og að því að þú sagðir áðan að stéttabarátta væri grunnurinn og þar alveg þetta kvennabaráttan og þau barátta ætti að vera þar inni. Hafnar því að vera í svona einhverju breiðfylkingu, gæti verið friðarhreyfing þar sem eru millistéttar, feministar og fleiri eða kvennabaráttar sem náttúrulega saga kvennabaráttunar á Íslandi náttúrulega saga breiðfylkingar og þótt að hafi verið rauðsokkurnar og fleira þá tóku þær ákvörðun það að til þess að ná árangri því þær náðu ekki árangri innan en sósíalísku hreyfingar var að leiðin væri svo að byggja upp kvennasamstöðu og það er ekki hægt að efast að þær náðu ákvörðun sigri, það má vel vera að það hafi verið tímabundið rétt ákvörðun og sé komið tími til að snúa aftur. En mér langar að spyrja þetta vegna þess að þetta snýst bara uppbyggingu á vinstri hreyfingu, hvort að þetta sé þannig að þú viljir hafa allar þessar hreyfingar inn í stéttabaráttunni eða bara inn í Eflingu helst og ef það eru utan Eflinga þá má ég bara fara að sína leið. Varðandi friðarbaráttu þar til ég að þar getur starfað með öllum. Eitthvað sem segir við viljum fá frið en hann er ekki að andmæla heimsvaldastefnu Bandaríkjanna. Þá vill hann ekki frið. Þá vill hann ekki frið. Þannig að þú vilt að hann gangi við því. Já, ég meina þá bara vill hann ekki frið. Hann getur bara, þá er hann bara delusional eða bara að rugla. Það er engin manneskja sem að viðurkennir heimsvaldastefnu Bandaríkjanna og vill frið. Þannig að heimsvaldastefnu Bandaríkjanna gengur út á það að viðhalda ófriði. Þannig að við þurfum ekki að tala um það. Þannig að friðarbarátta er gegn heimsvaldastefnu Bandaríkjanna. Já, hún er bara gegn já, að sjálfsögum og manneskja sem skilur það ekki þá skilur hún ekki hvað friðarbaráttu þarf að ganga út á. Ok, þannig mjög einfalt. Þetta er kvennabaráttan eins og hún er háð núna með þessu bara allir eigi bara að koma saman og þannig eigum við bara að skilja allt eftir nema þetta identity okkar sem er þá það að þú veist vera konur eða skilgreina sig sem
konur eða eitthvað svoleiðis, það henda mér ekki og ég hafna slíkri nálgun. Ég til dæmis er mjög ósátt við og hafna og hef gagnrýnt það harðlega og mun halda því áfram að vettvangi Alþýðusambandsins. Alþýðusambandi gangi til liðs við félag kvenna í atvinnurekstri í því að halda upp á kvennaár og halda kvennafundi. Þetta er að mínum viti fráleit nálgun og mér finnst hún til háburinnar skammar að Alþýðusambandið sjálft geti marserað saman undir fána kvenfrelsisbaráttu með félagi kvenna í atvinnurekstri þar sem eru helstu stjórnendur allra helstu risafyrirtækja Íslands og allra hinna fyrirtækjana líka. Arion og restingafyrirtækin og kvótafyrirtækin og bara öll fyrirtækin, þetta er hneyksli og bara þarna getur eitthvað svona gerst. Þú myndir aldrei sjá Alþýðusambandi kvitta upp á það að fara í eitthvað svona coalition mál með bara hinum og þessum svona eins og ekkert sé. En þarna er það gert, þarna allt í hennu eigum við bara að skilja eftir þetta mikilvæga mál að það við erum í antagonísku sambandi við meðlimi auðstéttarinnar og fyrirtækin og auðstéttina af því að við erum Alþýðusambandið. Þarna bara allt í hennu er það gleymt. Og af hverju? Fyrir hverja? Hvers vegna? Nú ég að fulla að hugsa því mér finnst eins og eitthvað samband hafi gerst í sambandi við svona samninga síðustu ríkisstjórnar við atvinnulífið í umhverfismál. Mér finnst þetta niðurlægjandi fyrir mig sem konu. Fyrir mig sem konu þá er ég niðurlægð af þessu því að hvað barnaskapur er þetta og hvernig má það vera að kvennabaráttan ætli að vera svona yfirborðskennd og einfeldningsleg, niðrandi fyrir mig sem fullorðna konu, niðrandi fyrir eflingarkonur, niðrandi fyrir verkakonur, niðrandi fyrir þær konur sem eru arðrændar af þessum öllum að þurfa einhvern veginn að kvitta upp á að í baráttu sem er illskiljanleg með erfið og útskýranleg markmið, þarna er allt í enn að standa saman. Háborna skammar. En kvenna miðuð stétta barátta, hún er aftur á móti árangursrík og merkileg og við höfum verið með baráttur inn í Eflingu þar sem að við höfum verið mjög kvenna miðaðar og þar sem að konur, já og bara í öllum þeim baráttum sem við höfum farið á alltaf konur stilt sér upp í framvarðarsveitina og við höfum líka verið með mjög svona kvenmiðaða nálgun í því þegar við erum í kjarabaráttum. Það er líka af því að við erum með mjög mikið af mjög stórum kvennastéttum. En þú veist, þetta er líka bara, þetta er ekki flókið fyrir mér. Ég ætla að reyna að skjóta það inn að því mér finnst eins og Alþýðusambandið eða verkalýðshreyfingin hafi tekið þátt í eitthvað svona sambarilegum þar sem að ríkisstjórn Katrínar Jakobsdóttur var að gera svona samninga einhvern veginn eða svona yfirlýsingar með ýmsum atvinnugreinum. Þá minnir mig að verkalýðshreyfingin hafi verið þarna með. Að lýsa hverju yfir? Að lýsa hverju yfir? Eitthvað svona stemmskuli að því að draga úr mengun í sjávarútvegi og svona. Þetta var náttúrulega ekkert úr þessu. Þetta voru bara einhver yfirlýsingar, oft teknar myndir á lóðinni við ráðherrabústað. Þetta er náttúrulega, svona er nútíma pólitík. Og þetta er það sem við í Eflingu til dæmis viljum ekki vera kvitt upp á. Þannig að einhver svona sýndamennska og dygðarskreiting og dygðarflöggun er einmitt pointless. Hún skilur engu og hún er bara fyrir fólk sem að þarf ekki í alvöru að vera að berjast fyrir raunverulegum hlutum. Þá er þetta auðvelda leiðin. Þetta er svona eins og að halda það, og það er til dæmis það sem að Jane McAuliffe líka talar ekki halda það að þú getur barist á netinu transleitin í alvöru árangur. Það er það ekki. Ekki halda það að þú kvittir upp á eitthvað plagg á netinu eða kommentir einhvers staðar að gera eitthvað. Það er aldrei að fara transleitin í alvöru árangur eins með þetta. Þú getur alveg skrifað undir eitthvað plagg og flagga einhverjum fána. En það er ekki að fara að transleita fyrir alvöru árangur. Þú nefnir þetta, þá er margt fólk sem hefur tekið þátt í baráttu gegn þjóðarmorðinu í Palestínu einmitt með þessum aðferðum. Bara posta ykkur á hverjum degi, mæta alltaf með fánan sinn. Já, það er ennþá að drepa fólk. Og að suminleiti má segja að þessi barátta, ekki bara í Íslandi, þetta bara út allan heim, er að hægt og bítandi að skila árangri. Ég heldur endur að það er fólk sem að mætir í fleskinu
með reglulegu millibili allstaðar í hérna öllum stórborgum heimsins og svo auðvitað restin af heiminum sem að tilheyrir ekki Vesturlöndum, það þetta líka pólitíska stéttin að berjast fyrir því að Jú, en breytingin að verða í kannski mögulega stoppi. Í okkar heimsluta og okkar heimsluti vandamálið. Þannig að okkar heimsluti vissulega vandamálið. Það þarf að breytast. Já. Og það fólk sem að tekur þátt meðal annars í því að bara pósta einhverju og linnulaust og bara halda áfram með öllum tiltækum aðferðum og mæta í holdinu eða getur og ég meina fólk að mæta núna bara í London og út allt Bretland með helgina sem fólk mæti til að láta handtaka sig. Bara stórkostlegt, frábært. Það hardcore aktivismi og ég ber mjög miklu virðingu fyrir fólki sem tilbúið til þess að gera þá hluti. Það ekki að sama og kvitt upp á eitthvað á netinu. Það ekki að sama. Þú getur gert annað hvort, þú getur gert bæði en þú getur ekki haldið því fram að það að búa eingöngu inn í veröld þar sem þú hefur ekki snertingu við annað fólk, þar sem að þú dregur þið einhvern veginn út úr því mannlega samfélagi geti skilað sama árangri og það interakta við fólk og svo framvegis. En svo ég heldur ekki að vera eitthvað að halda því hér fram að það að berjast fyrir því að þjóðarmorð á fólkinu í Palestínu hætti sé nákvæmlega sambærilegt við það að skipuleggja verkalýðsfélag og fara í verkalýðsbaráttu. Það heldur ekki þannig og það að sjálfsögðu ekki einhver one size fits all og það ekki ein lausn sem hægt að yfirfæra á allt, augljóslega ekki og þegar ég að kvóta Jane McAlevey þá ég náttúrulega að tala hennar kennslu og hennar boðskap í skilningnum hvernig ætlar að skipuleggja vinnandi fólk til þess að það geti náð árangri í sinni baráttu. Þú leggur áherslu á svona út frá þeirri stöðu þessum út í dag að skipuleggja baráttu eflingafólks og að barátta í öðrum málum sem ekki bara liggur hreint fyrir að eigi sér stað innan eflingar, að það sé byggt á þeirri baráttu. Að það sé ekki tilhund fyrir eflingu að vera að taka þátt í svona breiðfylkingum nema það séu bara á grunni stéttabaráttunar. Við til dæmis... Og þú vilt ekki gefa það svona hugmyndu það hvort að það sé nægt vorafl til þess að ná fram breytingum í samfélaginu eða hvort að sú barátta muni smita út frá sér eða læra af henni þannig að það verði fleiri til þess að við getum breytt samfélaginu. Ég vona það. Þú vonar það en vilt ekki alveg svona segja hvernig það getur gert, það séu það ekki. Á þessum tímapunkti, ef ég tala hreinskilnislega, þá finnst mér nú ekki margt benda til þess bara með að við það hvernig talað okkur í Eflingu og hvernig hefur verið komið fram við okkur í Eflingu og hvernig hefur verið látið við okkur að það sé einhver risastór hópur fólks sem að sé í pólitísku starfi eða í öðrum verkalýðsfélögum sem sé rosalega inspirerað og segi, vá, frábært hvernig þau eru að gera þetta og þau hafa aldrei staðið sér vel. Kannski kemur að því í samtölum við borðið ég held að það sé fullt af venjulegu fólki sem að lítur svoleiðis á en ég var að hugsa að spyrja það áðan að þú varst að tala um virðingu ég meina af hverju talar svona því að ég bara frá því ég man eftir mér að þá ég upplifa það að veri mikil virðing borið fyrir ég nefndi Dagsbrún og að því að Efling nafnið nú ekki nema það nú þræmt orðið hvað 25 ára gamalt Jú. Þannig að það hefur ekki alveg svona menningarlega rótfasta hugmynd en forverarnir hafa það. Já. Og ég kannast ekki við annað en að þessi borið mikil virðing fyrir hverju? Eflingu. Já, ok, gott. Það bara gaman að heyra. En þú verður varfið vanvirðingu. Ég myndi segja að á þessum tímapunkti erum við komin á þann stað að mögulega er sá tími liðinn þar sem að þessi svona konstant, svona vanvirðingarstemning var til staðar, en hún var sannlega til staðar. En við höfum auðvitað bara sýnt að hún hún bara ekki árangur, þetta hafði ekki þau áhrif á okkur sem að þetta átti að hafa, sem átti einhvern veginn að vera við myndum lippast niður eða ég myndi fokka mér eða eitthvað, það gerist ekki. Þannig þú ert ekki að meina kannski svona Eflingu og Dagsbrún í samfélaginu heldur það að þið komið þarna utan að náið félaginu yfir ykkur og eruð að umbreyta því að þá hafi árásöfna verið og vanvirðingin og... Já, en svo myndi ég nú segja að þrátt fyrir það að þú veist þessi ykkur fólk sem að segja já, Dagsbrún var frábær og Gvendi Jaggi og kallarnir á höfninu og eitthvað, það var náttúrulega augljóst á síðustu áratugum að verkafólk hefur verið látið fara aftast í röðina og
svona stjættastolt verkafólks, það var auðvitað markvisst barið niður og það birtist með ýmsum hætti og í það minnsta var það held ég mjög áberandi fyrir þau sem að tilheyra stjættaverkafólk og þetta var í staðreyndin og bara svo ég rifji upp til dæmis eina svona skýra birtingamynd á því hvað einmitt Efling áður en að við tókum við var orðin svona infektiruð af þessu, þá var slókani við erum öll mikilvæg sem einmitt svona, þú veist, þú ert líka mikilvæg, þetta svona þess að þú segir við svona skilur þetta svona klapp á hausinn, þú ert líka mikilvæg, Grái herinn notar þetta. Við sem þetta ekki, við sem við erum ómissandi, við erum grundvallar atriðis í allir verðmætasköpuninni. Já. Og það ekkert allir mikilvægir, sem eru bara ekkert mikilvægir, fullt af störfum sem eru bara algjörlega ómikilvæg og það bara fullt af fólki í þessu samfélagi, fullt af fólki í stjórnmálum, fullt af fólki inn í fjármálakerfinu, fullt af fólki út allt sem að absolutt ekki mikilvægt nema mögulega fyrir það sjálft og þau sem að hafa að græða á því að þau séu mikilvæg. Kannski segjum bara á eftirstríðsárunum, þá held ég hafi verið svona einhver leyti svona samþykkt hugmynd að svona eitthvað í áttina svona sósíalískum kröfum væri framtíðin, það væri framtíðin. Sammála. Eftir svona 1980 þá hefur verið hugmyndir að framtíðin eitthvað sem að ríki businesskallar koma með handa okkur. Núna eigum við líklega enga framtíð, við erum okkur þannig tímum, það eitthvað svona upplausn og það bara raunverulega, það ótrúlega upplaust svona í samfélaginu og vantraust og við lifum eitthvað slíka tíma og bara maður finnur fyrir því hversu fólk á erfitt með að þola fréttir af slæmu ástandi, hvað það fljótt að grípa til þess að þetta sé svona dæmi að það sé eitthvað hryllilegt í gangi. Ég held að þetta sé raunverulegt, ég held að það sé ekki svona að maður sé einhvern veginn að draga upp einhverja svarta mynd. Þegar loforð nýfrjálshyggjunnar reyndust vera blekking, það ætti að vera öllum augljóst frá 2008, en samt hefur eiginlega ekkert verið svona uppgjör gagnvart því og það uppgangurinn á stjórnmálasviðinu fyrst og fremst svona nýfasistar og hægri populistar, Meloni og Trump og svo náttúrulega í austrinu, kannski enn skýrari dæmi. Sósíalisminn, hann á svona, það var við formennsku Corbyn. Það kom svona einhver stemming að fólk sem líklega að vinna núna í New York var að vinna í kringum Bernie Sanders og fleira. Það var svona það sem benti til þess að eitthvað ætti að koma frá vinstrinu það að það sem að brást, við erum með lausnina við því. En það hefur eiginlega hvergi náð stóru flugi. Það ekki í Skandinavíu, eiginlega þvert á móti, en að vinstriflokkarnir þar bara standa sér ekki vel. Og þetta finna svona einstök dæmi og stundur sér þau eitthvað flokk sem að rís og svo kíkjur á hann 2 ára seinna þá hann bara farin. Hvað þarf að gerast til þess að sósíalisminn getur endurfæðst inn í okkar samtíma? Jesús. Við leikum okkur hér að því að spyrja stórt, það nóg af smáum spurningum. Ég veit ekki hvað þarf að gerast. Ég bara hef ekki hugmynd. Ég bókstaflega ekki hugmynd hvað þarf að gerast þess að sósíalisminn endurfæðist í okkar samtíma. Ég sammála því að hlutirnir eru mjög dimmir og við búum á mjög erfiðum tímum, upplausnartímum við í Eflingum, svo ég bara held áfram að tala þannig og við leggjum mjög mikla áherslu á það að vera hress og glöð og koma saman. Það ekki barlómur, það ekki það ekki svoleiðis. Fókusin á bara svona hvað það gaman og gott að við séum saman og hvað það skemmtilegt að vera í félagsskap með öðru fólki og hvað við njótum þess að hittast bæði í okkar svona félagspolítiska starfi og bara í öðrum hlutum sem við erum að gera. Ætli það sé ekki svona það veri ekki svona besta leiðin til þess að reyna að
vekja aftur áhuga fólks á hugmyndum réttlátt samfélag, samfélag sem að byggja svona á velferð allra, að við gætum einmitt hist verið saman, komið saman, barist saman á árangri saman. Fagna lífinu. Já, að við gætum svona kvittað upp á það að bara mannleg tilvera mjög erfið, bara hún það og það sleppur enginn undan því að fá að takast á við þessar svona áskoranir sem hún því að vera mannskja. Mikilvæg vegna þess að hún erfið. Já, og að þess vegna á krafan okkar að vera að við hjálpum stað að gera samfélagið minna erfitt. Það sé betra fyrir okkur öll. Hvort að á vorum dögum það hérna nægilega stór hópur sem að kvittar upp á þessa heimsýn, það mitt. Þú veist, þá bara eftir að koma í ljós. Hvort að það nógu mikið af svona öflugu, karismatísku fólki sem að hefur þessa skoðun og getur verið leiðtogar og getur miðlað þessari sín og þessari skoðun til annara með samferðandi hætti, þá líka eftir að koma í ljós. En af hverju leggur áherslu á leiðtoga með persónutöfra? Það bara þarf. Það þarf að vera einhver manneskja. Það vegna þess að við lifum svona populíska tíma? Nei, það er bara mannlegt. Ég held að það bara hafa alltaf verið svoleiðis og verið svoleiðis alltaf. Það þarf að vera einhver manneskja eða manneskjur sem að treysta sér til þess að fara í vinnuna sem fylgir því að vera í svona verkefni, hafa áhuga á því, brenna fyrir það og eru einhvern veginn þannig að annað fólk vill koma og hanga með þeim og vera með þeim, eru ekki svona einhvern veginn off-putting, eru ekki signalera ekki með framferði sínu að þeir séu einhvern veginn hrókafullar eða hafi ekki áhuga á að hlusta á aðra en sig sjálfa. Þetta bara mjög mikilvægt og þetta ekkert endilega öllum gefið, en þetta mjög mikilvægt. Og manneskja sem að vill að sósíalismin nái fótfestu og árangri en ætlar jafnframt að halda því fram að eitthvað svona leaderless flatt Occupy Wall Street anarko-struktúrs í leiðin, ég skrifa ekki på það. Það þarf einhver að bera ábyrgðina líka. Það þarf einhver að bera ábyrgðina. Það líka bara mjög mikilvægt að manneskjan sem ætlar að leiða sér tilbúin til þess að axla ábyrgðina sem því fylgir. Og ég ekki af þeim skóla að það að vilja vera leiðtogi, að vilja sinna því af hollustu, að vilja vera góður leiðtogi sé til marks að manneskjan sé eitthvað vond, bara alls ekki. Og mér finnst það skalinálgun og það er mjög góð bók sem heitir If We Burn eftir blaðamenn sem heitir Vincent eitthvað sem að skrifa reynslu hreyfinga í kjölfar 2008 í öllum heimslutum og niðurstaðan skýr og hann hefur mikla þekkingu og komið við og hefur verið í samskiptum við mjög mikið af fólki að reynslan skýr. Þetta er svona líturlaus struktúr, flatur struktúr, hann gagnast ekki, hann mun ekki skila árangri. En hann ekki víða í gangi, flati struktúrin, þannig það ekki hægt að segja að hann hefði brotið niður hreyfinguna, hann ekki verkefnishreyfingunni. En þú varst bara að spurja af hverju ég var talað leiðtoga og ég var bara að svara því. En svona leiðinni frá því að sósíalistar mistu svona eignarétt á framtíðinni, að þá hefur náttúrulega stéttarvitund fjarað út, félagsleg virkni hefur fjarað út og svo leggur þú oft áherslu á svona identity stjórnmálin og þetta allt saman sem hefur eiginlega vinnur gegn, þetta eru atriði sem að verða að vera með til þess að hreyfingin virki. Það ég þarf að hafa sjálfur stéttarvitund og skilning og ég þarf að vilja til félagslegra virkni og hafa trú á því að það geti breytt ykkur. Og ég þarf að geta unni með þeim sem að ég á samleið með í þessu verkefni. En það eins og, ég veit ekki þessi tíðarandinn eða menningin sem að hefur unni gegn þessu. Heldur að þetta hafi verið einhver leiti svona skipulagt niðurbrot til þess að koma í veg fyrir að sósíalísk barátta gæti til að rífa hana upp með rótum úr Meinarðu þá svona injection af svona identity í pólitíkinni? Ég held ekki að það verið skipulagt en ég held að þú veist þessi svona rosalega fókus á identity pólitíkina
hann fæðist bara svona í kaosi nútímans og hann fæðist bara svona í kaosi vestrænna stjórnmála og svo framvegis, í kaosi svona mannréttinda baráttunar sem að er til staðar og seinni hluta 20. aldar og svo framvegis. En það sem ég veit að núna í þeirri pólitík sem við búum í núna, í þeim samtíma sem við búum í, þá auðvitað verið að nota þessa identity woke pólitík til þess að splundra okkur upp með augljóslega mjög effektífum árangri og ég trúi því að það sé gert með að þetta sé svona mjög gagnlegt tól fyrir meðlimi valdastéttarinnar til þess að fragmentera hópum, til þess að halda fókusnum á einhver svona einsmálsmálefni, til þess að taka hann þá af einmitt því sem að fólk á sameiginlegt sem þá vandamálin sem að fylgja efnahagskerfinu og stéttastaða þeirra. Ég trúi því. Ég trúi ekki á samsæriskenningar. Við þurfum engar samsæriskenningar. Við búum inn í kapitalismanum og nýfrjálshyggjunni og við eigum að fókusera á að greina þau samfélagskerfi og ekki að vera að eyða tíma okkar í að sækja okkur eitthvað annað. Það er bara nægur efniviður þar til þess að finna alls konar samsæri gegn lífríkinu og almenningi og öllum, en ég trúi því að á þessum tímapunkti þá sé verið að nota þessa hugmyndafræði með mjög árangursríkum og markvissum hætti til þess að reka flein á milli fólks sem á miklu meira sameiginlegt en það á ekki sameiginlegt til þess að splitta þeim í sundur. Og þau svona vók hermennirnir sem að fara til þess að slaufa fólki, til þess að refsa fólki fyrir að hafa aðrar skoðanir, til þess að kalla fólk út eins og það heitir, til þess að brennimerkja fólk. Þetta er fólk sem að áttar sig mögulega ekki á því sjálft, en það er þarna að taka þátt í hrikalega toxic og slæmu verkefni sem að gagnast engum, ekki þeim sjálfum, ekki þeim hópum sem þau telja sig vera að tala fyrir, á endanum engum nema einmitt þeim sem að græða á því að hafa okkur sem sundruðust. En identity í stjórnmálinn, kannski bók, þetta er erfið hugtök, sko, þessu flæðandi. Nei, þau eru bara erfið út af því að, ég ætla bara að segja að þau eru bara erfið, að því að fólk, það er svo auðvelt fyrir fólk að fela sig einhvern veginn á bak við þetta og segja bara eitthvað, hvað þýðir þetta nú? Come on, við allir hvað þetta þýðir. Það er kannski sem er erfið við það. Nei, það er bara þannig að maður á ekkert að leyfa fólki að láta svona. Þetta er bara intellektuáli óheiðalegt, það vita allir nákvæmlega hvað þetta er. Allir, líka þeir og einna helst þeir sem að þykist ekki vita hvað þetta er. Herðu, en þetta er afleiðing náttúrulega svona samfélagsbreytinga í okkar heimsluta. Það sem að, ég meina, við getum bara farið aftur og sagt, það er náttúrulega með verkalýðsbaráttu og kvennabaráttu og það sem að fjöldin myndar sér samtök og býr til félagslegar heildir til þess að berjast fyrir réttindu sínum og svo fær fólk kosningarétt og þá rís upp gríðalúr fjöldi sem átti bara ekki hluta af sögunni og ekki af samfélaginu, ekki af hugmyndunum okkar. Og þessu fylgir náttúrulega gríðarlegar jarðhræringar þar sem að allir þurfa að koma og skilgrina sig, ekki bara út frá stétt. Heldur ég skilgrini mig að því að ég er trans eða ég skilgrini mig að því að ég er með sjúkdóm sem að samfélagi hefur ekki haft neitt skilning á en er mjög Hver manneskja er með bara mörg identity. Mörg identity, þannig að við erum að lifa það sem að allur kórinn rís allt inn upp og er að tjá sig og þetta er bara gætum horft á þetta sem bara eitthvað stórkostlega fallegt að við verum að gangi í gegnum bara umbreytingu sögunar vegna þess að við þurfum að endurskilgreina bara mannin og sjálfsmyndina og hver er staða mín og áður en að við getum það, þá verðum við að heyra allar þessar raddir til þess að gera það. Og það verður náttúrulega einhver órói í því og einhver sem við byrju, hvað er þess að gera í gleðigöngunni, þetta nú á ekki heima hér og því kannast við þetta alls saman. Veldur alls konar sundrungu, ekki bara svona til þess að kljúa kannski stéttabarátuna. Er þetta ekki bara eitthvað sem að til okkar tíma og ekki getum við bakkað út úr þessu? Bakkað út úr hverju? Út úr það að
fjöldin fái rödd til sjálfskilgreiningar það hver ég sem eiginlega sjálfsmynda stjórnmálin. Ég bara ekkert að segja það. Nei. Það sem ég að gagnrýna og það sem ég á móti og ekki bara ég, heldur bara fullt af fólki, það að manneskjur taka sér þann rétt til þess að þagga niður í öðrum og þau gera það með harkalegum og öfgafullum hætti og þau tileinka sér aðferðir sem að sem ég hélt að við værum öll sammála þrátt fyrir að við værum ósammála mjög margt, þá værum við sammála að okkur hugnast ekki þessar aðferðir. Okkur hugnast ekki að taka fólk af lífi eins og sagt án dóms og laga. Okkur hugnast ekki að banna fólki að tjá sig vissa hluti vegna þess að manneskjan hafi ekki uppfyllt einhver skilyrði áður en hún tjáir sig. Okkur hugnast ekki að þagga með ofstæki niður í fólki sem ekki 100% sammála okkur. Það gengur gegn öllum þeim gildum sem að í okkar vissulega gallaða samfélagi eru þó góð, sem frelsi til skoðanaskipta, frelsi til þess að tjáða, frelsi til þess að eiga samtal við aðra, á þess að eiga það á hættu að vera máluð upp sem einhvers konar óvinnur annara. Þetta auðvitað vandinn. Þetta vandinn við það hvernig þessi vókhermenn hegða sér og svo vandinn við þessa hugmyndafræði, hvernig hún hefur verið notuð af valdastéttinni, fyrirtækjum til þess að signalera einhvers konar dyggðir sem eru samt ekki til staðar, til þess að flagga með réttum fána og réttum degi, til þess að setja fólk í einhverjar þjálfanir það hvað megi segja og hvað megi ekki segja og svo framvegis og svo framvegis. Og þetta vandinn og hann augljós öllum þeim sem horfa á ástandið með bara skynsamlegum hætti. Þá sérðu þetta bara strax, sérst að þetta vandamál og annars vegar þá ertu þarna með vandamál á vinstrinu, vandamál sem gerir það að verkum og það verður sífellt erfiðara fyrir þá fólk að koma saman í einhverjum pólitískum flokki, en þú átt alltaf á hættu að vera ásakaður guðlast ef að þú segir eitthvað sem þú máttir ekki segja, jafnvel þó þú hefur aldrei áttað þig á því og þú máttir ekki segja það, rekin burt og einhvern veginn tjargaður og fiðraður og svo á sama tíma ertu með fyrirtæki sem að notfæra sér þessa hugmyndafræði, notfæra sér orðfæri hennar, notfæra sér baráttu sem að þau áttu ekkert í, unnu aldrei neina sigra í bara þvert á móti. En ekki leggur baráttuna niður út af þessu? Hvað baráttu? Þetta ekki mannréttindabarátta. Það að exklúdera fólk, það að tjarga og fiðra fólk, það ekki mannréttindabarátta. Það að einhver fyrirtæki sé að dyggðaflagga, það ekki mannréttindabarátta. Og ég bara aldrei nokkuð tímann að kvitta upp á það að mannréttindabarátta, barátta fyrir lagalegum réttindum, barátta fyrir því að mega lifa sem frjáls manneskja í samfélagi, að þetta sé orðin vók stríðsmannana og bara aldeilis ekki, þau hafa enga heimild til þess að taka þessa baráttu og láta eins og hún sé þeirra til þess að eiga og það til marks hroka, barnaskap, sögulega vanþekkingu, lélega félagsfærni, skilningsleysi á bara mannlegri hegðun, áhugaleysi á því að sigra í pólitík að fara fram með þessum hætti. Enda það svo að þeir flokkar sem að halda sig án þess að vilja endurskoða þessa stefnu, halda sig í henni, það fyrir ekki vel fyrir þeim. Það fyrir ekki vel fyrir þeim og þá hljótum við líka bara að koma að þessari spurningu. Til hvers fólk í pólitík? Til hvers fólk í pólitík? Það í pólitík til þess að reyna að vinna vegna þess að trúir á það sem það trúir á, vegna þess að vill að veröldin og samfélagið vill að veröldin og samfélagi breytist með einhverjum tilteknum hætti eða það í pólitík af því að það sem skiptir það mestu máli að það fá einhver svona persónulega recognition að því líði vel þegar að fara að sofa á kvöldin og vakna á morgnana af því að það einhvern veginn uppfylla einhverja hugmynd sem að fæðist inn í því sjálfu það hvernig það eigi að vera. Af hverju það þá ekki bara í aktivisma?
Af hverju það ekki bara aktivisma? Af hverju það ekki bara einhverjum eins flokks aktivisma með öllum hinum aktivistunum? Það ekki eins og það sé ekki nóg af sleikum tækifærum. Af hverju vill að skipuleggja sig í flokkspólitísku starfi sem að gengur svo bara út á það, allir segja amen og halleluja við því sem að því finnst og allir hinir verða bara að éta skít og fara til helvítis. Hvers konar bull þetta? Þetta barnaskapur, þetta toxic, þetta grefur undan möguleikum fólks á að vinna alvöru pólitíska sigra, þetta og þetta bara leiðinlegt, og fólk með sjálfsverðingu, það nefnir ekki láta að tala svona þessu. Fórum yfir það áðan að þú vildir heyja baráttuna frá stéttabaráttunni inn í Eflingu og hvort sem að veri fríðabarátta eða kvennabarátta, þá hann að vega grunni þar. En þá ekki þetta sama afstæðan að þú vilt að þeir sem eru taka þátt í þinni baráttu séu sammála þér svona 95%? Nei. Ef að manneskja sem er að taka þátt í einhverju tiltekinni verkalýðsbaráttu Eflingar er ósammála mér til dæmis í afstöðunni til Palestínu, þá bara getur hún komið og rætta á fundi og hún bara á sitt málfrelsi og hún getur borið upp ályktanir og tillögur og svo það bara greitt atkvæð það eins í stjórn. Mér finnst að stjórn Eflingar eigi að styrkja það sem við getum styrt varðandi til dæmis baráttu fólksins í Palestínu. Svo bara handa uppbreytingar í stjórn Eflingar og fólk svo sannarlega heimilt að vera ósammála og það bara oft á tíðum þannig að við erum ekki sammála hluti og þá það bara fært til bókar og við erum samt góðir vinir og félagar þrátt fyrir það. Þú hefur svolítið mikið talað Vogue og frá því að þessu sama sæti eitt tímann í vor eða síðlega vetra, ég man ekki alveg hvernig það var. Nei. Dæmi sem þú ert að taka þar sem að fólk slaufað og svona, þegar ég að hugsa meðan þú ert að tala, að þá finn ég svona dæmi í Bandaríkjunum og svona og ég fór að rölda með hver á Íslandi hefur verið slaufað fyrir skoðanir sínar. Ég kannast við menn sem hefur verið slaufaðir, ásakaðir kynferðislega misnotkun og rakist úr starfi og svona, en með að þekki dæmið þessi í Bandaríkjunum, ég fyrir einhverjir háskólaprófessor sem eiginlega mist vinnun út af þessu, en ég var erfitt með að festa fingur á þessi dæmi hér. Getur verið að þú sett að flytja svona umræðu frá Bandaríkjunum, ég orðaði þetta einhvern tíma svona, það svo skrítið að til Íslands kom anti-Vogue eða áður en væri Vogue. Ósammála. Anti-Vogue væri sterkara. Ósammála. Hvað getur nefnt með dæmi menn sem hafa bara mist mannor sitt? Í fyrsta lagi það þannig að það mér fyndi líka fólki sem eitthvað svona svo leild að tala Vogue og ég skil ekki hvað Vogue og eitthvað. Það segir þetta. Að hvað erum að flytja eitthvað frá Ameríku? Eins og ekki allt sem við erum að gera og hugsa og öll pólitíkin okkar og allt efnahagslífið okkar sé ekki flutt inn frá Ameríku. Við erum að efast það tilgangi með. Já, en ætlum við þarna að vera bara eitthvað, þetta er bara eitthvað flutt inn frá Ameríku. Vonandi gleipum við ekki allt bara hrátt frá Ameríku. Við veitum að við lifum á amerísku öld. Vókið flutt inn frá Ameríku. Já, ok, þannig að Vókið kemur hér og festir rætur hér bara eins og annar staðar. Það þá væntanlega líka að halda yfir anti-Vókið sé líka flutt inn frá Ameríku. En það þá bara væntanlega vegna þess að þú hefur fyrst Vókið, svo hefur anti-Vókið og það sama hvort það í Ameríku eða hér. Ég í alvörun að spyrja, því að stundum þannig að við erum að flytja frá Ameríku og þú nefnir hættuna og ógnina sem það að það deyr bara allt samtal og vaða hér einhverju upp og ræna fólk lífsviðurværi og bara mannorðinu. Ég sagði þetta reyndir ekki að ræna fólk lífsviðurværi en væntanlega alvaran á baku þetta. Ógn. En ég bara að segja í einlægni, ég þekki ekki alveg þessi dæmi á Íslandi. Nei, ég til dæmis þekki þau bara mjög vel persónulega. Ég þekki þau bara mjög vel, einmitt eftir að hafa sitið í þessum þætti. En þá var þið bara andmælt, er það ekki bara allt í lagi? Það er bara allt í lagi að andmæla mér og bara ekkert mál, en það að kalla mannesku til dæmis fasista, kalla mannesku rasista, kalla mannesku kvenhatara, kalla mannesku trumpista og svo framvegis fyrir að skrifa ekki upp á Vogue boðorðin, mannsku sem hefur ekki sýnt nein einkenni þess að vera rasisti, fasisti, kvenhatari, etc. Það er til háborunarskammar, það er ekki neinu samræmi við þau gildi sem við eigum að vilja kenna okkur við.
það toxic, það fælir fólk frá og það að sjálfsögðu tilraun til slaufunar, ef ég myndi núna mæta á Facebook og eftir og segja Gunnar Smári og svo myndi ég byrja einhvern fúkirða flaum, auðvitað væri ég að reyna að hvetja til að þessu. Ég væri að hvetja fólk til þess að slaufa þér, hvort sem það tekst eða ekki, þá væri ég samt sek þá tilraun. Ef ég tala ef ég gagnrýni stefnu NATO í Úkraínu, þá ég kallað pútinisti bara með það sama. Hellingarliði sem getur það. Þannig það bara, þú veist hvað ég að gera við það? Já, ég veit það ekki. Það tilraun til slaufunar. Það ómerkja orðin. Það líka tilraun til slaufunar, já. Ég er sammála því. Það tilraun til slaufunar. Þetta ekki bundið við Vogue. Það ekki vókistarnir sem að segja ég sem pútinisti. Væntanlega mjög margir vókistar sem myndi segja að vera pútinisti, en það kannski önnur umræða. En það hvernig vókinu beitt, það hvernig það hefur svona permeatað allt, það hvernig það að sjálfsögðu mikil áhætta fyrir fólk inn í til dæmis opinbera kerfinu að stíga fram og andmæla einhverju af svona vók hugmyndafræðinni, að sjálfsögðu búið að setja upp kerfi sem þannig úr garði gert að það áhætta sem að fylgir því fyrir fólk í vissum störfum inn í til dæmis opinbera kerfinu að tjá sig með vissum hætti að sjálfsögðu. Það augljóst. Það svona, þorir fólk ekki að tjá sig. Vegna þess að ef það gerir það, þá það bara að taka stóra áhætti. Já, og það við ræðum ofta hér, það bara að fólk að andmæla stjórnvöldum eða ég tala ekki að tala gegn auðvaldinu. Það má andmæla stjórnvöldum á Íslandi. Það ekki vandamál. Það ekki alveg sama, en það allavega, að þú nefndir fólki í opinberum stöðum, að það bara staðrind og við vitum það blaðamenn og sem erum að fá viðmælendur, að það það með þess fólk sem á að vera með frelsi til að tjá sig eins og háskólafólk og prófessor og fleira, maður verður bara mjög varfið það að það bara það hættulegt að stíga fram og gagnrýna og það á ekki bara við þetta Vogue, það á við gagnrýni gagnvart auðvaldinu, það á við þessi öryggismál sem ég er að tala ekkert sem að svona raunveruleg valdastétt elskar meira heldur en að búa til kerfi þar sem að sífellt fleiri og fleiri óttast að tjá sig með opnum hætti þá hvað sem ritskoða sig, já. En krafan frá nú ég bara svona að hugsa í gegnum svona það sem ég hef lesið og séð og heyrt bæði hér frá fólki sem að brjálast en maður ekki tilbúin til þess að segjast vera vók og sem að annarkvort af einhvers konar barnaskap eða því það trúr því í alvöru telur einmitt að það að segjast ekki vera vók sé það sama og að segjast ekki trúa á mannréttindi, fólk sem orðið það uppfullt að sjálfu sér, fólk sem orðið það rugglað í rýminu að það heldur í alvöru að það hafi einhvern veginn skilgreiningar réttin á því hvort að manneskja sé tilbúin til þess að viðurkenna réttindi allra til þess að lifa frjálsar eða ekki og svo þegar ég hugsa þau dæmi sem ég hef heyrt af og lesið og þær greiningar sem að koma frá Bandaríkjunum og víðar þá augljóst í mínum huga að það hvernig þessi hugmyndafræði framsett, hvernig hún matreitt, hvernig henni viðhaldið, með hvaða aðferðum að það ekkert í þessu sem ég tilbúin til þess að kvitta upp á að sé eðlilegt eða skynsamlegt eða vænlegt til árangurs nema fyrir þau sem eru auðvitað ekki að hugsa eitthvað svona stærri pólitískan árangur, eru ekki að hugsa það í alvöru, hvernig getum við fengið fólk til þess að ganga til liðs við okkur til þess að ná stærri árangri, heldur eru bara að hugsa það annarkvort að virtue signala eða að vinna einhvern svona persónulegan sigur, ég stóð mig vel í dag, þannig að ég svívirti einhverja mannsku sem ég þekki ekki neitt, kalla hana nýðing, fasista og svo framvegis vá hvað ég var dugleg í dag í baráttunni. Og þú telur að þetta og þessi dómharka og sé bundið við þessa hugmyndastefnu umfram allt annað því að þegar ég var að alast upp og var bara ungu maður og þá var sagt við forvera þína í dagskrún það ekkert að marka þessa menn, þeir eru bara að hugsa raskat á sjálfum sér, ekki vera trú orðið eða þessi berjast fyrir þitt fólk og þú kannast við þetta er bara búið að segja við alla sem hafa stigið fram við að gera eitthvað, það er alltaf nei, það er ekkert að marka sem hann er að segja, hann er bara að hugsa sjálfan sig og það þannig grafið undan allri baráttu, þannig við lifa við en þú segir að þessi sérstaklega
sérstaklega þarna. Ég get líka sagt bara með sósíalismann. Ég bara skil ekki hvort segja grafundar allri baráttu. Ertu þá að segja vókfólki sem hefði sér svona vita að það er grafundar baráttunni? Það er náttúrulega það sem það er á endanum að gera. Það er á endanum að grafa undan baráttunni með framferði sinni og hegðun sinni. Það er kannski á endanum stærsta ástæðan fyrir því að ég er andsnúin þessu framferði vegna þess að það grefur undan möguleikunum á því að baráttan nái árangri í einhverju stóru samhengi sem að snýst þá það að gera tilveruna betri fyrir allt fólk, ekki að ná einhverjum mjög takmörkuðum árangri fyrir einhvern afmarkaðan hóp. Þú ert að segja að þau væri bara að hugsa sig, sinn ávinning með dygðaskreitingunni, að ávinningur væri ekki löngu til að breyta samfélagin til góðs. Ég held að þú veist þeirra meðlimir sem að tilheyra stétt, efri millistéttinni, fólk sem að hefur og sýnir með engum augljósum hætti að það hafa einhvern sérstakann áhuga á því að berjast raunverulega fyrir betra lífi fyrir stærstan part samfélagsins og svo framvegis. Ég held að sem augljóst að þau eru dauðaskreita. Þú veist, við erum öll bara með augu í hausnum og við erum með heila til þess að hugsa og við getum séð, er þessi manneskja að dauðaskreita sig þarna vegna þess að það er einfalt og auðvelt og vegna þess að hún er ekki að taka neina áhættu, hún er ekki að fara neina fórnir, hún er að taka eitthvað sem að samfélagið núna segir að sé svona viðurkennt rétt að taka og segja og hún er að gera það að sinni baráttu, jafnvel þú hafi mögulega aldrei tekið þátt í neinni baráttu og þannig signalir hún á þessi góð manneskja. Þannig fær hún svona virtue feedback, klapp og getur lyft sér upp á einhvern svona hærri stað. Er það eitthvað sem að mér finnst vera til eftirbreytni eða flott eða sniðugt? Nei, mér hefur aldrei fundist það. Mér fannst það heldur ekki þegar að ég sjálf vissi ekki að ég væri eitthvað sem að myndi flokkast sem anti-vók. Þetta er bara prinsip afstæða. Já. Hérna, vók og anti-vók. Hérna, ég veit ekki hvort að þú hefði þá trúað þessi til eitthvað sem heitir hreyfingin. Nei. Ég trúi því ekki. En segjum að það sé til, að því við erum að tala um vinstri og sósíalisma. En þá getum við alveg bara að fara að tala um Guð eða eitthvað. Það er eitthvað svona svæði, það sem er sem hefur verið utanfrá, merkt með sem hluta þessari baráttu og ég meina vókið myndi ekki eyðileggja baráttunni ef maður verið hlutennar og eitthvað svoleiðis, af því að þú ert stundu tala bara svona praktískt út frá eflingu, en það er eitthvað þarna. Lítur þú á að sú hreyfing muni ekki verða heilbrigð og holl og baráttuglöð og sterk nema að losa sig við þetta tímabil identity stjórnmála og vók. Það verði bara að kafa úr þessu hafi og koma bara upp einhversar annars þar. Ég tel að það væri gott ef það væri hægt. Ég tel að það væri gott ef það væri hægt. Þetta er ekki læknanlegt. Þú voru að yfirgefa þetta. Ég bara mér finnst þetta að vera svona þetta setur orkuna eitthvað annað þar sem hún á ekki að vera. Þetta er ekki góður staður til þess að vera á. Þannig að já, ef það verið hægt að koma upp eitthvað annars staðar þá verður það mjög gott. Og bara líka út frá einmitt svona praktísku sjónarhorni þá er það bara staðreynd að til dæmis eru fólk sem eru að skipuleggja sig í flokk og vill ná árangri í kosningum þá er betra að vera signalera svona ekonomískan populisma, tala til fólks út frá efnahagslegu sjónarmiði, efnahagslegum málum sem fólk á sameiginlegt og svo framvegis. Það er betri og árangsríkari leið til þess að fara. Þannig að líka bara út frá svona praktísku sjónarhorni það hvort að fólk vill á annar borð ná árangri eða ekki, þá er það bara rétt. Líka ef þú ætlar að vera bara svona pingu svona makkjavelísk og svona að hugsa þetta þannig. Þú nefnir New York og frambóðið og þú nefnir þinn flokkur í Bretlandi áðan. Það eru flokkar sem leggja áherslu á svona efnahagslega stöðu en þeir ég aldrei flokka á sem anti-vók. Í Þýskalandi höfum við til dæmis frambóð Söru Wegener sem maður stimplaði anti-vók. Mér varst mjög flott þegar ég heyrði Jeremy Corbyn á fundinum sem var haldinn hér á Íslandi Ágmundur hélt fund og bauð Jeremy svona 2 ár síðan eitthvað svoleiðis
og hann var spurður hvað með transréttindi og þá sagði hann til dæmis trans rights are human rights. Það var svo glæslegt svar vegna þess að auðvitað það afstæðan. Auðvitað erum við sammála það. Þú myndir aldrei segja að Jeremy Corbyn væri anti-woke? Jú, ég myndi bara vona að hann væri anti-woke. Ég myndi bara vona af öllu hjarta að hann væri það. Það bara allt annað, sko. En hann það ekki og það eiginlega fáir sem að myndu einhvern veginn geta greint hans baráttu þannig, það bara ég get ekki séð neitt myndi kalla hann sko anti-woke, það kannski eitthvað sem segir ekki hans woke, en það segir ekki hans anti-woke. Nei, ok, hann myndi ekki vera, hann myndi enginn segja bara eitthvað, oh my god, that great woke leader Jeremy Corbyn, það myndi enginn segja það. Nei, en hann ekki þessari baráttu að það verið að losa okkur við woke til þess að sko stéttabaráttu getur. En hann hefur nú aldeilis orðið illa fyrir barðinu á fólki sem eru svona identity warriors og hafa notað einmitt identity politík með mjög grófum og óforskamum og svívirðilegum hætti gegn honum. Það nú aldeilis þannig. Þannig notar fólk það í baráttu, það vantar ekki rókserverðunar, það nóg af þeim. Já, en þú veist, hvað erum við þá að tala um? Það augljóst þegar við skoðum til dæmis dæmið af honum og Diane Abbott og fleirum að identity politíkin einmitt eitt öflugasta barefli þeirra sem að vilja losna við fólk eins og Jeremy Corbyn til þess að berja á þeim, af því það svo auðvelt að segja, komið hérna, þú veist, ég svona smá tækifæri fyrir ykkur til þess að kasta skít í þessa mannesku sem við erum búin að segja ykkur að sé ægilega vond fyrir glæpin að hlýða okkur ekki og við notum identity-pólitíkina til þess að sópa ykkur á svæðið. Sem nú svona alveg á mörkunum sem ekki kannski andúði sem hann varð fyrir, það erfitt að segja að hún sé sprottin upp úr svona vókisma, hún bara sprottin upp úr Ísrael-lobbyinu og það sem Þú bara vilt ekki að vókismin sé svona partur af þeim vanda sem við erum að glíma við, að sjálfsögðu svona vók mentalitetið inn í því hvernig var komið fram við hann og hvernig var komið fram við Diane Abbott og hvernig þessu beitt. Þetta sömu aðferðir sem eru slaufunar, það voru notað slaufunar aðferðir á vinstri menn og sósíalista á Íslandi með því að meina þeim starf eða lán eða framgang í starfi eða lóðir eða hvað sem getið af þeim æran. Það ekki identity politík. Nei, ég segi það aðferðina við að grafa undan fólki notað miklu víðar heldur bara í Þetta var nógu mikið vandamál fyrir og svo bættum við identity ofsanum við og þá gerðum við vandamál bara þemmun verri og gáfum valdastéttinni þetta æðislega effektífa tól af því við öll erum sammála eitthvað eitt og þegar valdastéttin kemur svo með barablísið og segir þessi hann nokkuð sammála, nei það held ég nú aldeilis ekki og svo kom einhver 10 dæmi flest hver upplogin og það var hægt að búa til svona, hvað heitir þetta, svona múgæsing og segja farið þá ráðist á þennan einstakling. Við þurftum ekki fleiri leiðir fyrir valdastéttina til þess að afsækja þá sem vilja berast fyrir réttlátt samfélag. Ég ætla að halda þig fram að dæmis að þú tókst sem voru jákvæð í svona síðustu mánuðum sem að leggja áherslu á svona efnaðslegar kröfur venjulegs fólks og það að samfélagið sé okkar að við sem bara getum fengið að lifa þar vegna þess að við getum ekki lifað inn í samfélagi auðstéttarinnar. Þetta ekki það sem maður myndi kalla anti-woke hreyfingar. En það var hins vegar í Þýskalandi. Ég skal vera sammála því. Þetta ekki hreyfingar sem eru hægt að kategoræsa anti-woke eða myndi kalla sér það. En Sara Wagenknecht, hún var á þeim vagni og tímabil leit út og það var mikið látið með hana að hún var mjög áberandi í allri umræðu en svo þegar leiða kosningum að þá náði hún ekki tilætluðum árangri og það nú nýkomin skoðanakönnun sem við vitnum á bara í fréttatímanum okkar. Það sem kemur fram að Alternative for Deutschland með 25% fylgi. En þar vinstriflokkurinn Lenke með 11% en Sara bara með 4%. Og Lenke ég myndi segja að það væri woke-flokkur. Þegar ég las viðtal við þetta fólk og hvernig þau höfðu skipulagt sig í aðdraganda síðustu kosninga í Þýskalandi þá sá ég einmitt mikið svona samhljóm við það hvernig við pælum í að skipuleggja okkur og ég held að þau hafi til dæmis náðulega greiðlega miklum árangri og hafi náðið mitt flokkurinn var á slæmum stað og þau ná að lyfta honum upp. Þú ætti að tala um Sara Wagenknecht eða Lenke? Lenke. Þau ná að lyfta honum upp vegna þess að þau
fara, þau ná sér í nokkra mjög svona markvissa og góða punkta sem þau eru að berjast fyrir, þau hamra á þeim og þau fara í alveg rosalega mikla skipulagningu, svona hitta fólk, vera á staðnum, fara og banka á hurðir, þú veist, ná þessu kontakti og ég held að það sé fyrst og fremst ástæðan fyrir því að þau hafa náð þessu mikla árangri að þau fara á þann staðinn sem ég tel og trúi að sé gagnlegastu til þess að ná árangri. En Momentum sem var hreyfing sem var í kringum formannstíð Corbyn til þess 2017, þau bönku líka dýr, en Momentum var svona, það var svolítið vók. Þannig það er ekki alltaf, þú veist, þetta er ekki fundið því að þú banki ekki kannski ég og þú bara ósammála það hvað vók það getur líka bara vel verið bara eins og fólk er ósammála svo ótrúlega margt, fólk er ósammála það hvað er að vera til vinstri, hvað er sósíalismi þú veist, hvað er flokkur, hvað er verkalýðsfélag, hvað er kvennabarátta, hvað er vók ég held að mögulega séum við sammála margt hvað það er að vera vók en kannski er eitthvað svona grundvallar svona tweak sem við erum ekki sammála hvað er í vókinu. Það tengir spurningunni þarna með það sem ég sá fyrir mér blóðugt haf í vinstrinu þar sem menn eru búin að vera hvort að þú þurfur að kafa hér og koma bara upp annars þar og gleyma þessu tíma eða hvort það sé hægt að til dæmis eða við og fleiri myndum ræða hvað af vók tímanum er nýtanlegt og hvað ekki. Þetta er minnst að vera grunn að hvort að þú yfirgefir. Mér finnst bara gaman að tala flest, ég er bara alveg til í að tala það og ég viðurkenna að ég er auðvitað mjög ég bjó lengi í Bandaríkjunum, ég fylgist mjög mikið með bandarískri pólitík en svo les ég líka og hlusta á mikið af bandarískum svona fólki sem myndi til þessi sem svona progressives og líka sósíalistar, alls konar radikalar, jafnvel bara kommunistar, marxistar og sín þeirra á það hvað virkar til þess að mobilisera fólk sem tilheyrir stétt vinnuaflsins hún er að mínu viti þegar ég hlusta á les að verða meira og meira svona sammála það að ætli vinstra fólk sér og progressíft fólk og fólk sem vill efnahagslegt réttlæti og líka félagslegt réttlæti ætla þess að árangur þá verður það líka að hugsa hvernig það ætlar að targeta skilaboðin sín og hvað það ætlar að tala og þetta fólk segir líka og vísar í alls konar rannsóknir og svo framvegis máli sínu til stuðnings og ég held ekki að við séum prinsipelt ólík hér á Íslandi, bara alls ekki að þessi það hvernig vókið sendir sín skilaboð, hver skilaboðin eru er ekki gagnlegt til árangurs í baráttunni. Ég eins og ég sé það núna þá finnst mér það vera nokkuð skýr staðreind í pólitísku samhengi þannig að það má vel vera að það sé gagnlegt og allt það að vera eitthvað svona að hugsa hvað viljum við taka með okkur eða hvað ekki en kannski er það bara meira pæling fyrir eitthvað fræðafólk sem er hvort sem er alltaf að leita sér einhver til að fræðast og fræðast okkur heim í háskólanum þú veist, var þarna var fetuð braut árangurs og hvernig sjáum við þann árangur birtast en fyrir fólk sem hefur áhuga á pólitík, hefur áhuga á völdum í samfélaginu til þess að gera það með þeim hætti sem að þau telja sé réttara en það er núna þá er kannski bara skynsamlegra að vera ekki lengur að velta sér upp úr þessari stemningu og sækja fram með öðrum hætti og ég held að það sé til dæmis alveg hægt eins og ég segi eins og ég sagði áðan inn í Eflingu þá eru aldrei neinir svona menningarlegir árakstrar sem við lendum í vandræðum með í okkar félagsstarf og þarna er fólk sem að skilgreinir sig með alls konar hætti, fólk sem að kemur úr alls konar bakgrunni, fólk með alls konar trúarbrögð, alls konar pólitískar skoðanir. Þetta er ekki vandamál hjá okkur vegna þess að við höfum ekki gert þetta að vandamáli. Við höfum ekki gert þetta að vandamáli. Þessi vandamáli í BSB? Það veit ég ekki um. Ég hef ekki það. Þekki það ekki. Efling er ekki stjórnmálaflokkur. Það er engin róttækur vinstri flokkur á þingi. Það er engin róttækur vinstri flokkur á þingi. Heldur að það er eftir að breytast? Þetta er náttúrulega svolítið sérstök staða ef við tökum bara svona þráðinn frá kommunistaflokknum í gegnum Sósíalistaflokkinn og Alþýðubandalagið og VG. Það er
sumuleyti merkilegt að þessi deild sé ekki á þingi. Það með að við langa sögu. Heldur að þetta breytist? En ég meina við náttúrulega búum líka bara á, þú veist, við búum eins og við vorum að ræða hérna fyrr áður en við viltumst út í vókfenið og festumst þar. Þá vorum við að ræða einmitt þetta, þú veist, samfélagi sem við búum í núna, það bara svo flókið og það svo ólíkt samfélaginu sem var. Þannig að kannski einmitt ekkert sérstaklega skrítið við það að þetta sé staðan vegna þess að verkafólk þeirra svona aðkoma að mótun samfélagsins, þeirra aðkoma að stjórnmálum, hún fjaraði út, þeirra raddir heyrðust ekki lengur, þau voru jaðarsett líka inn í verkalýðshreyfingunni. Og í flokkunum. Verkalýðshreyfingin, hún varð auðvita einhvers konar eign fagmenntastéttana, hún varð eign sérfræðingana, þannig að það var ekki lengur leitað til verkafólksins til þess að heyra hvernig eiga kröfurnar að vera, hvernig á félagið að vera, hver fókusinn, heldur komu fagmenntastéttirnar sem voru starfsmenn félagana og sögðu verkafólkinu, þetta fókusinn, þetta kröfurnar. Þannig að það ekki skrítið, finnst mér, að þetta sé staðan eins og hún Mér finnst það ekki skrítið svo þegar við bætum við frjálsuflæði vinnuafls, að við horfumst í augu við það, augljóslega hefur það líka mikil áhrif á samfélög innan þjóðríkjanna, þá finnst mér það ekki skrítið. Mér finnst það ekki skrítið. Verkalýðshreyfingin, hún verður líka, ekki bara sérfræðingarnir, hefur verið svona bjúrókratísk, þannig að þú sem verkalýðsforingi að þú verður að heldur völdum í þínu félagi með því að þínu félagar trúið að þú sett að skaffa jafnvel meira heldur en hinn og það verður svona samkeppni milli verkalýðsfélaga og þetta átti sér stað bara upp úr miðri síðustu öld og heiðalóðina sömuleyti, þannig að hinn sameiginlega hugsjón, hún hélt ekki verkalýðshreyfingunni saman, heldur var það svona einangrað. Sérðu fyrir þér að verði breyting á þessu eða telur það vera mikilvægt að það verði til flokkur, hvað að segja bara, vinstra megin við samfélagina? Ég held að það sé mjög mikilvægt að það sé til stjórnmálaafl sem að fókuserar á hagsmunamál verkafólks. Það mjög mikilvægt og það líka boðskapurinn sem að ég reyni að koma áfram til félagsfólks eflingar á fundum og svona að hveti fólk til þess að taka þátt í pólitísku starfi og til þess að fara með áherslumál eflingar inn í þá flokka sem að þau taka þátt í. Þetta svona nýfrjálshyggju tímabils viðhorfið. Nei, vegna þess að alls ekki. Það var hlutast stéttarvitundinni að kjósa okkar flokk og halda honum í allan þessi slæmur. Það þarf fyrst að vera til okkar flokkur til þess að kjósa. En síðan á nýfrjálshyggju þá máttu fara bara go shopping. Nei, en hvað á ég að segja við fólk? Ef ég segi við fólk, sem ég myndi bara persónulega aldrei gera, en ef ég væri það skyni skroppin, að ég myndi fara að segja við stóran hópa eflingafólks, þú veist, farið þau og kjósið þetta, þá auðvitað myndi fólk missa trú á mér, það myndi fara að sjá mig sem agent fyrir eitthvað utanaðkomandi afl, etc. Það ekki gott. Ef að það ætti að verða, ef að Efling ætlaði að fara að styðja eitthvað sérstakt stjórnmálaafl eins og til dæmis gerist í Bandaríkjunum þar sem að stór verkalýðsfélög fara og kvitta upp á, þá þyrfti það náttúrulega að fara í gegnum einhvern risastórt lýðræðisferli innan Eflingar, ef það þarf að gerast þá gerist það. Staðan ekki þannig núna. Þannig að það sem ég að segja við fólk, ég að reyna að hvetja fólk til þess að sýna stjórnmálum áhuga og ég að reyna að segja við fólk að ég ekki hér komin til þess að spyrja ykkur hvaða flokk þið ætlaði að kjósa, hvaða flokk þið hafi kosið, en ég að reyna að koma því áleiðis til fólks að sama hvaða flokk þú ætlar að kjósa, það eru hagsmunir þínir samt, hagsmunir manneskjunar sem tilheyrstétt vinnuaflsins og þú átt að fara þá og tala þá hagsmuni og berjast fyrir þeim og það til ég ekki vera slæman hlut fyrir mig til þess að segja, vegna þess að eins og hlutinir eru núna þá verður það strax betra ef að það væri hópur af fólki sem að tilheyrði stétt verkafólk sem að væri aktíft inn í stjórnmálaflokkunum. Það væri strax bót á því ástandi sem að núna þar sem að stjórnmálaflokkarnir sem að eru við völd eru auðvitað algjörlega mannaðir af fólki sem að tilheyrir ekki stétt
verkafólks. Þannig að það verið strax til mikill að bóta. Ég verð ekki að segja hvað þú þetta gerir, ég var bara að vísa til þess að við getum bara fært söguna til Bretlands, að þar var hlutast stéttavitundinu var að standa með verkefnaflokknum jafnvel þótt að hann væri ekki í góðu standi, þá var það mitt verkefni að laga hann, en síðan á tímum nýfrjálsvíkuna þá verður það svona valkostur að ég ekki bara kjósa Boris Johnson, ég minna hann ekki að bjóða bara Sko núna náttúrulega, og þú hefur nú sjálfur talað þetta, þú veist, það er Brahim leftið og svo The Merchant Right. Í hvorugum, á hvorugum hópnum og hvorugum spektrum eitt pláss fyrir vinnandi fólk. Og Brahim leftið á hefðbundnu vinstriflokka. Yfirtók þá. Og svo The Merchant Right sem er með hægrið. Sjálfstæðisflokkin, ef við erum bara að hugsa Ísland, sjálfstæðisflokkin og miðflokkin. En ég held að það sé mögulega leiðin fram á við að það sé hægt að búa til einhverja svona coalition, ég veit ég er sletta mikið, hægt að búa til eitthvað svona samstöðu afl fólks sem að tilheyrir stétt vinnuaflsins, sem að sumt hvert aðhyllist meira einhver yfirlýst gildi The Merchant Right og sumt hvert aðhyllist meira gildi The Brahim Left, en áttar sig á því að hvorugur hópurinn að sinna þeim með neinum skynsamlegum eða uppbyggilegum eða sínunina hollustu. Þetta er allt bara helvítis plat, það bara verið að ljúga þeir í aðdraganda kosninga til þess að þetta fólk hafi áfram vinnu og geta áfram bara eitthvað verið að dingla sér. Og þetta fólk gæti bundist einhvers konar pólitískum samtökum og myndað einhvers konar fylkingu. Það þyrfti þá að leggja til hliðar sum mál en ekki önnur. Það þyrfti að byrja að byggja eitthvað upp og kannski er þetta bara einhver svona draumur mannesku sem að bara vill mjög mikið að eitthvað heppnist og eitthvað takist, en við getum ekki bara sagt eitthvað bara já, þetta er eitthvað nýfrjálshyggjutali eða við búum á nýfrjálshyggjutímum. Við þurfum líka að skilja hvað það þýðir. Já, við búum á tímum nýfrjálshyggjunnar. Já, við búum í þeim samtíma sem við búum í. Já, af því leiðir að fullt af því sem að virkaði fyrir x mörgum áratugum virkar bara ekki lengur og fullt af fólki hefur engan áhuga á því að tala sósíalisma eða taka umræðina út frá þeim grundvelli eða bara einfaldlega veit ekki einu sinni almennilega bara hvað það þýðir og þá þarf að finna aðrar leiðir og aðrar nálganir til þess að ræða málin og til þess að finna einhvern grundvöll sem að fólk getur komið saman á. Vegna þess að ég trúði líka ef við ætlum að vera eitthvað svona já, nýfrjálshyggjan þetta, nýfrjálshyggjan hitt, sósíalismi þetta, sósíalismi, þá erum við líka svolítið að vera svona eins og The Brahim Left. Við erum svolítið að vera svona, við tölum svolítið í svona einhverjum kóða og þau sem að skilja ekki alveg hvað við erum að tala geta ekki alveg svona að blanda sér umræðina og það er heldur ekki gott, sko. Sólveig Anna, takk fyrir að koma hingað og spinna rauðaþráðinn með mér í spjalli. Takk fyrir að bjóða mér. Takk. Já, við ætlum að halda áfram að spinna þennan rauðaþráð á næstu dögum við rauðaborðið og þá fáum við aðra gesti og svo kannski þegar á líður að þá fáum við kannski hópa fólki til þess að ræða þetta mikilvæga mál sem er svona staða vinstrisins og sósíalismans í okkar heimsluta. En framundan á rauðaborðinu er allt annað mál. Öflugur og ódýr auglýsingamiðill 40.000 manns sjá eða heyra þætti samstöðvarinnar í hverri viku. Ef þú vilt auglýsa, sendu póst á samstöðin@samstöðin.is. Þú ert að hlusta á Samstöðina. Róttækt sjónarhorn á atburði dagsins. Komið sæl eftir og velkomin á rauðaborðinu, ég heiti María Lilja og hingað til að ræða strætó sem að ég undirgekkst einhvers konar breytingar í dag eru Sanna Magdalena Mörtudóttir, Hildur Embla Ragnheiðardóttir, stöðningsfulltrúi og Laufey Lindahl Ólafsdóttir, tækni snillingur og blöðsnúr. Hæ, velkomin. Hæ. Strætó er farin í svona skrefum, skilst mér núna, í svona miklar breytingar og það er svona verið að straumlínulaga þjónustu og þannig hún bara höfði til fleiri og sé betri fyrir þá sem fyrir nota þessu þjónustu. Þú kannski ert meira inn í þessu, Sanna?
Já, það þjónustuaukning sem að tók gildi í gær 17. ágúst og þetta felur í sér að það verið að auka tíðni á leiðum, þannig að það eru svona leiðir sem eru sem strætó og farþegar nota mikið, fara sem sagt úr kortersfresti yfir í 10 mínútur á svona háannatíma, sem flestir eru í strætó og svona komið sér til og frá vinnu. Og svo utan háannatíma þá verið að breyta tímanum á leiðum sem fara þá aka oftar á kortersfresti í staðan fyrir hálftímafresti og pælingin alltaf með þessu er að við séum að taka skref í átt af því að fólk geti dálítið, farið út á stoppistöð og að það viti að það sé stutt í næsta vagn. Því það er svo mikilvægt þegar maður er að tala við fólk sem notar ekki strætó að staðaldri að það er ekki kannski til að setja sig inn í alveg tíma áætlunina og lendi því kannski að missa af strætó eða þú varst nokkrum mínútum og seinna og sé cirka, hálftími í næsta vagn eða eitthvað svoleiðis. Þannig að það þarf þetta einmitt að hafa þessa reglulega tíðni þannig að þú getur aldrei treyst á það bara ég mista strætó en það er stutt í næsta, ekki bara eitthvað svona ætla ég að sitja þetta út í 25 mínútur og biðja eftir næsta vagni. Og svo er líka verið að auka þannig að vagnar eru að aka lengur á kvöldin, þannig að síðustu vagnarnir eru svona að skila sér endastöðu svona vel eftir miðnætti, þannig að þú getur verið áfram á ferðinni á kvöldi til og síðan eru einhverja leiðir sem fara úr pöntunarþjónustu. Þetta eru svona minni vagnar, það er svona kannski ekki mikil notkun, en fólk er samt að reiða sig á þessa þjónustu, þannig að þá þarfst ekki lengur að hringja á kvöldin og helgar fyrirfram til að panta í rauninni þá þjónustu, heldur fer þetta bara inn í tímatöflu, þannig að meira hætta bara gera ráð fyrir, ég ætla að ná þessum vagni klukkan þetta. Og það er auðvitað bara mjög mikilvægt, ég sem strætóisti og sem borgarfulltrúi og hefur lagt mikla áherslu á að við bætum strætó og þetta er auðvitað bara mjög gott stórt skref, myndi ég segja, að sé verið að bæta þjónustuna, en það þarf auðvitað bara alltaf að vera í tengslum við strætófarþega og hlusta á það sem þeir eru að kalla eftir hvernig þurfum við að bæta þjónustuna, af því ég held að þurfum við þetta traust til þess að fólk sé tilbúið að leggja bílnum ef það er á bíl til þess að fara að nota strætó oftar. Þannig að þú notar strætó mikið og ert með börn. Já. Hvernig horfa þessi breytingar við þér? Ég er bara mjög ánægð því að, mér finnst þetta bara búið að vera fárulegt á hálftíma fresti strætó yfir daginn. Hvað fólk að gera ef að það er að gera eitthvað, þarf að fara eitthvað yfir daginn og svona. Þetta slítur svolítið svona dagskrána í sundur alveg. Taka 150 mínúna pásu í vinnunni í staðan fyrir 60 til 90 mínúna pásu. Þetta er bara, þannig bara æðislegt að vera búin að fá þetta aftur svona þegar SVFR var alltaf á kortersfresti á daginn. Mjög ánægð með að þetta sé að koma aftur. Þannig að þetta er eiginlega svona breyting tilbaka, svona með einhverjum hætti. Já. En þú hefur reytti mikið á strætó. Hvernig hefur það gengið svona framanna bara með krakka og allt sem þeim fylgir? Yngsta er endur að verða 18 núna en ég bjó upp í Árbæ og það var, mér fannst alltaf þjónustan verða verri og verri. Það var alltaf verið að taka út eitthvað og svona að endaði með því að börnin mín hætti í tónlistarskóla Árbæðar og Breiðholts af því að það var í Breiðholti og við byggum í Árbæ. Og það var bara mjög léleg tenging á milli. Sem svo stutt á milli eitthvað? Já, þetta er að vera með klappi komið að lappa yfir Elliðaárdal og taka strætó þar niður í Breiðholtsskóla. Það tók styttri tíma heldur en 25 minútur að lappa yfir Elliðaárdal. Í staðan fyrir að taka strætó og skipta og þá var strætó alltaf nýfarin upp í Breiðholt. En ég var svo líka bara komin á bíl að lokum en ég er búin að ná að flytja svona miðsæðis núna af því að ég get gengið rosalega mikið það sem ég þarf að komast en núna get ég farið að ferðast meira svona. Getur kýtt í heimsókn í Árbæinn? Já, ég get kýtt í heimsókn í Árbæinn og bara komið frelsi aftur. Já, æðislegt. Af því að, mér fannst ég ekki geta... Leifi, þú notar strætó reglulega? Já, reglulega, kannski ekki alveg reglulega en en ég hef aldrei átt bíl. Þannig ég er búin að nota strætó núna í 40 eitthvað ár sjálf. En það var einmitt eins og Embla var að benda á áðan, þá er þetta náttúrulega í raun og veru, við vorum náttúrulega með strætókerfi sem var einmitt. Strætó var bara alltaf á kortersfresti yfir daginn og gekk fram til 1 á nóttunni,
en það er náttúrulega búið að taka af okkur svo mikla þjónustu á undanförnum 2 áratugum eða svo. Þannig að sko í raun og veru erum við að fá aftur bara það sem þú veist. Þannig að ég veit ekki alveg sko hvort að maður tekur þessu fagnandi að sjálfsögðu vegna þess að kerfið er náttúrulega búið að vera bara mjög erfitt undanfarið, já, eiginlega bara síðan held ég að þessu var breytt. Það er svolítið svona óáreiðanlegt. Já, þetta er bara búið að vera sko einmitt þetta, þú veist, stræta sig að hálftíma fresti, það er náttúrulega bara einhvers konar klikkun sko, að einmitt, þú veist, vera að hlaupa á eftir strætó og hann er farin og þú þarfst að bíða í hálftíma, þú veist, þá ertu náttúrulega orðin hálftíma og seinna og þú veist, þann stað svo ætlaður og þú veist, þannig að mér finnst það mjög gott að sé verið að vinna í það átt að maður getur bara lappað út á stöð og hann kemur innan skams eins og við þekkjum ég búið í London eins og ég veit að þú hefur líka þá bara lappar maður út á stöð og hann kemur yfir eftir einhverja mínútur sko. Og svo bara kemur eitt strax á eftir. Já, og svo komaður, þeir ferðast oft í hópum sko, þannig að það er alltaf gallar allstað sko, en þú veist, bara ef þú veist að þú þarf bara að fara út og bíða kannski einhverja mínútur, þá er það náttúrulega strax bót í máli vegna þess að ég hef oft lent í því að þurfa hreinlega að taka leigubíla því að bara þetta fungerir ekki sko, upp á tímasetningar og annað, sérstaklega maður þarf að fara eitthvað með stuttum fyrirvara. En hvernig svona þegar það er verið að laga þessa þjónustu, er verið að breyta eitthvað, þú veist, þessum leiðum af því að ég tek svolítið eftir því að fólk kvartar undan því að það sé svo langar oft, þær eru að fara kannski, þú veist, svona króka inn í ákveðin hverfi, svona stoppleiðir og fólk er að endar með að setja kannski klukkutíma í ferð sem ætti að taka 20 mínútur eða eitthvað svoleiðis. Stendur eitthvað til að breyta þessu? Sko það sem er að koma núna er þjónustuakrein fyrir leið númer 4, Fjarkan. Ég held að ég ekki að fara með rangt mál, ég tek Fjarkan ekki oft, en jú, það er Fjarkin. Þannig að verði svona, hvað segir maður, forgangsakrein í rauninni á Kringlumýrabraut sem eru verið að þróa hana núna. En þetta með sko að breyta í rauninni leiðinni, það er kannski meira eitthvað sem er svona stöðugt í skoðun og þá brugðist við ef að þess starf og stundum hefur maður alveg heyrt að ákvarðanir eru teknar og strætó farþegar kannski bara eitthvað nei, við vildum akkurat fá öðruvísi breytingu. Já. Þannig ég held að sé einmitt mikilvægt, þú veist, að skoða þetta ekki bara út frá einhverju svona tímatöflu og hvort að leiðir síðan á að jafna tíman heldur líka bara, ok, hvað eru farþegarnir að segja og líka einmitt hvað eru vagnstjórarnir að segja því þeir eru auðvitað með dýrmæta innsýn sem að mætti eftir vill hlusta meira á þegar að vera að skipuleggja kerfið. En þetta er aðalega núna bara, þú veist, einmitt draga tilbaka þessa þjónustu skerðingu núna sem að tekur gildi og ég vona bara að það ég vona að sko í fyrsta lagi að þetta verði gott fyrir fólk sem treystir að strætó en í öðru lagi væri náttúrulega frábært ef að fleiri myndi treysta sér í það að nota strætó því að þetta bara, þú veist, í fleiri sem í strætó því muni umferð því hraðar og fljótara áfangastað komast við öll en það er kannski langt í land með við náum því en já, það er aðtöklusvert að sjá. Er þetta svona fyrsti liður í borgarlínu? Já, þetta er í rauninni hægt að líta á þetta sem svona innleiðing að því, þú veist, tíðari ferðir oftar já, bara betri strætó í rauninni. Já, ég held að þetta sé líka sko ef ég maður aðeins kom inn á þetta með sko notkunnina að þú veist, þegar þú ferðast til annara landa, til annara borga, þú veist, þá ertu náttúrulega bara að taka almenningssamgöngur og þær fungera. En ég meina þegar eins og erlendi ferðamenn eru að koma hingað, þeir geta náttúrulega eiginlega ekkert notað kerfið. Af því að það er bæði óskiljanlegt og óáræðanlegt og þú veist, við erum aldrei einhvern veginn, þú veist, það er eiginlega allt í þessum stoppleiðum, þú veist, en litlu göturnar eru út undan. Þannig að þeir eru meira að taka einmitt bílalögubíla og leigubíla sem eru gríðalegt álag á gatnakerfið. Það sé svona margt fólk sem hefur ekki íslensk ökuskírteini og er ekki vant að keyra er í umferðinni á sama tíma. Þannig að mér finnst þetta einmitt líka bara, þú veist, þetta snertir svo mörg mál einhvern veginn, þú veist, að bara þessi einfalda sem manni finnst, breytingi, þetta er náttúrulega heilmikið örugglega að framkvæma en þetta er bara svo, þetta leysir svo mörg önnur vandamál, hugsa ég, sko. Þú er sammála þessu? Já, ég er einmitt að hugsa með allar stöðvarnar sem búið að taka niður. Þú veist, eins og ég bjó í Sólmum, þá var strætó þangað, þá var strætó í Laugardalslaug
þú veist, og einhverju Kleffsvegi og svo var strætó sem fór í kringum þetta allt og svo var annar strætó í Smáibúðahverfinu. Nú er leið 14 að fara utanum öll þessi hverfi. Akkurat. Þú veist, það er eins og... Og hann er alltaf á seinni. Já, og þegar ég var ekki skrítið, þú veist, þegar ég var að leita húsnæði einhvern tímann, eða fyrir einhverjum árum, þá var ég með þess að ég get ekki flutt í gamla hverju mitt af því að það sökkar á góðar íslensku. Og ég bjó í Vesturbænum, það var alveg fullt af, þú veist, 30 Jóðaklúsinu. Það var alveg nokkrar leiðir sem að voru þar inn í Vesturbænum. Tvisturinn og þristurinn. Já, tvisturinn, einmitt, ég tók það oft, svo stutt að fara að labba upp í, þú veist, þristinn, fjarkan. Og nú veit ég ekki alveg hvaða strætóar eru, en það er að minnst kosti... 14. Er það 14 líka þangað? Já, hann fer að nota granda, sko. 13 fyrir held ég utanum. Já, hann fer hinum megin, hérna hjá Jóðaklúsinu. En, þú veist, allar stöðvarnar sem voru þarna, þú veist, það er bara svona... En þá að styttaði mitt, það verði fleiri stöðvar sem er svona 400 metra eða minna. Þannig sést maður. Þú veist, já. Ég er ánægð með það að verði, af því að þá líka geta þeir sem eiga erfitt með gang frekar nota strætó. Líka bara strætó má alveg kosta, það er eðlilegt. Mér er svo óþólandi þegar ég var að tala einhvern veginn strætó út frá eingöngu svona fjárhagslegri sín, eitthvað svona já, það kom nú, þú veist, eitthvað svona tekjuhliðin er ekki nógu góð, það þarf þetta bara að fjárfesta í almenningssamgöngum svo að þær verði góðar, það er bara fullkomlega eðlilegt og sem er svo heilbrigt. Öðruvísi fjárfesting, ekki satt það er þetta bara allt jákvætt við og ég meina við þetta þéttist byggð væntanlega og svona þú veist, þetta er svona ákveðin þróun líka öryggisatriði, þú veist að það sé þú veist, alltaf eitthvað að gerast á göttunum, sko. Já, þetta á ekki að vera hagnaðardæmi og ég er líka ánægð með að heyra hvað er þetta ekki Gufunes eða þar, þú veist, það var engin strætó. Hverfið sem átti að vera bíllaust. Það var pöntunar. Já, bíllausa hverfið. Þú veist, maður bara að, þú veist, er hægt að hafa meira ræstni. Einmitt. Og það er líka, sko, ríkið er að koma með meira fjármagn inn í núna, þannig það er þetta bara gott að sé verið að viðurkenna það og að það sé, Þetta er þjónusta. En hvað þegar ríki kemur svona með svona, hvað sterkara hætti inn í rekstustrætó, þýðir það eitthvað, ég meina, breytist eitthvað rekstra fyrirkomulag eða? Ég hef þetta áhyggjur af sko aukinni útvistun sem að mér er líklegt að verði dálítið svona krafa ríkisins í þessu og það er í rauninni eins og við erum núna með Strætó BS, það stendur fyrir byggðarsamlag, það er allt sveitarfélaginu á höfuðborgarsvæðinu sem koma að þeim rekstri og það hefur verið helmingur er í rauninni fast ráðinn til Strætó BS, vinnur þá bara sem vagnstjóri Strætó, en svo er í rauninni búið að útvista cirka 50% af akstrinum sem þýðir að það eru önnur fyrirtæki sem útvega vagnstjóra og þau eru þá að fá öðruvísi laun og jafnvel verri laun og réttindi og kjör. Þannig að þó að það sé vagnstjórar að sinna sömu vinninni að þá eru það ekki að fá eins greitt. Þannig að mér finnst þetta bara okkur sósíalistum finnst eðlilegt að við séum ekki með útvistun í þessu og þetta er þetta eitt sem að mér líst ekki vel á við þetta þó að þetta allt hitt sé frábært að auka tíðni og bara svona vera með það markmið að bæta þjónustu Strætó en auðvitað er útvistun bara eitthvað sem við þurfum að tala meira í íslensku samfélagi og hvað hún er skaðileg, myndi ég að segja. En þetta eru hversu margir vagnar? 25 vagnar til að byrja með og 100 svo á svona komandi árum. Svo las ég eitthvað staðar. Ég bara verða viðurkenna, ég man ekki alveg. Ég man ekki heldur, þannig að við skulum bara láta þessu hafi spurt. Ég held að ég hafi séð einhvers staðar 100. Já, heimitt, þetta væri einmitt gert svona í skrifum. Það er náttúrulega líka ef að það á einmitt að auka tíðni, þá er það bara voðalega eðlilegt. En mér finnst einmitt hræðilegt að sé einmitt hvernig komið það fram með vagnstjórana, þetta sé, þú veist, það sé verið að ráða minni, þú veist, að lægri launum og mér finnst þetta líka að þjálfa þá betur, þannig að þeir sé ekki bara alveg og koma alveg bara já, það er eins og þessu kom bara og svo er þetta bara skellt ég að þú ætti að gera þennan Strætó og svo alveg bara, þú reynir bara að gera einhvern veginn. Þú veist, það því að vagnstjórar eru á heildinleiti bara allir mjög indælir en það var allt í lagi að þeir fengið svona þekkingu á því hvað þeir eru að keyra og vissu til þess hvað skeifa væri og svona. Það er ekki þeim að kenna. Þú veist, þeir fá bara ekki lágmarks þekkingu.
Já, bara í framburði á hérna, að því að í svona útvistunum eins og við þekkjum og eru þetta mjög oft hérna undirboð frá erlendu vinnuafli og hérna og hefur auðvitað bara marg oft komið upp mál þar sem að hérna já, það bara sannast hreinlega að þau eru að fá bara töluvert verri laun heldur en kollegar þeirra og allur aðbúnaður og utanumhald og annars slíkt. En hvernig mun borgin beita sér svona fyrir því að þetta verði ekki með strætó? Sko það er auðvitað bara dálítið held ég búið að gera ráð fyrir þessu út frá sko samgöngusáttmálanum sem var í rauninni undirritaður fyrir alveg einhverju síðan. Þá held ég að þetta sé dálítið bara svona sýnin og dálítið svona ófrávíkjanleg krafa sko. En ég held bara að það sem að geta þetta gert er bara að tala sem mest og reyna að samfara að fleiri með sér að við þurfum að vera öflug að tala gegn útvistun, en þetta er þetta bara eitthvað svona þegar að vera að semja við aðra aðila að stundum er bara eitthvað sem, já, er ekki að ná lengra með því miður, sko. En þetta bara, þetta er nýtt, þú veist, það er nýtt svona félag að koma og það eru þetta bara ýmsar spurningar sem vakna út frá því, þú veist, hvernig munum við tryggja aðkomu hérna kjörina fulltrúa og farþega, því mér staðið mjög mikilvægt að þau sem að nota kerfið og þau sem eru svona kannski forsvarið fyrir það geta einhvern veginn haft sitt að segja hlutina. Já, það verður nýtt félag utanum strætó og þá bara á öllu landinu. Á höfuðborgarsvæðinu. Á höfuðborgarsvæðinu, já, sérstaklega. Já. Og þetta er svona, en þá, já, maður eftir að sjá nákvæmlega hvernig þetta verður. Útfærslurnar og væntanlega lögin sem að já, svona verða til og í kringum hverju verið stjórn og annað. Akkurat. Þetta er mjög spennandi, en hérna, munið eftir einhverju svona, bara einhverju svona góðri strætósögu, svona áður en ekki hleypa ykkur út í daginn. Er eitthvað, hafið þið lent í bara, ég veit ekki, kynnst einhverjum strætó eða farið að skemmtum út í strætó? Maður er alltaf að spjalla. Já, ofta að spjalla. Félagslega er strætó nefnilega mjög skemmtilegt fyrirbæri. Ég er samlega því. Já, ég veit að amma mín einmitt fór alltaf svona marga strætó og bara fór að rúnda og fór svona hring með strætó og það vantar alveg þetta eldra fólk. Aftur í strætó, gamla fólki aftur í strætó og rúnda svona. Já, ég man eftir, ég gerði það með dóttur mína svona þegar ég átti kannski ekki mikið pening og okkur vantaði að eyða heilum degi. Þá var þetta leikur að við svona hoppuðum inn í eitt strætó, fórum út eitthvað staðar og hoppuðum upp í næsta og bara svona fórum í ævintýri. Já, það var óvissuferð og tóku einmitt stundum alveg mjög undarlega beygur. En skemmtilegt samt. Það hljóma mjög skemmtilega. Svo er maður líka að tekja strætó í vitlaus átt svona. Og að tekja einmitt svona alveg allt í einu komin einhvert allt annað. En þú veist, það er svona, það reddast alltaf, sko. En hvaða aldurshópar, að því þú nefnir gamlu fólki, hvaða aldurshópar er þetta helst sem eru í strætó? Og er þetta, þú veist, íslenskt millistétta fólk, er þetta útlenskt fólk, nýjir Íslendingar, er þetta túristar eða bara skólakrakkar? Það er svolítið misjafnt. Mér veist svona, sé nú ekkert voðalega margt hérna millistétta fólk. Nei, þetta er rosa mikið meira innflytjendur og krakkar innflytjendur og einmitt, þú veist, og svo veit maður þegar það er eldri krakkar, það eru þá þeir sem fá ekki bílpróf og bíl í afmælisgjöf 17. Maður velti fyrir sér, sko, hvort það, einmitt, að því þetta þessi hópur, hvort það haldist í hendur við að þjónustan sé ekki. Já, ég held að þjónustíðið mitt lækki af því að þetta er svona einhvern veginn maður fækja með svona einhvern veginn eins og nobody's takk í strætó og allt er niður í miðbæ eða þú veist allt niður í miðbæ og það er ekkert svona að taka strætó á milli hverfa sem að á kannski eftir að lagast. Það hefur vantað svolítið mikið. Já, það er bara, þú veist, fólkið er bara að fara að vinna niður í bæinn og svo bara heim. Já, einmitt. Því ég man akkurat, sko, hérna talar strætósögur að ég man að ég festist einhvern tíðan upp í Mjódd og komst ekki heim til mín. Þá var þess að strætó númer 17 sem ég hefði tekið í Mjóddina, hann hætti að ganga klukkan 7. Býtu og fór hann bara upp í Mjódd en ekki upp í Efrabreiðholt? Já, þú veist, nei, hann bara hætti að ganga. Það var bara engin strætó númer 17, bara hættir klukkan 6 eða 7. En yndislegt. Og ég festist upp í Mjódd og ég endaði að taka sko
leið 2 en fattaði ekki að hann rúndar fyrst í Kópavoginn áður en hann fer niður á Grensásveg. Þannig að Númer 2, strætó númer 2. Já, það ábyggilega lengsta strætóleið í heimi. Og hann fer svona hring, sko, þannig að ég vissi náttúrulega ekki, þegar ég var að taka hann úr Mjóddinni, þá hélt ég að ég var að taka hann aftur niður á Grensásveg, en ég satt í strætó í einhvern klukkutíma. Það lengri leið heldur en Fjarkinn? Mér finnst það nefnilega mjög löng leið. Ég hef aldrei tekið Fjarkinn held ég, ekki þennan nýja, sko, ég tók hann gamla. Já, þegar það var á Klössveg. Einmitt. Og Klepp. Já, ég á skemmtilega hann að sögu. Ég sá hann að það var stór pottur afslægt í Ormsson, þannig ég dreif með þetta í strætó, keypti í risapott og það var bara til sýningareintak eftir, þannig ég fekk ennþá meira afslátt. Ég var rosa ánægð með potti minn og mætti bara með hann í strætó. Og svo einhvern veginn svona ég að skoða súpu uppskriftir í símanum og lokið dettur af og rúlla niður tröppurnar eða stigan þegar að vera að stoppa og ég var eitthvað lokið. Þannig ég eitthvað svona hlaupandi út upp úr sætinu mínu að ná lokinu og ég bara, þannig ég kláraði alla ferðina að bíða með að skoða súpu uppskrift og var bara svona halda á lokinu og var bara eitthvað með pott og lok en það finnst allum sko, en þú veist það margt fólk sem finnst mjög skrítið að maður sé að nota strætó og bara eitthvað af hverju ertu ekki komin á bíl, þannig að það einhver svona stimpill, þú veist mér finnst alveg athyglisvert að vita hverjir í strætó, þú veist maður sér þessa fasta gesti sem kannski, þú veist, að fara í vinnuna og maður svona tekur eftir fólki úr hverfinu en kannski þetta eitthvað, þú veist, að því ég var alin upp við að nota strætó og mér finnst það alveg athyglisvert, þú veist, eru þá meiri líkur á að noti strætó fullorðins aldri ef það er búið að venja þig við þetta eða eitthvað, ég bara veit ekki, mér finnst það athyglisvert. Að því þú nefndir Londonu mitt, það í London nota allir strætó og almenningssamgöngur og það er bara, þú stendur, það bara rennir enginn að keyra í borginni og bara eitthvað dýrt og vesen og það er bara auðvelt að hoppa inn og út og það er svo mikið breidd í flórunni í strætó. Neðanjarðarlestir og ofanjarðarlestir og strætó. Já, hvenær kemur neðanjarðarlest? Það er annar þáttur líklega. Já, kannski svolítið langt, Björn Teitsson, hann vinnur á skipulagsviðinu í borginni, hann kom og var að tala með mitt bílarsan lífstíl við mig fyrir einhverjum 2-3 mánuðum, ég veit ekki, tíminn líður svo undarlega og hratt að ég gæti verið að fara með flipur. En hann var allavega á þessu ári og hann var að segja mér frá það var gerð þjónustukönnun svona á ferðavenjum Reykvíkinga og hún var mjög athyglisverð og ég er með hana fyrir fram mig því að fólk er spurt sko annars vegar hvernig það ferðast í vinnuna og það er alveg sko stór meirhlutið sem segist að fara bara 1 í bíl eða 2 í bíl eða þú veist og en svo þegar fólk er spurt hvernig væru helst til að ferðast í vinnuna þá svara sko meir en helmingur að ýmist með almenningssamgöngum á hjólið eða gangandi þannig að það er sko þetta er það sem borgarbúar vilja þeir vilja ekkert endilega vera í bílunum sínum en það er bara búið að búa til eitthvað svona system sem að virkar bara ef þú ert á bíl og þannig að þetta hlýtur að vera gleðilegt og gott fyrir umhverfið eins og ég sagði bara, þetta kemur inn á svo mörg svið og ég held að þetta leysi bara ótrúlegustu vandamál, sko. Ef það er bætt strætókerfið. Já, þetta breytir mörgu fyrir marga, allavega. Það er rétturinn til að lifa bílaust. Já, einmitt. Þú veist, einhvað börnunum mínum það er endur mörg bílaust núna og 27 ára dóttir mín, hún ætla bara ekki að fá bílpróf. Bara tímið ekki, keypt frekar hús eða, þú veist, íbúð. Það er bara mjög skynsilegt. Það er bara mjög dýrt að reka bíl. Já, og ætti að vera óþarfi, þú veist, þegar við búum svona... Við búum í, þú veist, borginni og það er verslan nálagt og... Já, einmitt. Bara þetta rölda. Það er náttúrulega gott að fá þarna litla hverfistrætó. Já, ég vil fá strætó aftur inn í hverfin, eins og þarna í Sólum, eða þú veist, þar bara... ekki þurft að fara strætó heim úr skeifunni eða eitthvað inn í hverfi sko. Það væri náttúrulega draumur sko. En við fögnum litlum sigurum að fá þetta er fyrir fólk sem að aðhyllist allavega mestuleiti bílusan lífstíl þá er þetta bara gleði fréttir. Svo með Fjarkan, hann hættir að fara að beygja og fara niður Háaleitsbraut en ég hef 11 er á sömu stoppstöðum þú veist, þannig að ég get líka að labba það bara til lengra til að taka Fjarkan þú veist, þannig að það er líka bara alveg ágætt að Fjarkinn sé ekki að fara þessa löngu leið og núna á kortasfresti
Já, þannig að þú getur bara farið fram og tilbaka svo vilt. Já, og bara, það eru fleiri möguleikar, það er ekki þessi eina stafstöð heldur, getur farið þangað. Akkurat. Við sagðum að því með því hérna, það er menninganótt helgina á laugardaginn. Það er auðvitað mikið rætt strætó í því samhengi af því að það eru miklar lokanir í miðbænum. Hvar getur fólk séð allt það og er hægt að taka strætó? Ég mæli með að fara inn á bus.is og kynna sér bara mjög vel, þá er þetta skipuleggja sína ferð og bara slá inn, hvaðan er maður, eða skoða bara útfræði hvar maður verður, hvar maður á heima, hvernig maður ætlar að koma sér á milli staða. Og bara endilega kynna sér svona að taka smá rúndina heimasíðunni annarkvort bus.is eða strætó.is. Þetta er alveg svona, ef maður er að fara í fyrsta skipti inn á síðuna, þá getur þetta virkað smá svona yfir þyrmandi. Þannig ég mæli með að skoða bara síðuna og maður kemst upp á lagi með þetta, skoða tímatöflunar og já. Ekki klappið? Klappið, já, það sé ekki notenda. Já, þú stingur ekki upp á klappinu? Jú, ég er bara svo vön að nota strætó.is, en það er líka þetta að nota klappið. Já, það er líka. Ég fer ofta á Google Maps bara, þegar klappið er alveg að gera mig vitleysa. Og nú er þetta komið líka inn í Google Maps, þessar strætóleiðnar. Það er nýtt. Það er nýtt? Já. Það er nýtt? Minnst þess að þessi búið lengi. Þannig annarkoð strætó.is, klappið, svona tilkenni sér þetta. Já, og það er bara... Takk kærlega fyrir að koma og ræða strætó. Það er greinlegt að þetta er að fara að breyta miklu og ég hlakka til að taka strætó með okkur. Takk fyrir. Þú ekki við því að það er meira hér handa við auglýsingar. Ódýr og öflugur miðill 40.000 manns sjá eða heyra þætti samstöðvarinnar í hverri viku. Ef þú vilt auglýsa, sendu póst á samstöðin@samstöðin.is. Frjáls fjölmiðlun á í vök að verjast, allstaðar, ekki bara á Íslandi. Peningavaldið og sterku hagsmunaöflin eiga greiðan aðgang að stjórnvaldi og fjölmiðlum og eiga jafnvel sína eigin fjölmiðla. Þess vegna er samstöðin svo mikilvæg. Hér er pláss fyrir allar raddir, málin eru krufin til mergjar og samtölin eru stór og innihaldsrík. Samstöðin er mikilvægt lýðræðistæki. Ég heiti Kristín Helga Gunnarsdóttir og ég styð samstöðina. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Komið sæl aftur og velkomin á Rauðaborðinu. Ég heiti María Lilja og hingað komið góða gestur. Í fyrsta sinn, Gauti Þeyr Másson, MC Gauti. Fyrsta sinn hérna í Rauða rými. Ég er impressed. Já, þetta er svolítið eins og vera svona í móðukviði. Ég var vissum að þetta væri bara svona hotn eitthvað staðar, eins og öll podcastrými. Ég hef ekki ennþá farið í neitt podcastrými sem er ekki bara hotn. Þannig að það er fullt af fólki á græjum og það er 7 kamerur og ljós. Já, þetta er gott, sko. Þetta er gott stöf, sko. Like þú varst ekki út nýja plötu, byrjum á því. Stéttin. Já. Af hverju Stéttin? Mér fannst það bara, sko það er dálítið, sko ég byrjaði náttúrulega að rappa, 12 ára eða eitthvað, gíð út fyrstu plötuna síðan 2011 og var eitthvað neginn bara ég er rappari, bara rappari og var mikið að skeita líka og Varst ekki rimnaflæði eða eitthvað svona? Jú, 2002, 2003 og 2004 og lenti aldrei í sæti, sko. Og ég var svona, fyrir þessa plötu þá fór ég svona aðeins að pæla aftur í rappi, alveg svona, það búið að rappa öllum plötunum mínum, en ég fór að pæla mikið í rappi. Og í kjölfar af því þá fór ég að vera aftur á hjólabretti, 35 ára, einhvern veginn að grípa í gamla sportið mitt. Og ég fann bara kjarnin í mér er rapp og hjólabretti, sem að ég kannski... Ég segi ekki neglegt að ég hef samt íttið einhver leiti til hliðar eitthvað svona, nú er ég búin að þroskast og verða aðeins að gera þetta. Ég má ekki gera þetta sem ég elska því að ég á að vera fullorðin. Já, og ég sem fattaði bara, ég elska ekkert meira en að vera á Ingólfstorgi og ég elska ekkert meira en að rappa og mér fannst nafnið Stéttin bara binda
báða þessar hluti að einhver leiti saman og síðan ef að fólk vil fara að kafa eitthvað í þetta, hvort það sé eitthvað stéttin og stéttaskipting ok, ég var ekki einu sinni, sko, bara öllum, þá var ég ekki einu sinni búin að gera þá tengingu, sko. Nei, sko, nafni kemur upprunalega bara, ég hugsaði one for the streets og þá hugsaði ég stéttin, sko, þannig að þetta er ekki, það er engin dýft í nafninu, heldur bara eitthvað sem að mér fannst hljóma vel, rýma vel myndmálið og ég er ógislega, þú búin að sjá plötucoverið sem er svona, er hérna gangstétt uppi í Kópavogi. Anna Maggi sem hefur búin að gera núna 2 plötucover í röð fyrir mig, þetta er bara ljósmynd tekin á dróna og mér fannst bara myndmálið og platan einhvern veginn tala vel saman og ég er ánægð með þetta. Þú ert ánægð með plötuna, hvað hérna, hvers er að vænta af plötunni, hvað hérna, er eitthvað nýtt, gamalt, ertu kannski bara aftur svolítið í basics? Mér finnst þess að ég sé sækja gamla mig og setja hann í, ekki nýjan búning, heldur meira bara svona, herðu, ok, nú ertu komin þangað, nú ertu hann fullorðinn, þú mátt alveg rappa en þá, gerðu bara sem þú ert að gera en gerðu það í nútíma búning við það sem þú ert að gera. Og við byrjum, síðasta plata sem ég gera undan því, það er hérna, plata sem heitir Fullkomið dagur til að kveikja í sér sem er meira svona arti aðeins pæling út í gernum plötuna mikið að tala inn á við, ég gerir lag sem heitir Klísja, það er á þeirri plötu saman með konuna mína, alls konar pælingar. Mér finnst þessi plata að vera meira svona, mér finnst það meira bara ég er bara eitthvað svona að rífa kjaft, finnst það eitthvað gaman. Þannig að þó að það sé alveg dýft þarna líka, það eru 2 lög, til dæmis það sem ég tala bara svona pjúra frá hjartanu, en ég er mikið bara að skrifa niður hlut sem ég var að hugsa og bara svona ulla þeim út um mér. Og þetta er smá, þetta er auðvitað bara tjáning, þetta er líka bara eitt tjáningar. Þetta er old, ég myndi segja, þú veist, yngra lið myndi telja þetta að vera old school plötu, sko, svona beatlega séð og hvernig ég rappa, að því að ekki að upplifa mig sem gamlan en ég er samt alveg mann eftir því þegar maður var snemmmiðaldra. Já, ég er snemmmiðaldra, ég er 36 ára og mér svo fyndi ég byrjar á TikTok og posta vídeo um þar og það stundum svona krakkar að reyna að kommenta eitthvað svona, þú ert sköllóttur og ég bara, já, 36 ára, hvað fók ég meinið? Þannig að já, ég bara í grunni, ég er ógeðslega ánægður með bara hún svona hljómar vel út í gegn, skemmtileg gestir bara. Hver eru gestir? Úlur, Flóni, Daníl, Saint Pete, nýrgaur frá Akureyri, hvað er mér að gleyma? Intro Beats með hérna, er að skratsa á plötunni og Króli er með mér á hann líka. Þannig að þetta er bara eitthvað, fer út um allt, sko. Já. Er eitthvað sérstök ástæða fyrir því að þessi plata kemur núna? Er þetta bara, var þessu uppgjöri þegar við gamla þig einhvern veginn bara lokið? Ég held að það sé rétt að byrja, sko. Ég er að finna nestan aftur hjá mér. Nei, bara ástæðan er bara, hún var tilbúin og hafa bara komið tíma á að gefa hann út. Og þetta svo fyndi ég á mjög erfitt með að sita í ykkur, kona mín var að skamma mig í gær þegar hún fór út í göngutúr með hundin og kom tilbaka og þá var ég að semja lag og hún var bara, veist, við erum búin að vera að eyða hérna öllum tíma í heiminum í þig og þessa plötu og hlusta á hana og getur ekki aðeins chillað. Það er bara... Já, þú bara, það skrúaði bara frá. Já, mér langar bara, mér finnst bara ekkert skemmtilegra en að gera músík og að ég eitt hlutur, það er að koma fram. Þegar ég er búin að semja músík, það er svona... og hef oft talað sjálf á mig sem ég lít meira á mig sem performer heldur en tónlistamann þó svo að þetta ætlar ekki að vera að tróða upp í höllinni eins og allir hinir rapparnir það kemur aðeins sko djöfull er ég ánægður sástu hvað Árni gerði? Já seldi upp á 2 dögum já, veistu það 5.500 miða þetta sko, það er nefnilega, það er svo merkilegt að hérna íslenska tónlistasennan hún fór að svo miklu leita snúast sko að fá erlenda tónlistamenn til þess að spila og sveitabellamenningin, hún lagðist einhvern veginn af og allt í hennu kom bara svona gat það voru ekki íslenskir stórir tónleikar
peningar neins staðar. En sko, Rottweiler náttúrulega reið á vaðið og bara sprengdu höllina þannig í sko 2 daga í röð og og þá svona eins og 2 ári röð, sko. Já. Það var galið. Fórstu á þá gig? Já, nei, ég komst ekki, ég var ekki starfans þar. Ruglað, það var svo mikið, ég varð 12 ára aftur á þessu gigi og ég er vennilega þannig, ég fyrir á gig og ég svona stend aftastóður og fylgjast með og sjá hverju ég get stólið og hvað ég get gert og er bara eitthvað meira að pæla bara í barnum eða infrastruktúr bara því maður er alltaf að gigga. En á Rottweiler, ég var fremst, stjörnur í augunum, þetta er náttúrulega gaurarnir sem að eins galið og það er fyrir 12 ára gaur, það voru þetta fyrirmyndirnar mínar og þeir eru kannski ekki alveg ástæðan fyrir því að hverju fóru að gera rap en þeir eru klárlega ástæðan fyrir því að ég hélt áfram að gera rap og þeir settu náttúrulega bara íslenska tungumálið inn í rap dálítið á kortið þannig að við megum alltaf þegar við erum að tala eitthvað svona hver stærstur eða bestur ég verð alltaf að gefa þeim fyrst kredit fyrir að mér finnst þeir hafa brotið ísina öllu leyti fyrir alla aðra og síðan er aldrei hægt að segja til hvað ef ekki þeir. Já, þeir svona slætu íslensku rappi kannski svona aðeins meira inn í svona almenning rýmið sko. Já, líka Erpur er bara pöngari fyrir mér er orðið punk ekki gaur með hanakamp og spila lélega á bassa það er punk ímyndin og svona fuck the system við mögum gera þetta og við mögum kjátt og við viljum ekki láta neitt segja okkur hvað við erum að gera í þessu og það má vera pólitískur í listinni sem að maður færi fram og mér fannst það heillandi og þetta hvatti mann náttúrulega það þarf alltaf einhver einn að byrja til þess að maður sjá það má rappa á íslensku, það má gera þetta svona það er hægt að gera þetta og í dag, og þú veist að tala með að núna eru íslenski listamenn að halda stór gig og svona og ég fattaði þetta ekki fyrir að ég var að tala með Óla T félagi minn daginn hann segi áttaði á því að sonu minn sem ég man ekki hvað hann er einhvers ára bilinu 60 ára sorry að hann fyrir honum, hann þekkir ekkert annað en að íslenskt rapp hafi alltaf verið til þannig fyrir honum er rapp ekki jaðarsport það er bara kannski grunnurinn af einhverju öðru og meðan ég er í raun og veru 12 ára þegar ég heyri íslenskt rapp í fyrsta skipti og ég man líka bara hvað maður þurfti svona að berjast fyrir því að rapp væri músík það er bara þetta er ekki músík og þetta er drasl og bla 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 og ég að einhverju leiti saknaði smá að rapp hafi verið jaðars ég saknaði þess að þetta ekki svona spennuna já meira bara þetta var alltaf okkar þetta er sama og þegar hjólabretti fóru á Ólympíuleikana og allir skeitarar voru bara hei, wow, hvað erum við að gera þetta er okkar sport og það voru svona þó við vorum alltaf að þykjast fyrir einhverjir anarkistar það var reglur inn í rappi þú mátti bara gera ákveðin hluti og þurstir að rappa svona og ríma svona og eitthvað svona kultúr býr til eitthvað bla og ef ég hefði verið með bara eitthvað mist spons á þessum árum þá hefði bara verið þér hefði verið hent út það var öðruvísi Já, þú ert að tala um að vera sellátt til dæmis bara svona konsept sem verðist ekki vera til þú ert að tala um bara svona þegar kapitalismin hófu innreið í bara alltaf þegar það gerist kapitalismin læsir klónum í eitthvað jaðar þá og næra hann einhvern veginn svona hrista úr því allt líf og á endanum og það er hægt við því Já, sko, ég að einhverju leyti en að einhverju leyti líka skapa þetta þannig tækifæri að við getum raunverulega að lifa á því að gera músík en einhvers staðar verður maður að fatta bara mörkin hvað er það sem ég stend fyrir hvað er það sem ég vil gera og þú veist ég ætla að kasta smá steinum í glerhúsi og vera smá hypocrite en þú veist ég til dæmis myndi aldrei auglýsa veðmálasíðu eða nikotín en ég auglýsi samt bjór þú veist í gegnum tónleika og sponsor er að sponsa plaggöt eða þannig ég er alveg þú veist ég er að gera mér svo heilagan á einhverju stað en set mér önnu prinsip en mér finnst bara nöðsilegt samt að maður sækir líka hjá sjálfur sér svona
Hvað stend ég fyrir, hvað vil ég gera? Hvað ég tilbúin til þess að, ég tilbúin til að taka ábyrgð á því að einhver taki sér upp nikotínpúða tróðunum í vörun á sér vegna þess að ég segja þessi kúl? Já, kannski meira, síðan langar mig heldur ekki að vera einhver, tilbúin fake fyrirmynd, ég fullorðinn maður, mér persónulega finnst allt í lagi ef ég væri að nota nikotín að ég væri að veipa einhverstaðar að whatever í viðtali en hver er það sem er líklegastur til þess að nota nikotín og hver er það sem er líklegastur til að fara að betta? Það er ungt fólk og ungi kallmenn sérstaklega með veðmálasíðurnar og mér finnst það að vera svona og mér langar ekki einu sinni að skella skuldinni á veðmálasíðurnar og þá sem er að stjórna mér finnst bara reglugerðin í kringum það hvernig má til dæmis auglýsa þetta og að við verðum að horfa í staðreyndina að á meðan við erum í svona grilluðu netumhverfi að þú getur fært bara einhverja hýsingu til Hong Kong og keyrt hana þaðan þá þurfum við bara í staðinn fyrir að setja blátt bann á eitthvað þá verðum við að bregðast við því á sniðugan hátt og ég er ekki búin að kafa djúpt í það en my opinion ættum við frekar að löglega þetta taka skattpeningana inn, setja reglugerð í kringum það ef þú ert með svona síður og þú þurfir þá líka að leggja x fjármagn á móti í S.O.A. eða já, stiða bara eitthvað meðferðarúrræði fyrir strákur S.O.A. er reynda með eitthvað svona spilakassa það er kannski svona, það er svona annar svona hringur sem er svona kannski svolítið já, síðan máttu, þú veist, einhvern veginn síðan má Lotto vera bara setja alla tölunar í gust og það má og það má líka það er app, sko og það má líka tippa á eitthvað dót og svona en það má ekki þetta ég skil ekki fyrir mér þetta samhluturinn sko að einhver leiti þetta er það, ég meina þetta tikkar klárlega í sömu eilastöðina sko en mér finnst vest við þetta dæmi, við erum að tala um þetta mér finnst vest er að út af því að það er bannað að auglýsa þetta þá þarfst að fara einhverja leiðir þá verða svo lúmskar já og líka þá hvað ger ég? Ok, ég get borga bara einhverjum fucking áhrifavaldi sem er up and coming læt hann hafa 200 skall á mánuði til að betta ef hann bettar og sýnir það þú sýnir alltaf í ákvæðliðin á því af því þú vilt ekki auglýsa fyrirtækið þitt í gegnum neikvæðinni þannig að mér finnst þetta vera kannski munurinn til dæmis eins og með áfengispons á plaggati sem er tengt við tónleika sem er tengt við fullorðið fólk að við erum aldrei bara drektu 2 bjóra og lífið þitt verður illa þú bara, þú veist, ef þú drekku 2 bjóra verður allt betra þannig að já, þetta er einmitt, já jú, þetta er mjög viðkvæmt sérstaklega út af því að þetta er rosalega hættulegt og samfélagið er bara þannig að það snýst að miklu leyti peninga og eiga peninga og það er bara búið að selja börnum og ungmennum það að þau komist svona síðar af einhvern veginn bara í lífinu nema það eigi bara rosalega mikið af alls konar dóti og hvernig eignast það alls konar dót þú verður bara að fá svona quick pening og þú veist, þetta er bara það er svona ákveðið sálfræði hernaður þannig í þessu sko. En hefur ekki alltaf verið þú veist, höfum við ekki alltaf viljað vera mjóri með hvítari tennur ríkari einhvern veginn þú veist, ég veit það ekki sko. Hefur ekki alltaf verið eitthvað svona heldur að, þú veist, ég veit ekki fyrir 1000 árum hafi fólk verið að pæla mikið í því ekki vissu. Ég held að það hafi alltaf verið til stéttaskipting og þrá í eitthvað annað og mismunur og hatur og það var allt, það er bara mismunandi mismunandi birtingamyndir á hverjum tíma fyrir sig en það er svona einmitt svona eins og svona kerfi þú veist eins og bara kapitalist kerfi vestrænt svona imperialist kerfi þú veist eitthvað svona sem að hefur svo mikinn hag í að halda þessu svona og er orðið svo mikið afl að kannski farið að hafa meiri áhrif en áður og við kannski sjáum það líka, þú veist, í loftslagsmálum og við sjáum það í uppgangi hægri öfgaafla og alls konar þannig að þú veist, þetta er svona, við erum á mjög skrýtnum stað held ég. Já, ég ég er ekki alhæfa en ég trúi lítið á svona vondukallaborðsring þar sem allir taka vondar ákvarðanir eitthvað svona að því að við högnumst á því en hins vegar held ég að
samfélagið þróist óvart í vittlausar áttir á einhverjum tímapunktum en ég trú líka alltaf á að við munum brenna okkur og lenda á veggjum og við þurfum að bakka tilbaka og fyrir mér ég er sko að því ég horfa á þetta út frá tónlist og það er bara það sem ég þekki best og ég getur upp í skoðan alls konar hlutum og það er þetta leiðrétta alls konar hluti sem ég segi líka en Svo má líka alltaf breytum sko í kringum 2000 þá var líka svona massíft hvað ég var að segja svona materialisma dýrkun í gangi þú veist þegar bara Pop TV var upp á sitt versta Britney Spears og Christina Aguilera og svona Já, ég myndi rekja bara svona persónulega marga af mínum sko innri komplexum fram og fullorðisár bara til aldamóta sko. Já, og ég var með þess að horfa á það mynd sem heitir Woodstock 99 Já, einmitt það sem að það var eitthvað svona geðveikt grillaður tíðarandi í gangi þú veist, allt einhvern veginn svona ofkyrt á sponsum og léleg músík í gangi og mikið verið að keyra út á svona þú veist, svona klám ímynd og eitthvað svona dæmi og síðan sprakk allt bara úr á þessari hátíð, einhvern veginn þegar Limp Bizkit kemur og þá bara svona byrja allir að brenna allt og rífa allt sundur og eitthvað svona En það er einmitt bara þessi sama reiði kannski og við finnum fyrir núna En það sem ég ætla að segja núna er og mér finnst vera alltaf svona svip að því við erum að fara í eitthvað hring og fyrir krökkum sem eru úlingar núna það er 2000 er það sama og fyrir mér var 80s þú veist svona Við ekki segja þetta Ég pældi í samt það er bara ég meina 2000 og 80s og 2025 og 2000 þetta er sama bilið skilur og mér líður eins og við séum að fara eitthvað svona hring í allt í einu varð allt í lagi að vera með mega mikið sponsum og allt í einu varð í lagi að sem máli ég er langvestigur til að tala þetta líka að ég er sponsari drast en ég get samt alveg en það má líka vera þú veist, ég meina maður er alltaf að spegla sig í umhverju sínu og sjálfi ég er bara að reyna að sjá og svo má ekki áfellast fólk eða sjálfa sig fyrir að búa í systeminu sem það býr í sko. Það er það sem ég ætla að segja þess vegna þú veist fyrst var ég til dæmis reiður við veðmála fyrirtækin bara djöfisins drasl, ógeðst, dæmi, bla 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 ok, setjum við til hliðar pælum aðeins í því, þú veist, af hverju er þetta til jú, ok, það er einhver eftirspurn ok, þú veist, hver býr til vandamálið er það fólkið eða er það eftirspurnin eða bla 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 en síðan er það bara hvernig við tæklum það veist, það er líka ástæðan fyrir því að fólk finnir sig knúið til þess að stunda fjörðspil deyfa sig og þetta er bara hluti af deyfingu og þetta er líka bara ein birtingamynd ég held að þeir sem hefur fíkni vandamál að stríða allir með mörg við eitthvað svipa tráma minnstur en detti inn í hvort sem að sé kynlífsfíkn eða alkoholismi eða spilafíkn það sé smá svona pick your drug dæmi en eins og í þessu tilfelli ég veit að stór hluti af mínum aðdáendum eru ungir strákar og ég veit hvað áhrif þetta hefur á unga stráka sem að það er bara hægt að selja þeim fucking allt Já, en svo líka hefur það svo mikil áhrif sko, að seima þá fyrir það að vera einhvern veginn partur af samfélaginu sem þeir alast upp í það er sem við getum gert það versta sem við getum gert finnst mér að taka einhvern og tökum að klám sem dæmi að taka einhvern ungan strák til dæmis sem er að horfa á klám og taka hann og segja að þú ert ógeðslegt ógeð fyrir að horfa á klám í staðinn fyrir að taka nálgunna að fræðan það hvað ertu forvitin og af hverju passaði þig ef þú gerir þetta þá getur þetta leitt að sér þetta þú veist þetta er bara eins og bíómynd og þetta er ekki alvöru og allt þetta samtal Já nema þú veist meiri sér að þú getur sagt ég var að útskýra fyrir syni mínum að Ice Guys er ekki alvöru en hann bara nærði ekki hann er bara já en
hvað voru þeir samt að gera í þessum fötum þannig að, en ég held að punkturinn sé, ég held að það sé ekki rétt nálgun, minnst reiði oft íta fólki frá einhverju og ég get tekið dæmi okkar samskipti back in the days að ég þú veist, þegar ég þú varst að hörða á því sko, Marja feministi og ég gáði lag sem þetta elskum sem öllur að ég man sko eftir því þegar, og ég man ekki hvort þú manur þetta, þú átti sko spjall við mig þar sem þú varst bara svona útskýra fyrir mér við tókum kaffi á prikinu já, ég man eftir þar sem við vorum að spjalla af virðingu hlutina og ég svona, þú veist ég get skilið þetta og ég ósammála þessu en þetta rétt og þú veist, ég held að það sé alltaf leiðin að því bara samtal, já bara, ég trú ekki á það að, veist, ef að vinur minn með, veist, rasískar skoðanir þá held ég að sé langbest fyrir hann að koma heim og hitta pappa minn sem bestur heimi skilur og sem að ég upplifa veistu hvað ég tala um, í stæðan fyrir að íta honum eitthvað svona, nei, ekki, þú skalt vera hefur fólk tilneigingu nefnilega til þess að leita sko lengra inn í ógeðið sko og finna sér eitthvað félagskap þar í fólki sem hugsar eins og þá hurtu allt í einu komið hóp af rasistum. Já, en að því sögðus ég samt líka alveg á því að við þurfum að setja mörk á þú veist, samtal skilur, ef einhver bara ætlar ekki að hætta að segja ennorðið að því að við erum einmitt, en að því að við erum komin inn á þessar slóður, ég meina þú átt svona útlenska konu, íslenska hún er útlensk, hún bara serbi. Já, það heitir það einmitt að vera útlenskur ef að maður er á Íslandi sem nýr borgari eða fættist ekki hér hún er serbnesk og kom hingað þegar hún var lítil og þannig hún, ég meina, þú þekkir það þá væntanlega bara í gegnum konuna þína og hennar sögu og svo bara arfleið hennar í gegnum ykkar börn að þú veist, þeir eru blönduð fjölskylda og þá kannski kemur þessu umræða aðeins öðruvísi við þig. Hún gerir það. Já. Hún gerir það að mörgu leyti með vá, hvað erum við að byrja? Ég var ekki búin að hugsa um að tala um þetta en það er margt sem stuða mig það er margt sem að mér finnst bara við megum ræða skilur, það er bara við erum þjóð og við erum einhvers konar viðkvæmt blóm sem að þarf að móta sig í bara vaxandi heimi með auknum samskiptum bæði með interneti og auðveldari flugsamgöngum og skipum og whatsoever og sérstaklega stríðshrjáður lönd og alls konar aðstæður í gangi og þáttöku okkar í stríðum og svona, mér finnst það náttúrulega alltaf galið en mér finnst það aldrei eiga rétt á sér, ekki neinskonar búning sama hvað það er ég bara, þó svo að við styðjum Úkraínu þá sem galið að við kaupum vopn fyrir einhvers staðar. Já, það er náttúrulega bara, ekkert eitthvað betra að skjóta rússneska unga menn heldur en úkraínsk, eða þú veist, þetta er allt fólk. Já, mér finnst við bara geta verið nútralt þarna á kantinum og verið með skoðanir, en það sem ég ætla að segja er ég held að maður er oft hrædd við að fara inn í þessa umræðu bæði af hræðslu við að vera flokkaður inn í báða sko pólana og mér fannst aldrei fyndið eins og það voru þessi mótmæli þarna í síðustu helgi? Nei, það var svipadæmi samt, það var þarna á Austurvelli ég man ekki hvað voru þau að vera að mótmæla hvað þau vildu fá harðari landamæralög að ég vil ekki þessi hópur, ég skal útskýra þessi hópur er Ísland þvert á flokka er einhvers konar afleiðing að því hvernig stjórnmálufólk hefur leyft sér að tala í garð minnihlutahópa á Íslandi vegna þess að það er mjög þægilegt fyrir þá sem að hér ráða fyrir þá sem að hafa hagsmuni þú veist, elítu ef að við getum orðað þannig að benda, þú veist, á eitthvað annan
heldur en sjálfan sig sem vandamál, þú veist, að því að fólki farið að finna fyrir því á eigin skinni að, þú veist, maturinn er dýrari og það fær ekki tíma hjá lækni og það eru alls konar svona hlutir sem eru allt í einu venjulegt íslenskt fólk farið að finna fyrir auknum mæli og þá fer það að hugsa bara, býtu, af hverju þetta svona og þegar það horfir á stjórnmálafólkið sem að það kaus og treystir og þeir segja að það honum að kenna, þá treystir það óneitanlega því og fyrir vikið þá bara fer eitthvað svona stað þú veist, og þetta búið að vera alveg ótrúlegt að fylgjast með þessu, ég meina það náttúrulega búin að vera bara ákveðin þróun þegar maður lítur yfir síðustu 10 ára eða eitthvað, maður sér það svo sem alveg svona í einhvern veginn maður getur greint það, en svo hratt núna síðasta árið að það er eiginlega með ólíkindum að við séum bara komin með þú veist nokkur hundru mann sem eru bara rosalega tilbúin til þess að standa á Austurvelli og segja bara við erum rasistar, svo með það við viljum bara eitthvað loka landamærum ekki við erum rasistar, svo með það og ég held sko að við þau segja það smá samt svo góð þau segja okkur er alveg sama þótt í kallið okkur rasista ég skilja en það sem ég á svo erfitt með að skilja hvernig til dæmis þegar Lil Binni var með ræðuna sína þegar hann stendur á Austurvelli og einhverjum tímpúndi verið að púa á íslamstrú og hann einhvern veginn í einhverju treyju með íslensku fánana blaktandi og allir eitthvað og ég skil ekki hvernig þú getur ekki séð og ég er ekki að segja að þið séu rasistar eða nasistar en þetta er mjög rasistarlegt skilur, með bara lúkið eitthvað svona en má ekki bara kalla það þeir eru bara rasistar því að þau haga sér eins og mér langar samt líka ég hitti vinn minn á Móndólu, ég ætla ekki að nafngreina hann en hann er alls ekki íslenskur og hann er frá Suður-Ameríku og ég sé hvað er þetta að gera hann eitthvað og hann ég verð eiginlega ræsti að leika hann bara allt og mikið heldur útlending eitthvað svona og ég bara ég sagði og hver er þetta og hann útskýrir fyrir mig hver er að mótmæla og ég sagði, og ég get ekki sagt nafna þess ég sagði sko, þú gerir sko grein fyrir þegar þetta er búið þá ert þú bara næstur í rauninni og síðan kona mín og einhverjar aðrir en það sem ég langaði að segja er en hvað fannst þú þegar þú sagðir þetta, hvað sagði hann þá? Var hann alveg hann var alveg svona, ég hafði ekki hugsað það þannig en sko mér langar heldur ekki að gera lítið úr því að ég held að sé fullt af spurningum og fullt af hlutum sem að fullt af fólki þarna hefur að segja sem að á alveg rétt á sér en hvernig þetta er matreitt og hverjir eru hávarastir og það verður alltaf hættulegt en mér finnst líka það er kannski einmitt að því að þau eru búin að vera útilokuð og það búið að hýja svo lengi á þau að þau eru komin út í bara eitthvað svona horn og það er það sem ég segi, þú veist að það einn með rasíska skoðanir þegar það búið að svona hýja út í eitthvað horn það sem eru bara rasistar þá eðlilega eru þau þú veist þá standa þau svo saman þú veist þetta er svona það er svo auðvelt einhvern veginn að hafa þetta ekki svona. Já, en síðan er líka svo vont að þú veist, síðan er Heikafalls náunginn sko, sem tala hæst. Síðan kemur einhver hinum með henn á móti sem er bara, þú veist, alveg bara... Fílaðalega útlendinga? Nei, sko, þú veist, ég er meira með bara svona full blown bara, þú veist, á ekki að vera með reglur og útlendingar eru alls ekki vandinn og, þú veist, það er samtali í miðjunni hana sem að ég held að sé bara nauðsynlegt að eiga. Ég er alls ekki gaurinn til þess að, þú veist, finna út úr þessu en mér finnst allt í lagi að mér finnst alltaf líka rangt að segja þú veist, þið eru með rangar skoðanir í staðin fyrir en samt þegar svona skoðanir eru orðnar mjög meiðandi fyrir ákveðin mjög viðkvæman hóp þá eru þær vondar sammála, auðvitað, ég er sammála því auðvitað, alltaf mér langar að taka nokkuð ég væri helst, eigum við penna á blað til að skrifa hluti niður af því annars mun ég gleyma stöffi það er sko servietta þína og hér er penni ok, ég er með þú ert að leita ég er með Nornabókina mína þú ert með Nornabók já ok, byrju, ég ætla að segja fyrst að ég ætla að skrifa svona þú voru að tala um að skrifa ég veit það ég seti inn mynd úr þessum mótmælum já ég ger ekkert annað, ég posta svona mynd já, þú gerði grín af Lil Benny ég posta bara mynd af bakinn á honum og ég segi síðustu tónleikar
eitthvað svona gaman að fylgjast með lokatónleikum Ylfinna. Ekkert annað, ég segi ekkert annað. Svolítið fyndið, en kannski líka í smá mótsögn við nákvæmlega það sem við erum að tala um núna. Að þú veist, að kannski maður á ekki að hýja á fólk sem er að gera mistök, maður á að hjálpa þeim að gera betur. Já, kannski. Það bara alveg rétt hjá þér. Mér fannst þetta bara ófyndið. Þetta var mjög fyndið, ég tók eftir þessu. Kannski alveg rétt hjá þér. En það gerist aldrei fyndin hlutur í kjölfarið í bakendanum af samfélagsmiðlunum mínum sem að enginn sá. Og það er að svona grænasta vinstrið kemur inn og er mikið að þakka mér fyrir. Alveg búin takk fyrir að nota þinn miðil og takk fyrir að segja þína skoðanir og síðan meiri segja lið sem var eitthvað svona Binni og vinir hans og ég svara bara, vinir hans hann er þarna og byrjum bara að minnst ótrúlega skrítið að fara flokka eitthvað vinahóp út frá einhverju sem að einhver segir og ég meiri segja að hugsa eitthvað svona ég að fara að setja klöpt upp nei, Aron Kristinn ekkert búin að vera hann hefur ekki haft sér fyrir með og meiri segja bara tala um þetta svona sko dróð sér til hlés síðan hinpóllinn það sem að mér mest finnast er að ég raun og veru sagði enga skoðun en fólk gerði sér upp hvaða skoðun ég hafði og fór að þakka mig fyrir hinum megin fekk ég alls konar svona, þú ert sem sagt að segja að það eigi bara að koma inn að endalaust útlendingum og taka jobbin okkar og ég nei, sagði það ekki og þú ert sem sagt að segja bla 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 og ég sagði, nei, ég sagði ekki neitt og finnustu skilabóðin eru sem að mér langar sko að ef ég næja að fletta þeim upp í flýti annars ætla ég bara að lesa þau eftir minni ef ég skrifa hérna flóttamenn og sé hvort það komi upp hérna hjá mér já, hérna er þetta, ok það er sem sagt hvað gauðir sem er hérna reyður við mig hvað búa margir flóttamenn heima á þér og ég segi að reyndar býr flóttamaður á mínu heimili og er kona mín þannig að hann segir bara einn og ég segi ég skil ekki alveg punktuðinn en já, bókstaflega einn Þú vilt opin landamæri fyrir fólk sem telur mig og aðra Íslendinga rétt dræpa. Ég bý í Breiðholti, njóttu ljúfa lífsins í Vesturbænum. Ég sagði, ég er úr Breiðholtinu, uppalinn og bý með flóttamanni. Ég hef aldrei talað um opin landamæri. Þú ert ekki rosalega snjall í fyrstu tilraun og síðan bara hættu að tala saman. Já. En þessi hræðisla sko, sem að þessi einstaklingur hefur, hún er sko raunveruleg, þú veist, að sko, þú veist, og það sem er svo átakalegt í þessu öllu saman er að ef að einhver manneskja sem hefur áhrif í samfélaginu, hvað sem að það er stjórnmála leiðtogi eða bara einhver manneskja sem að gæti raunverulega náð til þessa hóps, gæti bara svona útskýrt, þú veist, það er ekki rétt að allir múslimar vilji drepa þig af því að þú ert hvítur eða kristinn eða hvað sem það er og þetta hérna er sko, þetta er upplýsingaóreiða, þetta er propaganda, þetta er svona og hérna að því að sko, já, hérna því að þetta samtali einhvern veginn þarf að eiga sér stað. Ég er með lausn á þessu. Já. Mér finnst að frista alla innkomin í landið og það má enginn fara heldur. Oh my god. Skilur við? Landamærin verða frist alveg bara alfarið. Já, bara inn og út, bara ekki séns. Það er bara enginn, það er bara hægt að senda ykkur skip með eitthvað drasl og svona. Við fristum þetta bara alveg og það er bara þið með ekki verið löðalda og þið með ekki koma. Oh my god. Við þurfum að finna eins út úr málunum hérna. Og síðan getum við talað saman og síðan það er búið að leysa þetta þá við getum bara farið í rímnastríð. Já, hvernig verður það? Taka það. Nei, veistu, mér finnst þetta sorglegt, mér finnst líka sko, mér langar að taka eitt dæmi án þess að vá, ég get ekki alveg ok, ég ætla að fara í þetta án þess að nafngreina og ég ætla að reyna að tala í kringum þetta án þess að fattist hvaða mál þetta er það er allavega atvik sem kemur upp í grúppu sem ég er í þar sem er verið að tala um eitthvað barn sem að sagði ógeðslega hluti og útlendingur sem sagði ógeðslega hluti við íslenska stelpu og íslenska stelpur að segja ljóta hluti við hann á móti og svona og alveg þannig hluti að ég hugsaði, veist, það má alveg sko skamma þetta barn og taka það til en ég hugsaði samt líka
þetta er líka barn, þetta er 11 eða 12 ára gammalt barn og það er verið að posta málinu hjá þessu barni og skrifa fyrsta vél heim hashtag á dæmið og ég hugsaði, þetta er í fyrsta lagi eitthvað sem hefði átt að tækla bara innan annarkvort skólaveggja eða bara milli foreldra í staðinn fyrir að setja þetta á opinberan vettvang og í öðru lagi þá sko blandast þetta saman í að þetta séu múslimar útlendingar og einn af strákunum sem ég veit í þessu máli bara talar íslensku og ekki múslimi og ég var að sendi á þá mannesku ég var að benda þér réttilega á að þarna dæmi alvöru fordóma óvart þú ert að taka eitthvað mál og ég held að það sem að ég hræddur við þegar við erum að tala svona útlendinga á svona nastíhátt það alltaf fullt af liði sem að saklaust og venjulegt fjölskyldufólk eða á eðlilegt líf sem að mun lenda í hakkavilni samhliða því sem fólkið að reyna að segja að því, þú veist, það er réttlætilegt að fórna bara heilu fjölskyldunum sem hafa ekkert til saka unnið, bara út af því að það eru einhverjir nokkrir dicks út í bæ. Já, en á sama skapi, sem koma frá sama landi. Á sama skapi finnst mér líka nauðsynlegt að við getum átt spjallum að ef einhver með dóma á bakinu eða brýtur af sér að þá þurfa að vera bara einhvers konar refsið aðgerð gagnvart því sem að ég veit ekki, þegar menn eru búin að afplána dóma þá eru þeir búin að afplána sitja þú veist, inni svona sína skuld sko, já, þú veist, og þá og þannig að þú veist, þá þeir í rauninni bara, þú veist, bara frjálsir venjulegir menn búnir með sína fortíð, þannig nákvæmlega eins og Skjöldur Íslands vil ég láta koma fram við sig þeir eru margir hverjir hafa sittið inni fyrir mjög alvarlega glæpi hafa afplánað og eru breyttir menn í dag en þeim finnst til dæmis að það eigi að loka landamærunum fyrir mönnum sem að hafa setið inni fyrir dóma eitthvað annars þar og ég skilji, en þá getur skoða já, vá þannig ætla ég til dæmis bara að ég hef bara ekki eins og pælt í þessu svona og ég hef ekki skoðað, ég hef ekki séð þennan vinkil ég held að einu punkturum minn sé og þú heyrir alveg að ég að reyna að vera rosalega bara opinn fyrir því að fólk geti átt samtal ég hata samt rasismatal og ég hata þegar fólk flokkar alla útlendinga undir sama hatt og líka eitthvað svona já þetta duglegur Íslendingur sem að hún sýnir að hún vill læra hérna bla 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 og ég ætla að taka dæmi að við erum að labba hjá Melaskóla hérna í Okonomin við erum eitthvað út að leika með krakkana og við hittum hóp af múslima krökkum bara fullt af einhverju liði svona aldrinum 8 og elsta var 17 ára og við erum eitthvað að tala við þessa 17 ára píu og við erum eitthvað svona ok, þú talar íslensku og bara pínlítið og langar þig að tala íslensku já, en þú veist það tala alltaf bara allir ensku mig hún sagði, mig langar rosalega mikið að læra íslensku en ég finn og þarna myndi Póttur segja hún verður bara að reyna bit eða eitthvað svona en þú veist ég held að við séum bæði mér finnst alveg mér finnst alveg eðlilegu partur af því að flytja eitthvað og búa til nýtt líf og að þú reynir að kynna þér ég held að allir vilja það sko. já, ég reyna að kynna þér tungumál og hætti það bara svona lykillinn inn í samfélag já, bara til þess að líða vel en ég held að við séum kannski ekki búin að hugsa þann vinkil að kannski erum við ekkert eitthvað alltaf 100% saklaus í því af hverju fólk talar ekki fullkomna íslensku. Nei, og það líka, þú veist, af því að það svona stéttskipting og það svona félagslegt, bara svona félagslegur tröppugangur og þannig að þú veist, það eru til ríkir innflytjendur á Íslandi og það eru til rosalega fátækir innflytjendur á Íslandi og þú veist, barnmargir og eiga í svona erfiðum félagslegum aðstæðum, kannski að flýja stríð eða annað og sko, það fólk í miklu verri stöðu heldur en einhver frá sama landi sem á rosa mikinn pening einfallega vegna þess að báði foreldrar þurfa að fara og þú veist á vinnumarkað börnin, það enginn til þess að hjálpa þeim með námið foreldrarnir geta ekki
farið sjálf að læra íslensku vegna þess, eða þú veist, þannig að þetta er alveg, þú veist, þetta er svona marglaga vandamál, þannig að við, sko, þú veist, þetta er svona... En kemur þá ekki önnur spurning á móti samt líka, bara til að velta steinum, þá þurfum við að vera með gott kerfi sem tekur á móti fólki að því ég held að við séum ekki að gera fólki neitt greiða og ég vil taka konuna minn sem dæmi og ég gerir mig grein fyrir því að þau eru kvótaflóttamenn sko árið 96 sem er allt annað dæmi heldur en það sem er í gangi núna þau eru 11 fjölskyldur eða eitthvað sem að mæta frá Serbíu. Ég man eftir þessu. Manst eftir þessu? Já. Og ég sko... Það eru jafngamlar mér, og það voru mínum aldri. Hún er 86, já, hún er Jelena. Sko, þau fara á Ísafjörð og Hvolsvöll og svona og þeim er skaffa húsnæði og kennslu og þau fá svona stöðningsfjölskyldur til þess að sjá sig og flestum þessum aðilum vegnaði bara rosalega vel mamma og pappi í Jófunu Vestna og Nebosja amazing fólk skilur þau fóta sig í samfélaginu reyna sitt best að læra íslenska tungumáli eða þú ert 35 ára þá er ekkert rosalega rétt að læra íslensku þannig að mér finnst við líka stundum mér finnst það að vera regla bara ef þú ert yfir 50 þá er ekkert verið að ætlast til þess að þú reynir að læra fucking íslensku börnin fara í skóla og læra íslensku og ég meina Jófana eins og segir hún er útlendingur og hún er samt alveg hún er Íslendingur líka og börnin mín tala serbnesku bara hugsa hvað það er líka dýrmætt sko að þú veist bara fyrir börn að alast upp á svona þú veist tvöföldu menningarheimili þú veist sko þá er ég að tala þú veist mamma er frá Serbíu pappi er frá Íslandi við búum hér saman og þú veist og líka sko það er svo ótrúlegt og það er svo gott að geta gefið börnum mörg tungumál sko bara held sig ekki og frábært fyrir þau geta ferðast til heimalandana og í raun og veru til allra Balkanlandana og tala tungumáli sko að einhverju leyti en það sem ég ætla að segja síðan svo fyndið sko síðan kemur ég kynst konum minn við erum saman þegar við erum í 7. bekk held ég og ég man hún kemur fyrst tala bjaga íslensku og maður gerir svona eins og þegar krakkar eru að rífast ég man við vorum alltaf vinir og samt ofta kýta sko og hún var kannski að rífa eitthvað kjafti mig og segja eitthvað ljótt og ég man þegar ég kallaði hana flóttamanna druslu þegar ég var lítill en sem er svolítið fyndið að því að svona 2 ára setna þá er ég í hægferð í íslensku og hún er hraðferð sem var mest geðveikt stöf sko það bara þessu tengt já, sorry, ég ætlaði að segja eins og það að segja svona hlut hræðilegu hlutir að segja en þarna varst þú bara lítill krakki og þú veist alveg svo þú veist að tala krakkana hana og þarna þurfti bara einhver að taka og come on, heldur ég ekki sagt ógíslega hluti og heldur ég sé frjálsaði að hafa sagt hafa sagt ennóðið einhvern tímann ekki á fallega nátt eða nota orðið faggi eða alls konar dót sem að ég ger ekki í dag sem að mér fannst snilld að segja þegar ég var barn það er vegna þess að þú hefur fengið þú hefur bara fengið bara þau forréttindi að fá að gera mistök og læra af þeim og gera betur og þú veist og mér finnst að við þurfum einhvern veginn að tækla ansi margt af því fólki sem að kannski lætur einhvern veginn svona leiðast út í þessa allt hægri byltingu sem að á sér stað á Austurvelli nú reglulega þessum fundum sko að þú veist að við verðum að gefa þeim tækifæri til þess að svona fatta að þú veist já heyri þetta er ekki rétt og einhvern veginn að þau skammi sín ekki heldur fattar hvað ég er að fara mér finnst sko eða eigum við bara seima fólk sem að mér finnst ég er en þú veist en samt finnst mér smá líka að það eigi að seima fólk sem að segja ógeðslega hlutum annað fólk sko já ég er alveg sammála því en ég er meira þess að á þeirri skoðun að þú meir hafa þá skoðun að við eigum til dæmis bara ekki að taka mót útlendingum mér finnst allt til, ég er ekki að segja ég sé sammála þeirri skoðun en mér finnst að við en síðan er það bara þegar fólk er með sko og ég er að tala smá ringina en þegar fólk notar ógeðslega orð eða segir ógeðslega hluti sem eru byggðir á bara svona pjúra rasisma eða við séum æðri út af því að við erum
kristin, ég trú ekki að séum aftur að tala eitthvað svona að, kristin trú versus svona trú Já, meðan að þú veist, það svona stórkostlegur fólksflótti úr þjóðkirkjunni, þú veist, þá einhvern veginn, þá erum við samt komin í eitthvað svona fundamentalisma í kringum kirkjuna og Guð og eða, þú veist, þetta allt svona af hverju uppsveifla í trúmálum nú ég mjög hlindur því og fyrir mig á minn eiginhátt inn í hausnum á mér trúi á hluti sem að mér finnst þægilegt að trúa þeir eru ekki skrifaðir inn eina bækur Ég með kenningu við erum, þú veist ég er búin að pæla mjög mikið í þessu og tala fullt af fólki varðandi nákvæmlega þetta ég held að það sé að því að við erum svo einmana og þú veist, lífin okkar eru bara þannig og það bara, þú veist, þetta system sem við erum búin að búa okkur til hérna þannig að þú veist, við erum með enga bíl við förum inn í, þú veist, íbúðarnar okkar eftir vinnun okkar við hittum engan, þú veist við tölum ekki einu svona afgreiðslu fólk lengur að því að við bara gerum þetta sjálf og þú veist, það einhvern veginn, við eigum í engum svona félagslegum samskiptum og hérna sá staður sem hefur þjónað sem svona samkomuhús þetta kirkjan og það kannski ekkert óeðlilegt að þú veist, fólk sem eitthvað leitandi, það finnur ekki alveg hérna sitt træp að það einhvern veginn leiti þangað því að þú veist, hún svona einmitt, þetta ríkiskirkjan. En það ekki, mér finnst, ég var einu svona svo andugur trúabröðum og ég held að við höfum öll farið í gegnum svolítið tímabil. Svona rosa reiður gagnvart öllu. Í dag sé ég auðvitað getum við bent á okkur svona sögulega staðreyndir viðbjóð sem hefur átt sér stað í trúabröðum en í dag en það nú yfirleitt bara þegar vont fólk notar trúabröð til þess að réttleita eitthvað ógeð 100% sammála en í dag einhvern veginn ég respekta öll trúabröð sem respekta önnur trúabröð ég held að þau séu öll þar í grunninn en það eru samt í þau eru meira líbó til dæmis eins og í fríkirkjunni það eru staðir þar sem að trúabröð eru opnari fyrir því að þú veist blóðir inn í kirkju eða takir á móti einhverju annari trú með trúarathöfn eða eitthvað svona dæmi mér finnst alltaf slæmt ég alltaf að segja þessa setningu, elskana Afi sagði við mig umkringduði fólki sem að leitar á sannleikanum og forðastu fólk sem búið að finna hann og mér finnst þetta að vera svo gott dæmi, bara að vera ekkit eitt rétt auðvitað, ég fullt að hlutum en veist hvað ég meina? Nei, ég veit alveg, bara því meira sem maður veit því betur átt að maður sjá því að maður veit ekki neitt og þú veist, maður bara einhvern veginn alltaf að þróast og læra og ég held að þetta sé bara mjög rétt sem að við sagði. Grunninn að svona að svona guðspælingar eru fallegar, núvitundar pælingar að finna einhvern svona aðri mátt innra með sér eða annar staðar og finna innri ró og geta tala við einhvern svona en síðan þegar þetta narróað niður í herri já, by the way, þú veist, og þetta svona að þá verður þetta ekki fallegt, finnst mér og ég ekki að segja að allir prestar séu vondir eða trúa vond eða Nei, ég meina þú veist það sem að trúaritt náttúrulega geta ekki tekið tillit til dagurinn í dag vegna þess að þau voru skrifuð fyrir skriljónurum og hérna það erfitt stöf fara eftir einhverju handbók og þú veist og ég meina ég held að þú veist svona bókstafstrúar fólk átti sig meira segja að því að í mörguleiti að þú veist að það þetta eins og til dæmis bara kristufólk í hérna ríkiskirkjunni, þjóðkirkjunni það þú veist það aðhyllist hérna Nýja testamentið frekar heldur en það gamla vegna þess að þetta gamla eiginlega frekar subbulegt ég bara null stúdrað og ég meina og aðhyllist og ekki aðhyllist en ég get sagt þér gott dæmi hérna, ég var líka svolítið svona eitthvað trúabröð eitthvað svona, þú veist með þá og það voru líka fordómar í mér sko að því að við erum öll með fordóma og við erum alveg svona konstantli alltaf bara að vinna okkur út úr því að vera fordómafull að því að hérna, þú veist, þú ert náttúrulega bara fordómafullur og þú skilur ekki eitthvað eða þekkir ekki eitthvað Gaza, fólki á Gaza vinir mínir sem eru múslimar sem koma frá Gaza og koma frá Palestínu þeir
hafa mist allt sitt, þeir hafa mist bara heimalandi sitt í hendunar á hræðilegum innrásarher og þeir hafa mist fjölskyldumeðlimi og börnin sín og bara allt einhvern veginn. Það eina sem að þeir eiga trúin þeirra og það það sem ekki hægt að taka af þeim. Og þegar að þú horfir á palestínufólk, að það einhvern veginn, það svo ótrúlegt hvað þau eru í svo miklu jafnvægi miðað við það sem að ganga á. Og þá skilur maður, og þau segja það bara vegna þess að ég veit að Allah með mér. Og það svo trú sem að kemur þeim svo ofboðslega langt og einhvern veginn, sko, einmitt, og þegar þú ert búin að missa allt og þá þetta það eina sem þú ert eftir og þannig skil ég, þá fatta ég, það bara svo bing, kveiknaði pera og ég var alveg, já, ég fatta. Mér finnst bara svo, meira svo þó að sko að Palestínu múslimar væru segjum bara, tökum bara dæmi, það væri eitthvað svona hræðilegasta fólki heimi, að þú getur horft á þetta og verið bara, nei, þetta og ég held að fæstir hugsi svoleiðis. En það þessi, sko, þú veist, það þessi afmennskun sem hefur átt sér stað og þú veist, og það þannig náttúrulega sem að öll bara svona þjóðarmorð og hópmorð og allir svona, þú veist, targetaðir svona targetaðir svona fordóma hreyfingar hefjast á því að einhverjir afmennskar, hann ofðeraður. Upplifir samt ekki og núna svona, þú veist, auðvitað veit ég að auðvitað veit ég að flestir að fæstir mæta kannski á mótmæli. Það in a way dedication og þú veist, setja sér dýpra í málefni og kannski einhvers konar hræðsla við að vera flokkaðar einhvers staðar. Ég myndi halda að flestir á Íslandi hati hvað að gerast í Palestínu og finnist það óþægilegt og ljótt og vont og vilji fólki betur. Ég trúi þessi 73% ég trúi í raunverulega að við séum og það oft svona, ég held að fólk seti sig oft bara ekki inn í málinn bara því þeir finnst það óþægilegt. Mér finnst ekki gaman að fara í gegnum vídeo og sjá löppa barnið, skilur en samt svona einhver leiti nauðsynlegt að vera, þú veist, meðvitaður. Maður þarf að vita hvað, þú veist, þetta heimurinn sem við búum í, þetta það sem að gerast í okkar nafni svolítið. Mér finnst bara svo hættulegt hvernig þessi umræða að blandast inn í hælisleitenda og flóttamanna umræðu að þeir séu hræðilegir og mér finnst það einhvern veginn svona eins og það réttlæti þá að við séum ekki með, réttlæti að við séum ekki duglegri að taka þátt í einhverjum hlutum eða þú veist, ef einhverju væri settur hérna on the spot og hann væri spurður bara, þú veist, ef þú hefur tækifæri til þess að bjarga mannslífi, þú veist, gerur það já eða nei og þú veist, ég held að allir myndi segja auðvitað myndi ég bjarga mannslífi. Ég þekki þetta ekki, ég ekki það djúpt í þessu, ekki íslenska ríkisstjórnin alveg, þú veist, Palestínu megin, segja þær ekki ópenbarlega Palestína ríki og þau reyndar, sko, málið það sem að með íslensku ríkisstjórnina alveg eins og hérna bara eiginlega allar aðrar ríkisstjórnir þessa heims, þá eru þau rosalega mikið að reyna að feta einhvers konar milliveg og það talað tveggja ríkja lausn og eitthvað svona, en það sem að tveggja ríkja lausn hefur fært okkur þetta ástand og við þurfum bara átt okkur á því að þú veist, þetta er svo miklu meira heldur en bara þessi, þú veist, eitthvað A og B að deila, þú veist, þetta snýst bara sko hugmyndafræði og svona kerfi, þú veist, imperialist kerfi, þar sem að einhver getur komið, rekið burtu, innfæta, hérna byggt upp nýtt samfélag eftir, þú veist, einhverju svona hugmyndafræði og hérna, og þú veist, og ég held að það sem að veröldinni að, þú veist, við erum öll með yfirvöld og hérna stjórnmála fólk og sem að einhvern veginn gengst upp í þessu kerfi og trúir ennþá á það einhvern veginn og þá svo rosalega erfitt að því að leið og þú segir bara, herðu nei, við þurfum bara, þú veist, Ísrael ekki ríki, það eru vissulega til fólk Ísraelar í Palestínu, en þú veist en ef við tölum bara svona, þú veist, ef við leggjum spilin á borðið bara, þú veist, ég held að við vitum bæði að það aldrei, þetta aldrei að fara að snúast í nákvæmlega hina áttina og þetta verði bara
Palestína, en við höfum séð það gerast nefnilega, þú veist, ég meina Suður Afrika, apartheid, þú veist, ég meina það er nefnilega kemur alltaf svona punktur og ég meina og bara helförin þú veist, nasistarnir þú veist, voru reknir aftur inn í hérna Þýskaland og hérna fattar þú veist, þannig að þetta er bara nákvæmlega sama, þú veist, þetta er bara sagan að endurtaka sig með svolítið svona ekstrím hérna nútíma öfga, þú veist, drónavopnum og hérna, en þetta, þú veist, einmitt, þetta er eitthvað sem að hefur gerst áður og hérna þetta vonar maður að besta og ég sem hérna bara, þú veist, íbúi Vesturbæjar Reykjavíkur hérna, get lítið annað gert en að bara annarkvort að vekja athygli á einhverjum hlutum í gegnum mig persónlega og síðan bara vona það besta, en maður er svona velti fyrir sér auðvitað bara svona auðvitað vil ég að fólk eigi að fá að heima þar sem það á heima og haldi í sitt en þegar þetta komið á svona stað þá hugsa maður svona væri betra er þetta að fara að hætta, er þjáningin að fara að hætta, væri betra að þetta er leyst með öðrum leiðum já, ég held að það þurfi hernaðarlega íhlutun til þess að bjarga Gaza, ég held að það sé alveg bara ég er að tala um þetta bara eins naív og hægt ég held að það, þú veist, það ætti að vera löngu orðið ljóst að mér finnst líka vont að hérna við verðum líka að horfa og ég veit að kommentakerfin og Ísrael, stuðningsmenn Ísrael alltaf benda á hérna þeir eru alltaf að vera færri og færri er ekki 11. október sem þetta 7. október sem er alltaf verið að benda á þetta en að samaskapi ég er bara svo mikill Þú veist hvað gerðist 7. og 5. og 4. október. Ég er ekki að benda á þetta. Það sem ég er að segja er að mér finnst bara alveg svo vorum að tala um Úkraínu og Rússland á hann. Mér er í raun og veru alveg sama hvort þú sért að skjóta barn í hausinn sama hvoru megin það stendur. Mér finnst það alltaf vera viðbjóður og mér finnst það vont í hjarta sko. Og þannig að ég var í einum mótmælu niður á Austurvelli og þetta er engin punktur í að ég sé ekki sammálaðir. Þá var verið að segja hérna frjálspalestína, síðan kom einn setning sem var sendum eldflaugar á Ísrael og þetta var tjanta sko. Það var, já, og ég var bara svona, ok, ég er geðið til að standa en ekki til að segja þetta, skilur. Nei, ég er mjög hissa yfir því, því nú hef ég mætti mjög margar og ég hef ekki heyrt þetta. Nei, þetta var, þú veist, mér langar næstu að klippa þetta út bara til þess að láta þetta ekki vera punkt eins og ég sé að tala um þetta. Nei, við skulum bara, það er ekki punktur, en þú upplifir það samt að, þú veist, ég meina, þið langar ekki að réttlæta morð með morðum. Nei, og þú veist, hefna fyrir morð með morðum. Þetta er þetta útskýra, þú veist, það er að útskýra akkur nonni misti hendina þegar hann hérna, potaði ljónið, skilur bara, við skulum tala um að einhver leiti, en mér finnst hérna, mér finnst í grunninn finnst mér þetta bara svo ógeðslega sorglegt og auðvitað væri næst sem maður geti gert svona bara og hægt að sjá þessa ógeðslega þjáningu og fyrir mér er engin spurning að þetta sé þjóðamorð, það er bara það að sé ekki verið að gefa fólki að borða og að sé verið að banna fólki að fara með snuttur og bleiur, þar liggur þessi ógeðslega mannvonska sem að þú veist, hver sveltir börn? Þú veist, þetta er bara vont fólk, en það er ótrúlegt að sjá samt, ég held að það sé líka, það búið að vera svo mikið propaganda að ísraelsk börn trúa í bara raunverulega palestísk börn séu rottur. Og það er nefnilega, þú veist, en við þurfum að bjarga þeim börnum. Eru þau vond? Nei. Veistu hvað ég er að tala um? Nei, auðvitað eru þau ekki, börn geta ekki verið vond. Það er bara þannig. Börn er ekki vond. Þú veist, þau geta gert alveg umulega hluti og þau geta verið algjörði dykk. En þau eru bara, þú veist, það er bara ekki mögulegt. Af því að þau bara hafa einhvern veginn ekki eins og vit á því. En það er hægt að halda einhverjum upplýsingum með börnum og bara langt fram með fullorðins ár og það er hægt að láta fólk trúa öllu og það er það sem er svo skeri. Ég meina, manstu þegar við vorum að, þú veist, alast upp og vorum að læra um bara helförina og við hugsaum með okkur
hvernig gæti þetta gerst? Já, og við hugsaum bara, hvernig gáttu þau hugsa svona annað fólk? Og ég meina, þú veist, bara ólst uppið bara þetta. Bara, það það sem við erum að horfa á bara. Og svo erum við bara að horfa á þetta núna. Og ég meina, við settum okkur öll í ákveðin spor. Þetta var, þú sko, gott ef þetta var ekki bara eitt af svona kaflaverkefnunum í helfarakaflanum í sögubókunum. Þú veist, eitthvað svona, settu þig nú í spor þeirra sem eru á Íslandi að upplifa helförina eða eitthvað svona. Og ég man eftir því að það var sagt frá, það var kona sem reyndi að fela gyðinga heima í sér og lítil börn og hún var svona, þú veist, eftir á þá var hún álitin svona ákveðin hetja en á meðan á þessu stóð þá var hún ásótt og fangelsuð og alls konar en hún, sú kona satt alltaf í mér persónulega sko og ég held að sko að þú veist, við þurfum kannski bara að trúa meira á það að þú veist, við getum öll breytt einhverju, eða ekki? Jú, ég veit hvað meinar. Ég held að það sé kannski líka, eins og ég segi, hvað get ég gert, bla, eitthvað. Auðvitað getum við haft hjútsrödd. Maður upplifir sér bara varnarlausan. Ég held að það sé dálítið svona... En er það ekki sem ásamt svona, þú veist, maður ekki bara eitthvað ofgóðu við sjálfa sig þá? Einhverju leyti, auðvitað er þetta það er bara, svo óþægilegt. Ég elska líka bara hvað líf mitt er þægilegt einhverju leyti, veistu hvað ég tala um? Bara, veist, og ég held að við gleymum því oft hvað við erum í miklum toppmálum minna burt sér frá persónulegum vandamálum og alls konar. En finnir þú ekki fyrir svona, þú veist, ég nefnilega, þú veist, ég finn fyrir alveg svona nagandi, þú veist, nístandi samviskubiti yfir því. Yfir því að hafa gott. Að hafa það svona gott vegna þess að ég er fædd hér og með hvíta húð á meðan að, þú veist, að það er til einhver kona sem er alveg svo ég, hún er kannski bara sama ammælisdag og þú veist, hefur bara, þú veist, einhvern veginn alist upp bara á eitthvað allt annars staðar á netinu. En það er, sko, mér finnst samt að, ok, ég ætla ekki að fara að gera þér upp skoðanir, en mér finnst ekki rétt að vera með nagandi samvinskupið út frá aðstæðum sem að þú hafðir í raun og veru enga stjórn á sem manneskja að fæðast einhver staðar. Alveg svo hún. Ég hef mikla samúð. Ég hef mikla samúð með fólki sem hefur að slæmt. En er það þá ekki vegna þess að henni líður svona, vegna þess að hún er á þessu stað og ég er á þessu stað, verð ég þá ekki nota, þú veist, mitt svona, þú veist, mína yfirhönd til þess að reyna að koma henni upp úr og við séum jafnar. Er það ekki svona? Það er mjög fallegt en ég held að samviskubitið gagnvart því sé ekki endilega eitthvað sem gerir þér en ég henni gott en ég held að sé mjög gott fyrir því að hugsa og fatta að þú sért þú veist, en svona samviskubitið það er náttúrulega bara tilfinning og þú veist, það eru náttúrulega mjög margar tilfinningar en svona samviskubitið er svona gerir maður reiðan á endanum og þá bara springum maður og gerir eitthvað. Ef ég sé barn í hjólastól þá fæ ég hef fengið alls konar tilfinningar en það gerir ekki gagn að ég fari heim og vorkinni sjálfur mér yfir því að líða svo illa yfir því að barnið sé í hjólastól. Já, ég er ekki að meina svona vorkinni sjálfur mér yfir því. Ég meina það ekki alveg þannig. Ég er að meina svona frekar að, þú veist, að ég leyfi mér einmitt að, þú veist, að vera ofbúrslega reið og döpur yfir því og nýta svo þær tilfinningar í, þú veist, að gera eitthvað, þú veist, eitthvað, ok, ætla ég bara að setja og láta mig líða svona eða ætla ég actually bara að gera eitthvað og ég held að, þú veist, að það sé mig langar svo að fólk... Ég tengi við eitthvað svo að segja, en ekki kannski ekki skömm, þú veist, ég skammast mín ekki fyrir að vera hvítur millistýrt að gauðra á Íslandi, það er bara það er einhvern veginn bara það sem ég er og skapaði mér eða gerði eða bara það sem þú fættist inn í ég samt er húðin alltaf síðan alltaf bara samengi þú veist, við megum ekki heldur gera lítið úr vandamálum og uppeldi í samengi við bara hver við erum og hvar við erum mér finnst einhver sem er moldríkur og
ég vorkenni alveg milljónamæring sem að lendir í fjárhagskvíða líka þó svo að ég tengi lítið við það. Þú veist, mér finnst, ég hef samúð með öllum sem hafa það vont í hjartanu yfir höfuð, skilur. Já, það hægt að setja sér í spór allra einhvern veginn. Ef maður einsetur sér að skilja heiminn betur og fólki í kringu sig, þá verður maður að setja sér í allra spór. Já, og það er oft mikill hausverkur líka, því að þá er maður bara eitthvað, þú veist, auðvitað þessi lúser þarna sem beitur ofbeldi eða eitthvað svona. En þú veist, en maður er alveg þar. Síðan En hvað það er það eina sem gæti hjálpað einhverjum sem hefur gert hræðilega hluti er að hann upplifið að hann geti komið tilbaka og... En maður að gera hræðilega hluti með því að fæðast inn í eitthvað? Nei. Þú getur ekki það gert. Ég er að meira þess að þó bara maður þekkir nú alveg nokkra silfurskeiðar, skilur að ég man þegar ég var yngri, ég þoldi ekki lið sem að fekk til dæmis gefins íbúð eða bíl þegar að fekk bílprófi eða eitthvað svona, því ég ætla nú ekki að segja að ég hef verið alveg upp í ykkur fátækt en við áttum samt engan pening veistu, bara, og höfum það fínt hér einhvern veginn þegar ég var eldri þá hugsa ég vil geta gert þetta fyrir börnin mín að einhverju leiti svo lengi sem að þau sýni því virðingu og fatti það að þetta er ekki sjálfsagt Já, ég meina ef að þetta er eitthvað svona órjúmalegur partur af tilverunni að þú veist eiga bíl og íbúð og eitthvað svona sem það er. Ég meira svona bara öryggis svona tilfinning eins og en á samanskapið, þú veist, dóttir mín 13 ára og hún fór bara vann fyrir mig í fyrra. Á júluvennir, þá var hún bara sett í starfsmannabúning og vann í 5 tíma og fekk laun fyrir það, skilur, og skrifa á þessu bóli og það var dreigið af henni. Ég er að segja, þú veist, við verðum að kenna krökkunum okkar að dót sé ekki sjálfsagt, ég held að það sé slæmt fyrir okkur að bara... Að maður þurfa að vinna í rosalega marga klukkutíma bara fyrir nokkrum pókum í bónus, sko. Já, minnst það nöðsulegt. En minnst það samaskapið, sko, ég gerir mig grein fyrir því að það er brútal stéttaskipting í samfélaginu og í heiminum og ég væri til í að sko, stjórnvöld geri ég er sko einhver leiti sósíalisti í grunninn en líka kapitalisti sko ég trúi á að ég er bara miðumaður ég er bara það hljóma meira svona eins og kannski bara svona anarkisti nú er ég bara naív skoðun mér finnst það allir ætti að fá húsnæði þú veist bara, mér finnst það ætti bara by default allir ætti að fá húsnæði það eru mannréttindi, þannig já, bara absolutt já, skóli heilbrigðisþjónusta síðan finnst mér allt í lagi að þú látir gera bara María Lilja í gulli einhverstaðar á einhvern vegg ef þig langar að gera það og ég er ekki á þeirri skoðun að við eigum öll að vera jöfn. Mér finnst að við eigum að fá jöfn tækifæri í grunninn og mér finnst að við eigum að fá grunnþjónustu þannig að við getum átt almennilegt líf en ég veit á sama tíma ég segi þetta þá skekkist þetta alltaf. Þú gerir það nefnilega því að þú veist þegar þú ert bara með hérna svona hrúa peningum og það er einn gæi sem að næra alltaf til sem meira peningum vegna þess að hann er komið með betri tækifæri vegna þess að ná rosalega mikið af peningum fyrir þannig að hann einhvern veginn og þú veist og svo endar það bara þannig að hérna þú veist hrúan er búin og þú veist sumir er ekkert, sumir er smá og svo bara einn gæi sem að ég er svo sammálaður en málið er hérna þetta er tvískipt sumir eru gráðir og taka mikið til sín sumir róa bara rosalega mikið ég til dæmis það verður líka kannski hægt að setja bara þak á það hvað mátt eiga mikið ég sammála því við erum sammála þar ég til dæmis er á því að þú eigir bara ekki að eiga geta 8-10 milljarði inn á bankabók sem eru þá ekki í einhvers konar umferð af vinnu veistu hvað ég tala ef þú átt svona pening ef þú átt pening sem endist yfir þrjú lífskeið þá áttu meira en nóg þess vegna segi ég aftur að þetta sé naív því síðan er bara þú veist fyrir mér er eitthvað nóg sem er ekki nóg hjá öðrum hvar er þakið, hvar er að setja ég til dæmis þú veist
í dag, mér gengur mjög vel, mér er að gera dót sem ég elska að gera og það er ekki nema ég stoppi mig af og hugsi bara, herri, ég er bara drullu fokkið þakklátur fyrir að eiga íbúi í Vesturbænum og 3 börn og vera ekki peningavandræðum. Bara heilbrigð? Já, en ég er að segja, þú veist, en ég þarf að segja þetta við sjálfa mig, því annars er ég bara stundum bara annað gigg, meira svona eitthvað, þú veist, djöðlega gaman að mér langar svo að eiga, verði ekki eiga svona úr. Já, ég held að þetta, þú veist ekki, mér þetta líka það sem þetta gerir, þú veist, eins og við vorum að tala um fyrir löngu síðan áðan, þú veist þú veist, það er eitthvað svona hagsmunaaðilar sem sjá hagsinn í því að halda að manni alls konar hlutum, úrum og þú veist, útliti og hinn á þessu og þú veist, við erum öll alveg ginnkeft fyrir því, sko. En maður þarf einmitt, eins og þú segir, alltaf að stoppa sig. Þú veist, ég er með gulltönn, sko. Það er bara, það er svo fyndið þegar ég er eitthvað svona segja bönnunum mér frá því að það sem verður að spara og svona, og það er svona, já, þú ert með gulltönn. Já, bara við verðum ekki fátæk með þennan tvo. Já, reyndar er þetta sko, kostaði minna heldur en vennileg tönn sem er galið. Það er reyndar svolítið galið. Já, þetta er eitthvað tannlækna gull. En tölum aðeins júluvennar. Já, ég til ég að förum úr gasa. Já, ég meina, þú veist, nú er sumar búið, bara beint í jólin. Ok, ég til ég ég er svo peppar, ég er að fara myndatöku fyrir júluvennar á morgun. Gastu einhvern tímann ímyndað þér að júluvennar yrði að þessu risabarni mörgum áru síðar? Nei, mér fannst það eiginlega bara galið að hugsa það að ég ætla að bý til júluvennar 2017, þá var ég 27 ára. Við búum þetta til 2 að því okkur fannst svo leiðilegt að það var aldrei neitt að gera í desember. Það mættu bara eitthvað svona frostrósir og Sigga Beinteins og þessi með sína jólut og baggalútur og þannig við ákvæmum að gera rapptónleika með green poster. Gerum það og við bara seljum strax bara 7 gig í Gamla bíó. Höldum tónleikana, erum með eitthvað svona grín íva, fáum Kallakór kaffibarsins, fáum Helga Björns, at that point fannst mér ógeðslega fyndið, í dag er það bara eitthvað svona er ég semmi í bara standard. Já, það er bara eitthvað fyndið hvað er orðið eitthvað svona það er ekkit endilega skrítið að sjá Sigga Beinteins MC Gauti á plakati núna. Nei, einmitt. En og síðan vatt þetta bara upp á sig, fórum í Háskólabíó árið eftir og síðan fyrra færðum við okkur í IR-heimilið. Þannig að þetta er bara eitthvað jólaæventýri sem er búið að stekka litla jólaæventýri. Orðið að kapitalísku skrimsli. Já, ég meina, þú veist, þetta er auðvitað bara draumur giggarana að þú veist að geta einmitt bara verið með svona power show og þú veist, lifað ágætlega á því fram á næsta ár. Já, ég lifi alls ekki á þessu bara, við eyðum bókarinn minn þolar ekki, við eyðum örugglega svona 25% meira í sjóið en ég ætti að gera. Ég er bara, miðinn kostar 13.900 fyrir að eitthvað, ógeðslega dýrt. Og ég er bara... Það er ógeðslega dýrt? Það er ógeðslega dýrt. Í desember, það er bara alveg fárlegt. En ég er bara, ef að fólk er að borga, og síðan fjölskyldusjóð sem kostar 4.900, 5.900. Já, ok. En, ég er bara á því, þú ert að borga svona mikið pening og það raunverulega kostar ógeðslega mikið að halda gig eins og júluvennar. Ef þú ert að borga svona pening þá þarfst að fá topp sýningu frá mér og fyrir mér er þetta ekki tónleikar, fyrir mér er þetta músikana, en fyrir mér er þetta sýning. Þetta er, ég reyna að gera, hefur mætt það? Nei. Ég kem. Já, við erum reyna að koma. Við höfum verið með Tvíhöfða, við höfum verið með Sögu Garðars í uppistandi. Ég er svo mikið fílupóki um jólin, sko. Ég er eitthvað, jólin. Ég er svolítið þar, sko. En kannski þarf ég... Þú átt 1 barn, 2 börn? Ég á eina stelpu, hún er 17. Hæ? Hún er 17 ára, ég veit það. Er hún 17 ára? Hvað heitir hún þurr? Kría. Er hún orðin 17 ára? Ég er ekki að tjóka. Nei. Þú hefði getað sagt mér núna, já, hún er 7 ára. Já, og ég hefði verið bara, auðvitað er hún 7 ára. Einmitt. Er hún 17 ára? Já, hún er bara menntaskóla og þú veist. Ok, ég ætlaði að fara að segja við, býta, átti ekki undir barn. Er ekki alltaf gaman í jólinn þá? Sko, þú veist, það er ekki það, ég elska ekki að eiga tíma með fjölskyldinu og allt það. Mér finnst það alveg frábært, mér finnst sko
ég fæ svona jólakvíða í desember, það þú veist, þú þarft að gera svona hluti og eitthvað svona gefa gjafir og mæta eitthvað og eitthvað svona, og ég kenna þér geðtrykk. Yfirþyrmandi. Búðu bara til rapptónleika og settu alla ábyrgðina þína á það og þá neyðirðu sem sagt konuna þína til að fara á þriðjuvaktina jólin. Þannig að hún dálítið í... Já, þannig að hún einmitt. Nei, veistu hvað, við vorum í bílum í dag. Við vorum að tala við sko reynum að fara snemmi í jólagjafirnar. En gefur ekki bara öllum miða? Sko, ég hef aldrei gefið neinum miða, þetta alltaf eftir. Já. Nei, jólun alltaf eftir. Já, þetta sko 20. desember. En þetta já, það fer hellingur á tíma í þetta. En núna, þetta var eins og alltaf á Þorláksmessu. Nú þetta búið 20. Þannig að þetta 19. og 20. Þannig ég næ svona, Þú nærði inn í bara svona, þú veist, loka metrarinn á jólastressinu. Það alveg svona versti tíminn. Ég veit og ég mæti sko, ég verið að gigga, ég verið að mæta heim svona 5-6 eftir Þorláksmessugigið og beint heim og að gera möndlugrautin. Það my thing, sko, bara hræðir ykkur pott, bara ógeðslega þreyttur. En svo komi jólin og þá var allt rosa næs. Það svo næs, við erum með 3 börn og jólin orðin eftir að við fórum að elska mömmu og gott að vera á mömmu jólin, en eftir að við færðum okkur bara svona við það eitthvað ekkert stress og bara ekki sparifötum oft og það eitthvað Já, ég held að við séum alltaf að leita af því en við samt einhvern veginn þá bara tekst okkur samt að búa til svona kaotík og stress svona fyrirfram. Ég við förum alveg í panik sko. Oh my god, ég glemt að kaupa gjöfhanda. Já, eins og allir. Við reyndar, ég verð að segja, ég er stoltur á okkur. Við gefum bara lítið af gjöfum og fáum þar, minnst reglan bara börnin í fjölskyldinu öll, þau fá gjafir. Ég ekki að, síðan alltaf með sko, að því við erum 3 systkini, við erum 4 systkini og mamma, pappi og sko, síðan börn sem sagt, mann sem sagt mömmu og svona, við drögum alltaf, við setjum í pott og það er alltaf bara dregin einn, þú gefur alltaf bara einum á hverju ári. Það er mjög snöð. Já, að því að, ég er 36 ára, ég er búin að gifta mig, mér vantar ekki pott, sko, ég bara, ég alveg að tala, það er erfitt að finna hlut. Eitthvað sem að býr til. Það er langskemmtilegast. Við systurnar vinnum svolítið með það. Við gefum hver annari eitthvað sem við búum til. En það er ógeðslega gaman. Það er bara mjög skemmtilegt. Og það er langskemmtilegt þegar börnin gera eitthvað ógeðslega skakka leirk kaninu og hún er máluð bara og maður bara, vá, þetta er að fallast sem ég séð og ég ætla að eiga þetta eilífu. Litlu hlutunir. Já, þannig að ég dýrka það. Þetta sé ekki alveg svona minnst við ættum öll að pæla hans í þessu. Þetta á ekki að vera svona ógeðslega mikil friðun. Neysludrifið. Minnst þetta að vera neysludrifið í matnum. Já. Ég bara farið og köftu labbaði inn í búðina og hluturinn sem þú hefur aldrei keypt þér því þið finnst það svo dýr, köftu hann, njóttu þess og slepptu að gefa frændaðinu svo hatar gjöf, skilur við. Mér finnst þetta að vera heilræði. Kannski við klárum þetta aðeins á umræðinni bara tónlistafólk og svona veröldina sem að tónlistafólk býr í. Það voru fréttir í gær Spotify var með næstu því 100% markaðshlutdeild á Íslandi og svo voru reyndar einhverju aðrir sem benda á það bara já, en með tilkomu Spotify hefur íslenskt tónlistafólk bara fengið meira greitt nú en nokkuð tíman áður og allt þetta. Hvar stendur þú í þessu? Ég held að sé eitthvað til í þessu að við séum að fá meira greitt en við fengum áður. Ég sé fleiri litlir að fá eitthvað. Fleiri, ég menna, þú varst lítill artist á undan því sérstaklega og varst ekki munurinn núna geta allir gefið út í dag og það er rosalega fegurð í því. Það sem er ekki fallegt við þetta er auðvitað einokun á markaði og að þú þurfir að fara einhverja x leið til þess að gefa út músík og það er miklu erfiðara það er erfiðara að verða vinsæll. Ég held að það sé erfiðara að festast vinsæll. Ég held að það sé auðveldara að koma sér inn með eitt lag og svona. Það sé erfiðara og fólk virðir ekki
listina eins og það gerði, þú veist, einhvern tímann keyptir þau plötu og þú áttir þessa plötu og þú varst ekki að kaupa þér endilega geisladiski hverju viku af því að 2008 var bara slatti. En þú líka hélst á henni í höndunum, sko. Hélst á henni. Þú fannst fyrir henni að þú lést eitthvað fá pening og fékkst eitthvað tilbaka, sko. En síðan kemur náttúrulega millibilsástand, það sem allir fyrir að downloada, sem var rosalega gaman sem neytandi og hræðilegt sem listamaður. Já, Napster. Já, bara gjörðu svo vel, bara hér vírus. Hvað hér þetta LimeWare. Það var náttúrulega bara, þú veist, þú downloadaði LimeWare og tölvægin byrjaði bara að hósta, skilur. En sko ég sé fallegar hliðar og slæmar hliðar minnst tónlist óvart verða meiri skammtíma neysluvara, það auðveldara, fólk fyrir að semja styttri lög til þess að fá fleiri views og það náttúrulega miklu auðveldara að gera svona sálarlausa músík og gefa hann út og þú getur jafnvel bara gert það með AI, bara tjekka bara á Magga Mix til dæmis á Spotify, skilur Guð blessi hann, bara halda fram að gera það að gera Maggi, en það sama skapi finnst mér, þú veist, ég get bara núna farið og sett saman playlista af fullt af einhverju liði sem ég hef aldrei heyrt ég get kannað ég kannski fyrir svona grúskar og nördi þetta náttúrulega ógeðslega aðgengilegt og mjög skemmtilegt og svona, en svo náttúrulega þú veist, það með þetta eins og kannski allt sem við erum bara búin að taka fyrir hérna í þessu viðtali, það alltaf svona, þú veist, það alltaf svona tvær hliðar og einum peningi, þú veist, þetta svona þú veist, það margt gott en svo líka mjög dark hlið. Mér finnst sko ég kannski vont dæmi að tala fyrir þessu af því að ég vinsæll og ég fæ fullt af ég fæ meiri pening heldur en kannski meðal lítið hljómsveit sem að fá lítið streymi en staðreyndin samt svo að eins og í mínu umhverfi. En þú gætir verið að fá miklu meira ef það væri ekki fyrir Spotify kannski, þannig að þú veist það kemur eiginlega verð niður á þér sem listamanni heldur. Ég veit ekki, gæti ég verið að fá meira? Ég veit það ekki. Ég sko... En ég meina, ef þú átt nóg þá það bara nóg líka. Já, en síðan sko staðreyndin flest lögi mín hafa ekki borgað sig upp. Það bara staðreynd og þú þarft segjum að lag kosti einhvers staðar á bilinu 200 til 500 skall að búa til þú veist það fyrir bara allur gangur á því eða soloartisti þá náttúrulega bara borgar bara mix og master það samtalið 100 skall þú vinnur kannski með hljóðfæraleikurum og borgar þeim session spanar alltaf 0 upp í 500 skall til þess að fá þessa tölu tilbaka, segjum þetta kosti 400 skall, þá þarfst þú allavega svona 800.000 streymi sem orðið hittari og ég held að ég eigi kannski 12 lög 13 sem að ná og nú eru þetta alls konar dæmi fullt af dóti sem ég gerði back in the days kostaði ekki jafn mikið og hlutir kosti í dag og mismunandi hvort ég sé að vinna með bandi eða einum pródúser eða stundum með prósentuskipting milli artista skilur en aðaldæmi náttúrulega bara líka að vera duglegur að spila vera sniður með búa til tónleika ég líka bara að búa til bóli og ég fekk meira út úr textaverkum í fyrra heldur en Spotify. Býtu, hvað eru textaverk? Bara ég að skrifa texta minn í ramma og og selja það. Já, þú og Búbi. Já, ég náttúrulega bara sá Bubba gera þetta og bara hermt eftir hún og ég held að það voru eitthvað svona 7 artistar sem gera þetta í fyrra. Og ég sagði mér sem Bubba og ég sagði, Bubbi, ég var bara herm eftir þér, ég var bara að gera textaverk. Og hann bara, já, auðvitað herm eftir mér, eitthvað svona. Já, auðvitað. En þú veist, bara, if it works, sko, og finna sér leiðir og vera skapandi. Þarna kemur náttúrulega því miður líka sponsadæmiðin. Þú veist, að einhver, og ég segi því miður og ég skammast mín ekkert fyrir að vera sponsum en það væri þægilega að geta bara sleppt því auðvitað væri þægilega að vera með tónlistavídeó og þurfa ekki endilega að setja eitthvað inn í það þú veist, sem að en þá líka, hér sérðu líka munin á artista og síðan einhverjum sem algjör búbla hvernig product placement getur verið fallegt á móti einhverjum viðbjóð sko.
Þannig að það eru margir artistar sem eru bara blatant, bara ég ætla að setja cool bet hérna í byrjun á vídeónu. Þá er maður bara, en þú veist, hluti geta verið fallegir, fagurfræði, eitthvað skot af bar og það er einhver vodkaflaska sem er að sponsa. Þetta getur verið fallegt product placement og í 90% bíómyndum sem þú horfir á er product placement, meiri segja bara í verbúðinni, skilur það sem er bara já, stundum er það augljóst, stundum er það ekki augljóst og ég pæli alveg ógeðslega mikið í þessu út af því að ég heyri það, þú ert svolítið svona konfliktaður yfir þessu svona. Nei, mér finnst bara nauðsynlegt að ég til dæmis bara sagði upp spons daginn, samt frábært fyrirtæki sem vinur minn á, að því ég sagði auglýsingarnar sem ég er að gera fyrir þig kom ekki náttúrulega til mín. Og ég sagði, ég væri til í að halda áfram í samstarfinu, en ég finn að þetta er að hafa þannig, ég er að setjast niður og hugsa, nú þarf ég að búa mér til ímynd til þess að sjá. Og ég held að það sé kannski, og ekki það, ég kannski posta myndað ykkur orkudrykk, þá er það ekkert eitthvað það sem ég er í grunninn, en sumt kemur náttúrulega til manns og er auðveldar að gera heldur en hlutir sem eru bara pjúra, ég er að selja sál mína til að gera þetta, skilur við. Þannig að ég skora á listamenn líka að finna hjá sér, þú veist, einhvern milliveg í að taka ekki bara við hverju sem er. Þangað til að við lifum í fullkomnum heimi þar sem er bara hægt að lifa af listinni og við bara einhvern veginn, já. Já, ég segi aftur, ég er vant dæmi, ég er bara er lifandi tónlistarmaður og gerir það for a living, sko, þannig ég get ekki þóst kvarta yfir því að vera. Nei, en ég meina þú hefur komið langt og ég meina þetta var ekkert auðvelt en þú veist, komið mjög náttúrulega þrátt fyrir þú hafi tapað í rýmnastríðinu. Já, þetta var erfitt, þetta var erfið ár. Þú var hafnað því í byrjun en þú svona... Já, sem kom ég tilbaka. Þú komst tilbaka. Gauti, MC Gauti. Gauti Þeyr Másson, þakka kærlega fyrir að koma hingað að Rauðaborðinu og bara tala alls konar við mig. Það var mjög gaman að fá þig. Takk fyrir mig. Og hér ætlum við að setja punkt í dagskrá kvöldsins. Ég minn ykkur á að það er hægt að gerast áskrifandi af samstöðinni á samstöðin.is. Það er lítill hnappur sem ástendur áskrift og með því að gerast áskrifandur getið þið orðið eigendur og þáttakandur hér í þessu skemmtilega verkefni sem að samstöðin er og mun verða vonandi sem lengst. Takk fyrir mig og góða nótt. Segðu það á samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.